dyfnach. Mae'n brafiach bod yma, os dwi'n bod yn onest. Dyma gartra, wrth gwrs, y cynnyrch cartra, cynnyrch llaeth dro fanna, sefydliadau fel Merched y Wawr. Fach chi'n gweld nhw'n binc iawn. Eleni, mae yna stondina yma hefyd. Mi fyddai'n ymweld â rai o heini hefyd yn ystod y dydd. Ond at y gwaith llaw man hyn rwan, yma Gwenan, fyma, di bod yn cystadlu. Un o'r balan wreiddiol yn byw yn Nyfnaint erbyn hyn. Ynddo. A beth sydd wedi mynd at y sylw di, achos mas gael ddeud, mae yna wledd o bethau'r llygad y fan hyn yn does? Oes, mae yna gymaint o wahanol ddosbarthiadau i bawb edrych cystadlu. Mae yna'n anhygoel y dyd y gwir. Crefft sydd ymlaen. Gwaelod lamp bwrdd, dwi'n mynd cofio gweld cystadleuaeth. Na, beth gwahanol. Ie, dwi'n siŵr iawn beth ydy'r wedi ddefnyddio, ond mae'n rei gwahanol. Mae'n botel o fancw wedi cael gorchuddio, a broc môr hefyd. Ni'n gweld hwnna'n neis. Ydy hwnna'n neis. Andros yn neis. Ydy. Gwahanol. Da iawn. A gwaith beads yma ne. Mwclis. Ond mae brodwaith yn rhywbeth sydd wedi bod o ddiddordeb i ti yn rhan o'r gymdeithas brodwaith. Do, ar un plwg, do. Di bod yn Sir Feirionnydd, do. Di dysgu lot o fanno hefyd. A mae'n examples o fynd o wahanol cross-stitch. A yndi, lot o bethau gwahanol. A wrth gwrs mae'r gystadleuaeth yn agor i unrhyw gyfrwng, so mae'n ei waith ffelt, llgodau mach i'w chwmffon ni sydd yn eistedd rhwng y taflenni. Felly bookmark ydy hyn, llyfrnod fel maen nhw'n dweud. Ie, mae hwnna'n dda, dydy. Licio hwnna. Mae'n ffelt, mae'n grosio, a greigen Gymraeg, neis iawn o fanna. Darllenwch mwy. Ie, gwych. Da iawn. A wedyn, oes da ddiddordeb yn cwiltio? Oes, dwi wedi rhoi'n rhaw ar gwiltio fyd. Mae hwnnw'n yn grefft arbennig eto, mae hwn, dwi'n licio hwn, mae o'n efo'r cwlwm Celtaidd yn mynd o'i gwmpas, ond mae'n fendigedig. Mae'n dipyn o sgil yn dydi? Yndi, a lot efo'r cwiltio, dwi'n meddwl, ydi dewis y lliwiau hefyd. Mae hynny'n bwysig efo cwiltio. I gyd fynd efo'i gilydd. Ie. Mae'n fendigedig. Wedyn mae yna gardia cerdyn i gartre newydd. Mae'n neis hwnna. Croesbwyth di hwnna fama, ie? Ie, hynde. Ie. A hefo amlen. Ti'n gorau rhaid amlen neu bocs neu gwneud amlen hefo fo. Ie. A rwan, Gwenan, feddwn ni at gystadleuaeth, pa rosanna cerddad wedi i gweu? A ti wedi cystadlu'n hon? Do, dwi wedi gweu sanne o blaen blynyddoedd maith yn ôl. Pryd o'n i'n aelod o glwb ffermwyr ifanc. Pa glwb? O clwb Cwm Tir Mynach, Sir Feirionnydd. Ie. A dwi'n siŵr yn y gwaith cywaith neu rhywbeth oeddwn i'n neud o. Ond dwi'n wedi gweu ers yna, ond nes i ystyn yn mweill. Mae'n siŵr o'n i wedi cael gem ar ôl mam. Be oedd yr ysbrydoliaeth eleni? Wel, o mam yn arfer cystadlu bob blwyddyn efo crefft yn y sioe drwy sefydliad y merched yn y gwaith cywaith. Ac oedd y nith wedi cael go ar ni llynedd a wedi bod yn fuddigol yn i'w chrefft hi. So o'n i'n meddwl, well i fi, stick to fan hyn. Cystadleuaeth deuluol, felly? Ie. So, ges i ail. Ond dwi yn hapus o fyny. Mae'r person sydd wedi cael cyntaf, mae hi'n yn bar wedi'w gweu dda iawn. A patrwm. Beth am y nodiadau gan y beirniad o fan hyn? Beth ydy'r rhinwedda par o sanna cerdded? Wel, mae rhaid o fod o'r glân sydd yn gyfforddus a sydd yn mynd i fod yn ddim yn chwslyd. A mae'n siŵr bod dim y seams ddim yn rhy bulky sydd yn rhoi blisters of gerdded. Ie. A creu hosan yn anodd, yn dydi? Wel, yndi. Wel, o'n i'n gweu hefo 4 a 5 gweill, neu 3. Mae'n dibynnu be di'r patrwm. A wedyn mae'r troi y sowdl, mae hwnnw'n rhywbeth gwahanol eto. Mae hwn yn edrych dipyn bach yn sgwar, dydi? Yndi, ond mae hwnna yn ffitio rownd y sowdl. Mae hwnna yn berfferthwydd yn fan ysyn ni'n neud. Nia Roberts di hon? Ffantastig. Mae hi'n dda, yn dydi? Mae'n dda yn neud bob dim, Meinir. Yndi, gwych iawn. Ond, ond o'n 10 yn cystadlu. Ie, mae'n cystadlu sydd wedi dweud lot o sana. Dwi'n falch bod fi wedi gwneud yr ymdrech, ynde. Awn ni gerdded te, Gwenan? Ideal. Diolch yn fawr i ti. Iawn, croeso. Croeso ato ni yma i ganolfan gneiddio Meirion. Mae'n ddydd Mawrth. Da ni'n edrych ar ragbrawf yn yr adran iau ar hyn o bryd. Mae yna 60 wedi cofrestru gystadlu yma sydd yn nifer eithriadol ac sydd yn dangos poblogrwydd
cystadlu yma yn y sioe fawr wrth gwrs. A mae'r cystadleuaeth yma wedi noddi gan gwmni Winstays yn darparu bwydydd a bob math o offer ar gyfer ffermwyr. A mae'r nawdd yna'n bwysig iawn wrth gwrs er mwyn cynnal y digwyddiadau yma ac cynnal yr apel. Fydwch chi wedi bach o wobre yn dod yn sgil hynny. Rwan ta, bwysig gennon ni, Henry Rich ar stondin 1 o Loegar, Jack Isaac o Gymru ar 2, Ori Kay o Ynys Manaw ar 3, Osian Jones ar 4, Anna Wunderlich o'r Almaen ar 5, a draw yn y pen draw o Gymru, mae Josie Howells, ydyn ni'n cael golwg o fan hyn rwan ar Josie Howells, a wedyn llun bach yn ehangach o Anna Wunderlich ac Osian Jones. A wedyn, chydig bach o fanylder yn y llun yma ni'n dangos y stodiau yna ar yr ochr ddwytha o'r ail oen, allan o 3 oen yn cael ei cneifio ar gyfer yr her yma. Mi welwch chi, da ni'n sôn am gneifio cyflym, ond y fan hyn, pwyll pia hi yn yr adran iau yma. Cneifio mor daclus ac sy'n bosib ydy'r her ar hyn o bryd, ac wedyn os byddan nhw'n gallu mynd trwodd i'r rowndiau canlynol, y cyn derfynol a falle'r derfynol, yna mi fydd y cyflymdra wrth gwrs yn gorfod cynyddu. Cyfuniad o gyflymdra a thaclusrwydd, da ni'n sôn am wrth anelu at gneifio yn gystadleuol yn llwyddiannus. Yma ni felly, golwg ar y ddau fachgen y fan hyn, Jack Isaac ac Ori Kay o Ynys Manaw, a dyma hi Josie Howells bron a gorffen yr ail oen a fan hyn. Pen arall yr hes yn Henry Rich o Loegar y fanna. Rwan ta, cneifio wyn o'n i'n sôn maen nhw'n wneud yma'n hyn rwan. Mae'r rhain wedi cael ei, dyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o blaen, ac felly mae'n dipyn o gamp a dydy gwir i gadw nhw'n llonydd mewn am yr oen dwytha yn y gorlan. Mae Josie Howells, rwan ta, y tansail wedi wneud y fanna. Ac wedyn, symud ymlaen, camlu ymlaen dros yr oen a'i godio fyny, fynd rownd y gwddw oedd y gamp y fanna. Ryw chydig bach o waith paratoi wedi cael ei wneud i safoni y rwyn. Mae ryw chydig bach o wahaniaeth rhwng bob anifel wrth gwrs, ac felly draw yn y cefn mae'r tocwyr wedi bod wrthi yn clirio'r pen ôl oddi wrth y gwlan, a ryw chydig bach o flaen y tethu, achos rwy'n benyw ydy'r rhain i gyd sydd yn cael ei cneifio. Wedyn maen nhw gyd wedi cael ei cysoni i bob pwrpas gan y gweithwyr yn nghefn y ganolfan gneifio meirion yma. Tybed lle da ni arni rwan, da ni'n edrych ar 6 munud a 15 eiliad ar hyn o bryd o ran yr amseru. A'r ddau, Jack Isaac y fanna, yn pwyso'r botwm coch i ddechrau. Ie, fo sydd wedi gorffan gynta, felly llongyfarchiadau mawr i Jack Isaac o Gymru. Gornest dda iawn, ac yn gynnar yn y bora, mwy ddod yma ar S4C, ac yn y prynhawn wrth gwrs, mi fyddwn ni'n ffrydio'r cystadlu yma yn fyw ar yn gwefannau ni a'n cyfryngau cymdeithasol ni, ac yn gwmni i fi ar adeg yna, mi fydd William Evans, Hendres Eifion, felly edrych ymlaen at y prynhawn, ond mae'n fore da yma yng nghanolfan gneifio meirion. Wel, erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd stondin arbennig iawn. Pawb wedi clywed am sefydliad y DPJ erbyn hyn. A dwi'n gael cwmni merch arbennig iawn, Mali. Bore da i ti. Bore da. Bore da i ti. Mae hon yn stondin arbennig iawn ac yn bwysig iawn i ti, dwi'n siŵr. Ie. Gyda chydig o hanes y sefydliad yna. So mae y sefydliad DPJ yw sefydliad yn helpu ffermwyr gyda helpu ffermwyr yn mental health gwael, iechyd meddwl gwael. A dwi'n merch pwys wedi sefydlu, so mae mam wedi sefydlu hyn yn ôl yn 2016. Ac dros y 10 flynedd diwethaf, ni wedi helpu dros 1,500 o pobl. Waw, dod. Yn y cymuned yn Cymru. Mae hwnna'n briliant yn dydy. Mae yna wastad, mae mor bwysig ydy, a mae beth ych chi wedi wneud, mae 1,500 o bobl wedi cael help dyla. A 10 mlynedd, mae wedi mynd yn sydyn, ond mae o'n dal i dyfu a tyfu fel sefydliad yn dydy. Ie, mor gyfer. A mae gennych chi ddathliadau mawr lenni, beth sydd gennych chi ar y gwaith lenni i nodi 10 mlynedd? Ie, so yn blwyddyn yma, ni'n cael gorffen o Awst, ni'n cael, ni'n neud challenge bake. Ni'n mynd o Ynys Môn lawr i Sir Penfro dros 4 diwrnod. Waw. Ie, 4 diwrnod. A fydd fi a tîm o pobl yn cymryd rhan. Ac hefyd ni wedi roed 16 o trigolion sy'n
sy wedi helpu rownd sefydliad wedi mynd mas i Machu Picchu. O, right. Ie, ac trec o'r Inca Trail. Ys ti? Ie, na, fi'n rhy ifanc. O, ti'n yr ysgol? Ie, O, right. hopefully tro nesaf. A wedyn, hyn o'n i'n cael fach o fach o dynam tu ôl i ddathlu 10 mlynedd gyda ni fel tîm o'r sefydliad. Ac mae yna mor gymaint i dod gyda dros haf. Ie, dwi'n siŵr. A mae yna griw mawr yn gweithio ar sefydliad wan ac yn wirfoddol ac yn bethau. Mae o'n dîm brwd iawn a pawb yn gweithio'n galed. Wyt ti'n mynd i fod yn seiclo? Falle diwrnod, ond ddim mae strong part i'w seiclo. O, reit. So falle, ie. Ti'n promotio ac hyrwyddo fo. Ond oes na gyfle i unrhyw un ymuno fo chi ar y daith? Ie, unrhyw un. Mae'n agor i unrhyw un i the more the best, ie. Ie. Ydych chi'n dod trwy Machynlleth o'n i'n clywed? Felly falle fe rhaid i fi jympio ar fy meic. Awn i am dro bach, a mae yna challenge ar y stondin hefyd oes? Be di'r challenge yma? Challenge, pwy sy'n gallu mynd mwyaf mewn 2 munud? Reit, 2 munud yn cychwyn wan ten, dio. Reit, ti di cael tro yna fo? Na, dim to. Na do? Pwy sy'n ar y sgôr gorau hyd yn hyn? Mae yna Harfi. Harfi, oce. Oce, so beth sy'n gen ti mlaen heddiw wan? Ti ar y stondin trwy'r dydd? Yes, ie, a dwi'n cymryd ymlaen mewn cystadleuaeth y cwp ffemil ifanc. Efo'r gwisgo fyny a bethau? Ie, gwisgo fyny, ie. Mae genna i bodiwm i'r wis gorau, felly well ti fynd i newid. Offi ar y to, ie. Ai seiclo i nôl y podiwm, a diolch yn fawr ti am y sgwrs, a pob lwch i DPJ a'r holl waith caled. Diolch. Diolch, Mali. I 2 funud drosodd.
Croeso nôl i chi atgylch y defaid. Nawr te, ni yn nosbarth o wynebles Caerlir, bryd sy'n ddylanwadol iawn yn ein diadelloedd magu ni. Ac yma wrth fy ochr i, mae yna hen gyfaill, y ddwy o'n un gyn aelodau o Clwb Ffermwrifeg Llanfynedd. Clwb gorau'r byd y fer gwrs. O, yn bendant Wyneb, ie. Mae'n y glybiau eraill hefyd. Ond yma yn y dosbarth yr hwrddo blwyddi, maen nhw'n dosbarth cryf ofnadw o nifer yn y dosbarth, ond maen nhw'n fryd dylanwadol iawn yn ein diadelloedd magu ni. Pam hynny? Wel, ie, mae dosbarth cryf iawn yn y hwrdod blwyddi mae eleni. Mae nifer o bobl wedi dod mas i gefnogi sy'n hyfryd i weld, a mae maint yr hwrdod, maen nhw'n anferth, mae rhaid gweud. Ond, ie, byddwn ni'n gweud, mae'r bryd yn bwysig iawn i'r sector ddefed ym Mryden. Rhain yw sylfaen y ddafad mewl, heb blue face Leicester, does dim mewl i gael. A gwrthwrs, mae heine yn y sector ddefed, yn fe, so mae'r ddafad mewl yn bwysig tu hwnt o ran lot o ffermwyr, really, mwyn cadw cigoen a croesi'r mewl wedyn ar y texel a'r beltex ac yn y blaen, yn fe. So, ie, maen nhw'n bwysig iawn, rein yw'r cam cyntaf, felly, heb rein, bydd dim mewls. Wel, mae dros hanner y ddiadell groesfryd ym Mryden yn fiwlen. Ie, mae hwnna'n dweud mawr, yn dweud? Ydy. Mae nhw'n bwysig iawn er mwyn cynhyrchu oen o safon ar gyfer ein marchnad oedd ni. Ni'n gweld nawr y beirniad wedi gadael ambell un i fynd i weld nhw'n cerdded yn naturiol. Mae yna dipyn o newid ar hyn o bryd. Ale Jones, meddiant isaf, Conwy sydd yn beirniadu, a mae fe wedi cael llwyddiant ysgubol dros y blynyddoedd gyda'i wynebles Caerlir, Maria. Odi hen ben profiadol dros ben yn beirniadu, a fi'n siŵr bod e'n mwynhau'r brofiad. Mae'r bryd yma yn agos iawn at y galon di yn amlwg, ond mae yna ddosbarth gwahanol eleni, mae yna newid wedi bod yn y bryd yma, ond esbonia'r gwaniaeth rhwng y wynebles Caerlir traddodiadol a'r hefyd y wynebles Caerlir y teip wedi croesi. O nhw gyda'i gilydd yn dyn nhw mewn un dosbarth? Ie, Leni yw'r flwyddyn gyntaf nhw i wahanu'r dosbarth. Felly mae ydych chi'r teip traddodiadol o flannu heddi fan hyn nawr, bore yma. A rhain sy'n cael ei defnyddio ar y ddafad penwen, mwyn cael creu miwlen penwen. A wedyn mae teip croesi gael sef y rai i ni'n cadw gytre. A mae reini a bach fwy o liwr na nhw. A mae reina yn cael ei defnyddio wedyn ar y ddafad biwla sydd yn ni yng Nghymru. A wrth gwrs mwy lan yn y gogledd mae'r Scotch Blackface a'r swales ac yn y blaen. So maen nhw'n defnyddio'r teip croesi ar y defed sydd bach fwy o liwr na nhw mwyn cael y miwla lliwr na nhw wedyn. Felly yn traddodiadol, pan o'n ni'n cael beirniad mewn, oedd e'n naturiol bod pobl yn mynd at ei teip unan. Felly, penderfynodd y Sioe Frenhinol i gwahanu'r dosbarthiadau. Ac wrth chi'n cael yna bryd eraill fel sydd yn ei tu ôl fan hyn nawr, mae'r badgers, faces, mae torddi fyna, mae torwens hefyd ar wahân. Felly, mae fe'n just wahanol teip o fewn y bryd. Mae dyn nhw yr un flockbook, just fe'n diddorol gweld. Ori, a mae'n braf rhoi'r cyfle i wahanu'r dosbarthiadau mwyn rhoi fwy o gyfle i bawb wedyn. Ydy. Sophie Harding? Ie, Shrewbridge, ie. So, hi'n ennill y wobr gyntaf, Graled. Ie. Ydy, mae hi'n un sydd wedi cael llwyddiant y sawl gwaith yn y Sioe Frenhinol, a wastod safon uchel iawn dyddi ar y teg. Chi enillodd Pencampraeg yr adran yma y Llynedd? Do. A Sophie'n ennill y flwyddyn cynt? Ie, odi, mae'n benben weithiau, yn dwi. Diolch yn fawr, Mariana. Fy'n draw i weld Sophie yn awr i weld siwma'r teimladau wedi ennill y Garden Goch mewn dosbarth eithriadol. Wow, Sophie, congratulations. Thank you very much. What a class to win. I know, it's been a superb class. But you come up on top time after time again. What's the secret? I think it's a long time since I've had a ram first, so I'm thrilled. Because you like your females usually with the showing? Yeah, it is usually the females, but he's by the Ashes tub that I've had so many winners with, and I used him myself last year, I think a lot of him. What's so special about the breed? They're just beautiful to look at, they're easy to handle. I think you've got to have a passion for it though. And you certainly have. Siogwrchiadau mawr iawn. Thank you.
Cartre yr adran dy ar ail ddornod y sioe fawr yma yn Llanelwedd yw rhan gogleddol y prif gylch. Anna le mae'n llyged ni ar hyn o bryd. Fyne Heledd Cynwal ac wrth yn ochr i mae Owen Griffiths yn edrych ar y cobiau Cymreig yr adran dy, ar ebolion blwydd yn dechrau'r stori. A dyma'r un sydd wedi cael ei dynnu mewn ar yr ucha ar hyn o bryd, te Owen. Ie, dyma ni cloddiau Tywysog Cymru, eiddo i Aled a Sarah Oliver Thomas, tad wedyn Bronarth Prince of Wales a'r fam cloddiau Ladies Last. Felly'r ebol blwydd yma sydd ar y brig ar hyn o bryd. Simon Bigley yn beirniadu yr adran dy eleni, ac am y tro cynta hefyd yw eriod wedi beirniadu yn y sioe fawr, wedi beirniadu yn y Ffaerean y gorffennol, ond byth yn yr haf. Ie, mae hynny'n hollol wir, ond Simon yn hen law ar fagu cyffyle a beirniadu ar draws y byd, wedi bod dros y dŵr droion, ond erbyn hyn yn cael beirniadu'r sioe frenhinol, felly mae'r fraint yma'n fraint unwaith mewn bywyd, cofia Heledd. Felly, os wedi'n beirniadu'r cobiau Cymreig, gyd i ddim dofyn eto. Dyna ni? Dyna ni. Does dim hawl dyn nôl eto? Dim hawl dyn nôl eto. Felly mae rhaid i ni dy mwyaf. Mae'r het i ffwrdd! Simon Bigley wedi wneud i benderfyniad o frydfa Llanarth. A dyma ni mae yn swyddogol felly. Ie. Cloddiau Tywysog Cymru yn mynd â hi. Aled Llyr arbennig ddigon, y gŵr yma sydd wedi magu'r ceffil blwydd yma ac yn berchen arno hefyd. Yn ail wedyn mae teulu Atrels, dwi'n meddwl. Mathred Flasjack, Matthias John Atrel. Wedyn yn drydydd, dwi'n meddwl, 843 Heigmore Black Diamond. Teulu yr Atrels yn deulu yr un clywed sy'n gefnogol iawn i'r sioe. Ie, a Mati wedyn, yr gŵr mwyaf blaenllaw yn y frydfa yw president Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig ar hyn o bryd. Felly dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd, teulu Atrel, eiddo Matthias John Atrel. A felly mae yna ganlyniad gyda ni ar gyfer dosbarth. Teulu Atrel, Brydfa Danwy. Felly mae nhw'n deulu mawr. Mae gyda ti Mathfred, mae gyda ti Danwy, mae yna sawl Matrel hefyd, felly mae yna sawl un ohonynt yn magu cobiau Cymreig, ond yr un teulu, y teulu'r Atrels, wrth gwrs. Felly Aled Llyr ar benni ddigon wedi mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth yr ebolion blwydd y cobiau Cymreig. Y tad wedyn Bronarth Prince of Wales wedi ennill yma yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth gwrwaidd, a dwi'n meddwl bod y ceffil hynny bellach ddim gyda ni wrth gwrs. Ond ysgwni a fydd Aled Llyr yn anelu am gwpan Tywysog Cymru hefyd gyda cloddiau Tywysog Cymru. A sôn am y gwpan, mae'n flwyddyn hanesyddol iawn i'r gwpan. Ydy, mae'n flwyddyn fawr. Bydd e'n cael ei gyflwyno am y canfed tro y fori, Heledd. Cafodd ei roi am y tro gyntaf nôl y 1918, wrth gwrs. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Fe mae'r chwarae bach mae'r Rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. A cloddiau Tywysog Cymru, yr ebol blwydd yn yr adran dy, cobiau Cymreig yn mynd â hi, ac Aled Llyr ar benni ddigon. Aled Llyr Thomas, o ochrau Tregaron yn wreiddiol yn bellach yng Ngogledd Cymru. Ti wedi dod a ceffil ti wedi brido hunan a ti'n gadael dy carden coch. Do, wel, yna'n rhedeg ddwr, ni wastad yn dangos yn y sioe frenhinol, mae jyst, mae'r garden goch jyst yn neud yn rhywbeth special yn rhaid, ynddo fe? A ti newydd esbonio i fi, mae dyma'r unig un ti wedi dod â Lenny? Ie, hwn yw'r unig un sydd yn y sioe frenhinol Lenny, mae cwpl o ddefed yn yma, ond hwn yw'r unig effil sydd gyda ni Lenny, so mae'n briliant i gallu dod o'r brig. Wel, mae da ti fwy i wneud ar ceffil nawr, a fi'n gwybod, ti newydd gweithio fi, mi'n chwys drobennyn ar ôl rhedeg rownd. Mae'n fwysig am ynte, dylen ni ddod i'r gym dy ti fi'n credu, dylen ni. A croeso ti dod i'r gym dy fi, Aled, dim problem. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch.
Wel, croeso nôl ato ni i gylch y gwartheg ar gyfer cystadlu'r gwartheg godro ac i ni wedi symud o'r Brown Swiss nawr draw at yr Ayrshires a dwi'n cael cwmni da o hyd fan hyn yn gylch y gwartheg. Cheryl Thomas a Phil Reid gyda fi o hyd wrth gwrs. Cheryl, y gwartheg Ayrshire mae nawr i ni yn y dosbarth 728 i heffrod llo cynta te, ynddo fe, sydd wedi rhoi lawr am y tro cynta. Tair buwch neu heffer gyda ni fan hyn. Beth am y tair sydd o'n blaenau ni? Odi, maen nhw'n tair da wedyn ni. Maen nhw'n ganmol i ddod mas yn y gres yma, ynddo fe. Mae'n tipyn o gamp i cael y llath arno nhw o dan y tywydd twy yma, ond na, maen nhw'n edrych yn special yma. Un nodi ni bobl adre, 43 yw'r rhif ar cefn y ferch sydd yn arwen yr heffer yma, ond mae'r rhif yna'n anghywir. Maen nhw wedi gweithio mai 39 dyle'r rhif yna fod. Ond yma i edrych ar y fywch i ni wrth gwrs, Phil, a bryd wyt ti'n nabod wrth gwrs fel cefn dy law, ti arfer cadw wrth gwrs Ayrshires fyna ar fferm Rhos y Gader, ger Aberteifi, dych chi? To, na, fi'n ffebrau am y bryd o trenu dim ond tair sy'n yma, ond mae'r safon yn dychryn, dim ond. A to, peth arall mae eisiau fi weid i boes y da godro yma, maen nhw dan straen y pris y llath maen nhw'n cael. Mae'n wrthus, dim ond. A pris y diesel a'r fertiliser. To, mae rhai o'r boes yma, 17 ceiniog y litr maen nhw'n cael am llath. To, mae'n wrthus. A rai gorau yn y 30 maen nhw'n cael. Mae eisiau i bobl i sylweddoli, heb y fyw chodro, sy'n y dad yn ni, sy'n y lloyd yn ni, i magu fel da stor i ni brynu i dwau. Mae'r fyw chodro yn cadw peil o swyddi. Ydy. A maen nhw dan straen, wel, so fe'n ei sens pan mae dŵr yn rydach a dath. Sy'n mynd diwydiant arall yn neud cynnyrch a ddim yn gwybod beth maen nhw'n cael am y cynnyrch ar y diwedd. Na. Achos mae'r raw materials yn costi siw gwmynt. Ond mae popeth mas o... Ti'n gwybod un o'n? Ti'n bod godro, fi bod godro, ddoi ni wedi mas o lath. A peth gorau ni wedi wneud. Chos dim air... Dwi ddim yn hawdd. A bob ffarmwr godro, pan mae'n codi'n bore, mae'n gwybod mae'n colli arian. Ydy. Mae'n wrthus. Ydy, mae'n gywilyddus. Crwt ifanc sydd gyda ni'n beirniadu'r Ayrshires eleni, Jake Sayer o Cumbria. Wedi symud lante i Cumbria yma, Jake, yn cadw gwartheg Ayrshire hwnna yn Cumbria. A mae wedi bod yn slic iawn yn ei waith heddi, yn dweud boes. Dwi ddim di wylio bowan, dim yw e? O na, fi wedi beirniadu pan mae'r, fel y clasyn o'r tair, ti'n bigo straight away. Mae jyst yn... Wyt ti'n gweld un syth pan mae'n dod mewn? Unwaith ti'n dechrau meddylu, oeddi hon gystil y llall, wedyn ti'n ei mes. Mae rhaid i straight away, bang, bang, bang. Pam est ti ffilte am yr Ayrshires? Beth yw'r rhynweddau'r bryd nath ddenu di ati nhw pan o ti fyna'n godro? Ti'n mwyn gwybod y wir? Cash. Na, o'n i lwcus gys i brynu hyrd gyfan lawr gwylo sy'n benfro. A o'n i moyn fywch i bori. A mae un be biti'r Ayrshire, mae tra dadau... Os e? Sgwd tradau. Fywch sy'n para? Odi, a maen nhw'n gweud fel, trad dîl, galed. Mae yn galed, car yn galed ei. A mae'n fywch sy'n lyco mas i bori, a glaw, whatever, mae'n mas. Mae'n gallu cymryd bach o dywydd hefyd. A sy'n misio gormod o'r ffwtrymer wedyn? Na, wedi. A dim ni, pan mae tradau, mae'n lle cerdded. A mae'n lle cerdded i bori. Wel, tipyn o ffordd i fynd, felly edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch te yn mynd yn y dosbarth yma, yn osbarth 728. Dewch nôl ato ni yn y man.
Dwi dal i fod yn neuad Morgannwg a dyma gartra Merched y Wawr, mae sefydliad y Merched yma hefyd, ond dwi'n cael cwmni llywydd Merched y Wawr Ynys Môn, Sian Arwel yn fan hyn. I sôn am gystadleuaeth yr Adi Thomas, sef prif gystadleuaeth grefft Merched y Wawr, ynde? A mae yna dipyn o gystadlu ar hon bob blwyddyn. Oes. A dipyn o waith dewis, ynde? Mae yna thema'n cael ei osod bob blwyddyn. A'r thema flwyddyn yma oedd glas. Glas. A mae o'n rhywbeth gan Merched y Wawr bod nhw eisiau adael mor agorad a phosib, fel bod nhw'n rhoi digon o sgôp i bawb. Wedyn weithiau mae hynny'n eitha anodd. Beth isio i gyd felly? Beth ydy'r 5 darn? Reit, 5, un eitem wedi gweu. Ia. Eitem 3D. Ia. Wedyn 3 llun neu 3 portread, y peintiad. Wedyn cyfer i lyfr, gorchu'r llyfr. O, ie. A wedyn blondies neu brownies. Dim blues. Dim blues. Wedyn dyna'r 5 categori. Felly, fiwch chi wrthi'n yn dewis a dethol ar ran y môn, felly? Nid y fi'n bersonol. Swn i'n meiddio, cael conwyd ar nôl i. O, na gyda'n o job i rywun, dydi? Oedd, ac dyna'r broblem ych chi'n gweld, ffindio rywun sy'n nabod neb te. Rhywun neutral, ia. A dyna neithio chi? Dyna neithio ni. Fel mae pethau'n digwydd, o'n i di meddwl, sa'n ni ar y pryd jyst yn cael un i bob categori i gyfro nhw. Ond, o'na rhain dod ymlaen gawn ni, mae dwi wedi gwneud hyn, dwi wedi gwneud... O, o'ch chi'n eisiau dweud na. O, mae'n braf, o'na lot o bobl eisiau cystadlu, dydi? Ydyn da ni'n cael noson agored i'r hambarth. A maen nhw'n dod eu cynnyrch efo nhw, a maen nhw'n gosod nhw allan. A wedyn mae'r gweddill yn cael panad a sgwrs a dawnsio gwerin, tra mae pethau'n cael ei didoli. Wedyn wrth gwrs mae'n rhaid i gael beirniad. Oes. Ond rhywun, o'n i'n dweud, dydy o'n yn gystadleuas. Mae jyst yn dod a gwrthrycha sy'n mynd i ffitio'r categoria. A wedyn, wrth lwc, dwi yn rhwydweithio yn aml. Ydych chi? A mi nes i, o'n i di rhwydweithio wythnos cynt, ac yn gwybod bod yna ddynas di symud i Landegfan o Lundan, oedd yn arfer a dysgu celfa chrefft mewn ysgol uwchradd yn Llundain. A hi gath y job? A hi gafodd y job. Wel, da chi wedi gwneud 80 o farciau i fôn yn fanna, ond wedi dod i'r trydydd safle, mae'r hambarth meirionydd yn fan hyn, a mae'n rhaid deud, mae'r eitem wedi weu yn drawiadol, tydi? Mae o fatha gwe precop mewn ffordd, tydi? Ydi. Mae o mor gywrain, a os ydy'r y byd bach na? Ia, di cael ei gwnio, neu wel mae hwnna'n ei hun yn grefft, ydy. Wedi'ch arbenigedd chi, Fan? Wel, dwi wedi gwneud gweu a crosio blodas yn y ffrodia pink. O, da ni'n mynd i... Mae pawb yn pink yn Merched y Wawr. O, fedrai'n pwyntio nhw allan i chi, te. Fedrai'n dweud fi na hwnna. Na. Felly dyma chi Maldwyn Powys yn fan hyn. Ie. Felly, sut maen nhw'n beirniadu hwn o ran y marcia, ta? Wel... Da chi'n cael sgôr a wedyn... Os dwi wedi deall yn iawn, maen nhw rwan yn newid y drefn, mae pob un o'r categoria yn mynd at y beirniad o bob rhanbarth. Felly'r eitem di weu, mae hi'n i gyd yn mynd at yr un person. A maen nhw yn beirniadu, a dyma nhw'n dod yn ôl. A maen nhw'n dewis un arall o'r 5 categori ac yn mynd at pa bynnag beirniad yn ei hwnnw. A marcio allan 20 i bob eitem, felly, ie? Ie. A mae hanner marc, da chi'n gweld. A mae hanner marc yn bwysig. A mae'n 89 o farcia wedi cyfanswm y ddwyrain, felly mae nhw'n ail eleni. Ydyn. Pan da chi'n edrych ar y gwaith yn hwnna enghraifft. Y llyfr ffoffion na. Ie. Y gorchudd ar hwnna, mae o mor arbennig, tydi. Mae yna bob math o wahanol elfenna o llaw yn hwnna'n does. Heb sôn am y cwiltio ac yn y blaen. Ydy'r gosod yn bwysig hefyd, Sion? Ddim cymaint ag oedd o. Mi fydda'r gosodiad ystalwm yn cael ei farcio. Ond tydi o ddim rwan. Chi'r eitemau unigol felly. Ia, a wedyn sy'n iawn mewn ffordd yn dydi. Mae'n adio wedyn i wneud cyfanswm. Ond ydych chi... Colwyn di'r hyn. Pa ddol sa ddim yn hoffi cael gymaint. Drycha wardrob bach. Felly mae yna gymaint o fanylder y fanna, does. A mae rhywun yn cael cysur mawr
O, di. O wneud y math yma waith. Ydi, a mae o'n rhywbeth eto. Ceredigion sydd fan hyn. Ia, a ydi rhoi 2 pen yma na. Tu allan, a pocad bach i dawn. Yn y clawr llyfr na Ia, ia, mae hwnna'n wahanol, dydi. Be di hwnna, y ffiltio ar fatha wy? Wel, i wy di hwnna te. Ia, mae'n ddiddorol iawn, dydi. Ydi. A mae... A ma nhw di roi lwbris. Da. Wel, da iawn. Ond pwy sydd wedi dod i'r brig ta? Wedi methu nhw? Na, 82. O na, fan hyn, Sian. Waw, 89 a hanner i ddwyfor, felly dwyfor sy'n fydd i cael eleni. Ia, a mae hynna'n drawiadol, sydi, ar y cefn na. Adi. Ia, mae yna waith corau arbennig yn fan hyn. Mae hwnna fatha gwepri cop, dydi. Ydi. Ac ydi dangos y ddau liw sy'n cael ei... Ylwch maen ydi o i weithio i wei efo dafal mor dynna hwnna. Mynadd, te. Mynadd job. Wel, Sian, diolch am y cwmni. Mi fydd flwyddyn nesaf, flwyddyn fawr i fôn. Chi fydd yng ngofal... Wel, Môn fydd y sir nawdd. Fydd yng nghyfnod i fel rhywy yn dod i ben mis Medi. Ia, bydd, dwi'n dweud, ond fyddwch chi dal wrth i fod. Fyddwch chi dal yna fydda. Achos bydd yr arddangosfa gynna ni sef o'r ryd yn dod lawr. Farchog. Welwn i chi flwyddyn nesaf, llyn. Bo. A diolch am y sgwrs. Yn eich pink. Yn pink. Felly dan eich glas. Yn union. Iawn. Ie, croeso ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Da ni'n ei chanol i, da ni'n edrych ar ragbrawf yn yr adran iau ar hyn o bryd 60 o gystadleuwyr angen i dethol mynd trwodd i'r rowndiau cynderfynol. 3 oen yn yr gorlan ydy'r her ar hyn o bryd, rhain wy'n benyw miwl ac ar stondin 1 mae David Davies o Gymru, Mali Jones ar 2, Dominic Chetwynd ar 3, Mary Gris ar 4, Tom Evans ar 5, a draw yn y pen draw ar 6, Hugh Watkins. Da ni cael golwg o fan hyn ar Tom Evans o fanna, a Hugh Watkins wrth i ochr o, ar ychydig bach o yna chi golwg ar yr wyn anesmwyd yma. Dydy'r wyn yma ddim wedi cael ei cneifio erioed o'r blaen, wedi cael ei geni ym mis Mawrth, Dybyca, eleni, ac felly mae'n brofiad newydd iddyn nhw, ac mae bod ar y llwyfan mawr yma yn y sioe fawr yn brofiad newydd i rai o'r cystadleuwyr yma hefyd. Sut maen nhw wedi cyrraedd yma? Wel, maen nhw'n debyg bod nhw wedi bod yn cymryd y rhan mewn cystadlaethau yn eu sioeau lleol i adeiladu profiad mwyn cael yr hyder i ddod yma i gystadlu yn y sioe fawr o bosib am y tro cyntaf. A gweithio i ffordd trwy'r rhengoedd bydd i fwriadau yna wedyn dros y blynyddoedd nesaf yn anelu gobeithio rhai ohonyn nhw i fod yn gneifwyr proffesiynol o fri ac yn gneifwyr cystadleuol fydd yn cnocio ar ddrws aelodaeth Carfan Cymru yn y pen draw i deithio'r byd yn y byd cystadleuol cneifio. Felly 6, dyna ni yr oen dwytha allan gan Hugh Watkins y fanna. Chydig bach o olwg ar y techneg fan hyn. A i sylwi hefyd, o'n i'n sôn am sawl merch ebyn hyn, ond botwm coch. Wel, nefodd anwyl. Mae Rig Rhys wedi gorffen yn barod. Dio ddim syndod. Mae frawd o Ellis Rhys yn gyneifiwr o fri. Ac os ydych chi wedi gweld lluniau o'r sioe fawr yma, yn debyg iawn mae fam o. Rhys Rhys ydy un o'r rhai sydd wedi tynnu llawer iawn ohonyn nhw. Teulu Rhys, felly, yn llwyddiannus iawn ym myd y sioe fawr ac yn benodol o fan hyn, gyda'r cneifio. Mary Gris, felly, yn llwyddo i orffen yn gyntaf. A dyma ni diwedd barni dosbarth yr ebolesu neu adfarch blwydd yn yr adran A. A ni'n gweld... Wel, yn wir. Matthew Howells a'r perchenog wedyn, Barbara Green yn brasgamu trwy'r cylch. Ti'n gweld i yn y pink y steward? Mae'n dod i gael llun, ie. Dod i gael llun. Y ceffil holl bwysig sydd wedi ennill yw rhyw pera charisma i'r teulu Matthew a Barbara Green. Wel, tipyn o ddiwrnod i Barbara. Barbara'n stiwardio yn yr adran ec, ond yn emosiynol iawn bod ei eboles i wedi mynd ar wobr gyntaf ar y pera charisma. O'n i'n gweld Barbara'n cadw golwg o'r ochrau trwy gydol y dosbarth. Coach Edwin a digon o ddagrefyd. Dyna beth yw'r emosiwn o ennill yn y sioe.
yn y sioe frenhinol yn dyfe. Oedden nhw wedi ennill o blaen, ti'n credu? Dwi ddim yn meddwl bod nhw wedi, ond nid ers sawl blwyddyn, ond wir y te, oedd hi'n brasgamu gros y cylch na, so ni gweld rhywun yn brasgamu cymaint. Ond Rwper a Charisma, wrth gwrs. Eboles blwydd, Pwtwel Pageant y tad a Rwper a Chorus Girl yw'r gaseg. Mae'r eboles hyn wedi dod mas o. O, di gweld i'n agos, mae'n eboles bert yn dwi, fel wyt ti'n gweud, canolbwynt. Gallai weld pam am Mrs Hemmer wedi dywys hwn. Ie, mae wedi cadw at y teip yn dwi. Wedi mynd am geffil sydd yn Gymraeg iawn, am geffil sydd wedi bod yn symud yn naturiol. Dim gormod o'r penglin wrth gwrs, ond Matthew Howells o bosib yn emosiynol hefyd. Ti'n mynd disgwyl gweld heddwas yn emosiynol, nag wyt ti, ond mae'r wyn yn gweud cyfrolau hefyd. A dyma ni, mae yna wyn, mae yna ddagrau wedi bod wrth coroni yr eboles flwydd gorau yn y sioe. Y flwyddyn hyn yn yr adran A, hynny yw Rwpera Charisma. Ac Charisma yw'r gair fyd Owen wedyn ni, mae wedi dangos digon trwy dosbarth hyn i ennill. Lewis, y tro cyntaf i ti gystadlu yn y sioe frenhinol. Wyt ti wedi cael tipyn o lwyddiant fyna? Sut ti'n teimlo ar ôl yr holl paratoi? Do, mae wedi bod yn anodd dros yr wythnosau dwytha. Mae waith calad, ond mae wedi bod werth ei ddiw. Pam o ti mor angerddol am beth ti gystadlu yn y sioe frenhinol? Beth sy'n neud hwn yn sioe mor bwysig? Wel, mae'r cyffylan yn y mywyd ys, dwi'n ogyn bach, a wedyn dwi rioed i gael dangos yma, wedyn o'n eisiau'r profiad, a wedyn eleni eisiau feddwl, dyw, pam ddim, a awn ni amdani. A dwi wedi gael nawfad efo'r geia Nancy. Dwi'n mor prowd ohoni, a dwi'n gofyn gwell gen i. Os rhagor gyda chi gystadlu nawr? Dwi'n helpu met fori efo casag a ciw, ond dwi wedi gorffan efo pethau fi heddiw. Ond cael ei ddefnyddio, ti wedi cael llwyddiant heddi, maen nhw'n siŵr fo'n gobeithio bod ti'n mynd i ddilyn dar un llwyddiant. O, gobeithio. Fach mwy o redeg, gwell llongyfarchiadau mawr iawn i si, a gobeithio welwn ni lot fwy ohonoch chi yn y blynyddoedd i ddod. O, ia, diolch yn fawr. Bryl, diolch yn fawr. Mae'r garden goch ar y ffordd fan hyn yn osbarth 728 yn adran yr Ayrshires. A Phil Reid dros y gader Aberteifi gyda fi o hyd, a hefyd a Cheryl Thomas o gynt o fferm Gelli Gatrog. Ond erbyn hyn yn byw yn fferm Pwyll, beth oedd eto? Pen Llwyn Ior. Pen Llwyn Ior. O'n i'n moyn gweud Pwyll Llanior, ond Pen Llwyn Ior. Enw da. Ac i ni wedi bod yn gwylio y beirniad wrth i fan hyn nawr, sef Jake Sale o Cymru. A wedi mynd am y fywch sydd... Wel, rhif 39 sydd fod ar y cefn, dim 43. Rhif 39 fywch Gelli Garedig Hail Judy yw enw'r heffer yma sydd wedi mynd ar garden goch. Siarad beth amdani? Odi, fi licio ddiw, wedys sydd o Phil, hwnna o'n i'n dod i'n gynta, achos wedys Phil, ddim fi'n gwybod ni. Ond mae'n correct iawn, chwod, dwi'n mynd aros yn sbesio fyna nawr, yn ymwneud i'n cerdded, dros y tailhead setting yn fflatau a cader ôl llydan neistau. Chi moyn bod y gader yn llydan yn y fe, cael dara'r llath na i gyd yn y fe. Os mae rhain wrth gwrs yn wartheg ifanc yn dyn nhw wedi lloi lawr am y tro cyntaf, mae rhain yn dyfe Phil, felly mae angen buwch sy'n mynd i bara wrth gwrs yn dyfe. Ti'n gweld wrth y tair ma nawr, mae nhw'n eitha correct, yn nhw? Odyn, ma nhw. Ydych fel ma hwnna sefyll nawr, ma hwnna am ni bara. Odi. So'n fawr, ond mae'n correct iawn. Da ia wir. Na, neis. Tair yn y dosbarth, ond o ddosbarth cystadleuol iawn ar y teg. Bendant. Ac edrychwn ni ymlaen te nawr, ewn ni draw at yr holsteins a'r jerseys ac y gwartheg burgorn hefyd yn y man, achos mae yna gystadlu'n digwydd yma ym mhob man, felly da chi, peidiwch mynd rhy bell.
Un o fridiau terfynol hynaf y Deyrnas Gyfunol sy'n mynd i ein sylwi nawr ynghylch y defed y Southdown. A'r gŵr bonheddig sydd yn beirniadu yw Roland Williams o Aberystwyth, a ni'n ffodus iawn i gael mab y beirniad, sef Ilan Williams o Lambed. Croeso ato ni, Ilan. Diolch yn cael fi. Fe'n diwrnod neis, mae'r tywydd yn iawn, a mae'r safon yn weddol uchel a hyd yn un, so gawn ni weld beth drwy mlaen nesaf. A'r cwestiwn mawr yw, sy'n mae dad yn teimlo? Mae chydig yn nerfus bore yma, ond fel maen nhw'n gweud, he's in his stride nawr, so mae fe'n weddol hapus fi'n meddwl, so Mae bob beirniad yn gweud, maen nhw'n hapusach i byd ar ôl cael yr dosbarth cyntaf na mas o'r ffordd. Odyn, ma fe, ac oedd y dosbarth yna, y hyrdod, oedd o'n safon da hefyd. Ddim yn gweld defed yna oedd ddim o safon da, neu ddim yn cyrraedd y bryd pwynt fel maen nhw'n gweud. So, mae'n bwysig iawn i ni fel brydwyr a fel pobl sy'n cadw'r y Southdowns bod ni'n cadw at y bryd pwynt yma. Mae fe'n un o'r terminal sires mwyaf traddodiadol sydd i gael, a mae fe'n un o'r lleia sydd i gael yn y Deyrnas Unedig. So, mae fe'n bwysig cadw y nodweddion yma i fynd yn dydy. Esbonia wrtho ni, beth mae'r hwrdd terfynol, y terminal sires yma yn golygu? Wel, yn reiddiol, hwnna ydy rheina sydd wedi rhoi y gwaed i mewn i'r system, rheina sydd wedi bod yn neud y swydd i'r brydwyr commercial, fel maen nhw'n gweud. Nhw yw'r rai sydd wedi dechrau popeth i ffwrdd, sicrhau bod y cig i gael arno'r cyrff yma. Mwyn ni gallu cael cig dar diwedd, yna fe? Cig ar dar plat, so, I ni'n edrych arno Southdown nawr. Mae'r Southdown, mae fe'n un o'r rai hynna yn y Deyrnas Unedig, a mae'n ebridi eraill, fydde ddim yn bodoli hebddo fe. A mae'r Suffolk yn un ohonyn nhw? Mae'r Suffolk yn un ohonyn nhw, a rhywbeth falle di rhai pobl ddim yn sylweddoli, oedd yr Southdown wedi cael ei allforio i Ffrainc, a mae'n gwaed Southdown i gael yn y Charles ni'n gweld nawr. Mae'n anodd credu fe'n, dwi e? Ari, does dim lot o Southdown yn y Charles fel chi'n gweld e nawr. Maen nhw'n edrych yn hollol wahanol erbyn hyn, ond mae'n Southdown i gael yna yn reiddiol. Ac mai bryd eitha bach yr olwg yw'r Southdown, mae yna bwysau rithrol, coesau byr sydd da nhw, ond mae'r corff yn go fawr. Ari, mae hwnna'n rhan o rhinwedd y bryd. I ni'n edrych arno fe. Chi'n eisiau hwrdd sydd yn rhy fawr, mae'n bryd eraill sydd yn neud yna dros ni, ond chi'n eisiau hwrdd sydd yn sgwar, clustiau byr, coesau ddim yn rhy hir, a pan chi'n edrych arno'r glaniad, mae'r glaniad i fod yn dyn hefyd. A mae rhai pobl gweld rhain, a mae'n glan ar hyd nhw i gyd hefyd, yn wahanol i lot o defed eraill. Mae'n glan ar hyd y pen ac ar hyd y coesau hefyd. Fel ni'n siarad gynnau, mae'n gallu bod yn broblem yn creifio weithiau, yna fe? Llynllau greifio, byddwn i'n meddwl. Ac oedd eisiau creifo'r coesau a'r pen. Ond nawr ni'n gweld mae'r dad wedi tynnu restr fer. Yndi. A mae wedi tynnu rhyw 3 nawr i gael cipolwg arnyn nhw a tynnu nhw nes at ei gilydd fel bod yn gallu cymharu nhw, fe? Wel, be mae fe'n neud yma yw, nath e ddechrau i ffwrdd, jyst yn edrych arno'r defed, gweld beth oedd yna'n o ran golwg yn edrych fel Southdown cywir. Mae wedi rhoi dwylo ar y 3 top yma nawr, a fi'n edrych yn nawr, mae'n un stylish reit yn y canol yna. Fi'n licio golwg hwnna. Yr un yn y canol y ti'n licio? Fi'n licio hwnna yn y canol. Mae hwnna i fi'n edrych fel un bach mwy traddodiadol. Mae dad yn gallu fod yn stickler yn rhai bethau. Fe gewn ni weld pan mor dda ti'n nabod y dad nawr, neu ydych chi'n dewis yr un teip gan amla neu na? Gan amla ydyn. Mae'n ambell i sgwrs, sy'n ni'n galw fe, yn adre lle ni'n mynd. Mae hwn efo'r carca sgore, neu mae hwn bach yn hirach, neu beth bynnag, ond fe'n edrych mwy anyn nhw nawr. Mae'r clistiau, falle bod nhw ychydig yn hir ar hwnna, so gawn ni weld lle mae fe'n rhoi e. Achos yr un tywyll oedd fe yn gyntaf, cyn bod yn gollwn nhw. Yr un gwyn i ti'n licio. Ond yn amlwg, mae gadw nhw fynd, mae pethau'n gallu newid. Ori. A mae gadw nhw fynd, chi'n gallu gweld nhw'n cerdded yn y tiriol hefyd. Fi'n credu bod e wedi aros yr un ffordd. Dwi'n meddwl. Mae'n edrych fel ni. Mae'n gyffroes ma nawr. Yr yswch da ni, fe fyddwn ni nôl mewn chwynciad i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr wy'n harddod Southdown. Reit, dwi'n ôl fo'r ffermwyr ifanc am yna drespasu. Allwch chi glirio'r llwyfan, plis? Mae'n gystadleuaeth o'r fi. Mae'r dyrnod yn mynd yn wath fa. Siwy ti? Sean Midway. Chi'n o lew? Very good, ti'n iawn? Be ti'n ei fan hyn?
Wel, dwi wedi cael yr anrhydedd ydi. Mae yn anrhydedd i fod i beirniadu'r Generation Game. Felly, rhywbeth bach yn wahanol, ond gewn ni sport fi'n siŵr. Mae'n arwydd o'r amser bod ti fel funed, ni wedi bod yn gystadleuwyr a bellach yn beirniadu. Odi, ni'n mynd i fod yn eistedd yna yn meddwl, dyddiau da, ynddo fe? Mae'n tough job beirniadu'r ffermwyr ifanc yma. Dwi ddim yn rhwydd, a ti'n bod beth, sut ti'n neud y dinan ar y llwyfan mynd, yn jwmpo lan y lawr yn mwynhau, ti ddim yn styried fe mor chaled i wei nhw. Felly, odi, mae'r cilch wedi troi, ond na fe, mae'n anrhydedd fod mae'r mudiad mor gryf a mae wedi bod eriod. Yn sicr. Beth sy'n gen ti yn y ces ma te? Ni'n meddwl ti'n ar holidays? Resman holidays iawn. Dwi wedi paco'n barod. Ond allai beth dangos i ti? Dere ga pip. Dere ga pip fan hyn. Bachgen, bachgen. Wnes i hwnna? Beth sy'n neud fo hwnna? So, na di bod mas o cymrych o blaen. Alla weld pam. Dwi'n unig a gweld beth sy'n fewn yma. Lly di ddangos i fi, be di'r gamp? So, na beth yw'r ein yw'r nwyddau sydd wedi cael ei ddefnyddio dros y blynydde yn rhyw berfformiad ar Golden Oldies yw'r thema leni, wrth gwrs. Felly, beth wedi cael ei ddefnyddio dros y blynydde? Lot wedi cael ei ddefnyddio ar llwyfan, ar soffelli. So, mae rhaid i nhw, un yn nhw, i actio mas beth yw'r eitem sy'n mewn fan hyn a dyfalu beth yw e. Felly, actio hwnna? Ie, wel. Actio hwnna? Ie, wel, ti'n modd. Dipyn o her. O'n i feti dod o rhywbeth gwaith. Dwi'n falch nes i ddim, mae'n dal yn bore, Sion. Fi'n cofio cael o Jim Davison a Jethro a Generation Game. Allwn ni fod, falle. Gyd i fod y Jethro newydd. Oh, I remember. What happened was. Ti'n dal, neu dipyn o gomedi hefyd. Tyma bach mynd hyn yma'n co, ond mae bwyd yn mynd mor brysur. A mae amser yn mynd mor gloi, felly mae'n neis dod i wneud rhywbeth fel hyn. Mae'n rhywbeth gwahanol. A mae'n rhoi rhywbeth nôl i'r mudiad ti fel funed i gael cymaint ono fo, mae'n siŵr. Na beth yw i, ti wedi gyd i elwa mewn ffordd mas o'r mudiad, felly mae'n fraint i fod yma a enjoyo'r sioe o hyd. Ti'n aros lawr heno? Sa'n gwybod. Sleir ti fi? Mae'n a draffic ofnadwy fi nos. Falle fi rai ti aros gysgu yn y car neu rhywbeth. Bunk beds a ti? Mae gen ti fys yr ole, dos bosib. Ffeindiau rhyw gornel yr ole. Diolch, Sion, a pob lwc o'r berniadu. Neis i weld ti. Diolch. Does dim rhaid bod yma i fwynhau'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl dwi'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ar Facebook ac X, chwiliwch am y sioe i wylio clipiau o'r holl arlwy, y cystadlu a'r crwydro. Ewch i Instagram a TikTok S4C am gipolwg tu ôl i'r llenni o'r sbort ar sbri ar faes y sioe. Ac am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C, ewch i s4c.cymru. Ac i'r de, mae'n llygad ni mynd nesa i ymwylio gyda dosbarth yr eboles neu adfarch flwydd yn yr adran C. Mae penderfyniad wedi bod o dan y beirniad, Nicola Jones fan hyn, ac yn ennill i Jackie Kirk, Donis Red Robin, yn dyfe, Owen? Ie, Jackie Kirk yn byw yn Llanfair y Miall, wrth gwrs. Tafliad carreg o'r maes yma. Richard Pittman wedyn yn arddangos. Donis Red Robin. Ie, eboles wedi cael ei magu wrth y march Fronath Robin. Y Robin, wrth gwrs, ac allan o Donis Lucy Lockett. A dyma ni nôl yn canol y brif gylch i weld yr bencampwriaeth gyntaf, falle. Ond y bencampwriaeth wy'n sôn am yw tlws Robert Owens am yr ebol neu eboles blwydd ore yn yr adran A y flwyddyn hyn. Ie, wir, felly mae'r enillwyr a rhai oedd yn ail yn ei dosbarthiadau yn cystadlu am y wobr arbennig yma. A dyma ni, het wedi dios Barbara Green, dwi'n siŵr bod i arbennu digon. Barbara'n Stiwardo yn yr adran ec, a dwi'n gallu gweld Barbara'n edrych i fewn i cylch yr adran A. Barbara'n dod draw, wrth gwrs. Matthew Howells yn arddangos. Yr eboles arbennig yma, rhyw pera charisma. Rhaid gweud bod Barbara'n tasgu to. Dim ar ei oedran ni, mae rhaid i stopo redeg, mae rhaid gweud. Ond mae'n dod, mae'n dod. Barbara'n emosiynol iawn yn gynharach, dwi'n siŵr bod hi'n emosiynol eto. Rhyw pera charisma wedi cymeryd yr bencampwriaeth am yr ebol neu eboles gorau y flwyddyn hyn ac yn cymryd tlws Robert Owens, Brydfath Friars. Nawr fel arfer, mae merch Robert Owens sydd wedi rhoi y cwpan hyn, y wobr yn dod i'r cylch.Wn ni a gewn ni weld. Ffrind mawr i fi, Sian Morris, Brydfath Friars, y diwrnodau hyn, yn dod i gael llun, neu felly na, newn ni weld i flwyddyn hyn.
Ie, wir. Ond diwrnod Barbara Green a Matthew Howells yw i heddi rhyw pera charisma, ond heb yn gofio'r un sy'n gil bencamp o'r blwydd hefyd, Danash Tickle Pink. Hi oedd yn ail yn dosbarth yr ebolesu eiddo i Ashley Oldroyd a Dan Williamson. Wedi arddangos, ti'n meddwl, mae bob bencampwriaeth fel arfer yn byd cyffle, mae'r cyntaf a'r ail o bob dosbarth yn gallu cystadlu. A dyna beth sydd wedi digwydd fan hyn. Falle bydd gwellt ar beirniad rhywbeth oedd yn ail yn un dosbarth nag enillydd yn dosbarthu eraill. A dyma ni, mae'r charisma yn cadw i gael ei ddangos yn y bencampwriaeth â hyn, y gorau o'r ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran a hynny yw Barbara Green a Matthew Howells, rhyw pera charisma. Matthew Howells, enillydd Sioe Frenhinol 2026. Lle beth i ddweud? Ie, na, real, emosiynol. Chymod beth, i chi'n ddau berson bwysig ofnadwy mae dyn ni Barbara fan hyn eich partner sydd wedi magu'r ceffyl, ond i chi yn glwm ar sioe yma o'r wythnosau cyn ac yn ystod wythnos wyt ti wedi bod ar Horse Hill yn stiwardio yn helpu bobl i gyrraedd. Barbara, I've never seen anybody run quite so elegantly from the Section C ring where you were stewarding when you saw that your homebred had won. But you've just explained to me, why is this award so special? The special is the Robert Owens stud trophy, and my very first foundation mare was bought as a 4-week-old foal from Bob Owens, and Bob Owens and my dad were very, very good friends. So it goes she's a 5th generation, so it's really special to me to win this, and I've always dreamed of winning the yearling filly class here, and I've done it now, so I'm delighted. And not just the yearling filly class, you went on to be best yearling then as well. Absolutely, and a half sister, won the full championship here 3 years ago. So, you know, 2 firsts and 2 specials in 3 years is something I just can't. I can't go words. Well, I'm not sure how you're going to be able to go back to stewing, but I know I have to let you go. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi a phob lwc am weddill yr wythnos. Diolch yn fawr, Anna. Diolch. Diolch. Croeso nôl i chi at gylch y defed at dosbarth yr Wyn Harddod Southdown i Lan Williams. Nawr te, mae'r dad yn mynd trwyddyn nhw fel gath i gythrel, a fi'n credu bod y gobrwyo mae'r ribannau yn I lawe. Mae wedi rhoi fe i Mr Styles yma yn amlwg, ond i'n anghywir fi'n wedi rhoi dwylo ar y carcas o'r hwn, ond mae'r hwrdd yn edrych fel un, oen hwrdd yn edrych fel un fel un traddodiadol, mae o'n edrych yn gryf, dio ddim yn rhy fawr, a mae fe'n dangos I hun fel Southdown, so allai ddim cwrela efo hwnna. Ond hwnna oedd e wedi rhoi ar y brig o'r cychwyn, yn dyfe? Oedd e wedi gweld yn syth bin, mae'n siŵr? Yn amlwg oedd e wedi gweld rhywbeth yn yr oen hwrdd yna. Mae pob beirniad efo'i barn, ond cyn belled I ni fel brydwyr yn cadw at rhinweddau'r bryd, a cadw at rhinweddau traddodiadol y bryd. Does neb yn gallu anghytuno efo hwnna wedyn, ac te. Ac yn ail wedyn? Yn ail wedyn, mae dyn ni Mr Trumper. Mae fe'n traddodiadol efo oen da. Hwna oen o'n i'n licio, so Ac yn drydydd wedyn, yr enwog Wigan and Dawson o Essex. Maen nhw wedi croesi'r ffin bron pob blwyddyn, ydyn. So, ydyn, briliant. A dyma ni, yr enillydd, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. O ti'n disgwyl hwnna? Wel, o'n i'n licio fe, ond mae gyn dibynnu ar y judge fe. O ti'n siŵr os ydych Rowland yn licio fe? Ond lwcus I fi heddi oedd e'n, so. O chi wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol gyda'r bryd? Ie, ges I champion o bryd blwyddyn diwetha, so ie, nice surprise blwyddyn diwetha. Cam yn nes eleni eto? Mae'n dechrau. Mae'n gynnar to. Wedi bod wrthi ers gynnar bore yma, mae'n siŵr, wyt ti? Do, 5 o gloch ys mi'n lledau, so. Tipyn o waith I gael nhw'n barod ar gyfer hanner awr wedi 8, ydw e? O di, mae'n lot o waith, trwy'r blwyddyn fyd, so. O, mae werth pob cam o'r daith. O di nawr, ie. Llongyfarchiadau ti. Da iawn.
Wel, ni wedi symud draw at y jerseys erbyn hyn ynghylch y gwartheg, a mae Philip Reid, neu Phil Reid dros y gader am y teifi da fi o hyd. Ni'n cael modd i fyw, mae Phil bore yma? Odi, na. Bore yma, hoel, bopeth da ni, neis. Mae'n dywydd da. Odi. A Cheryl Thomas, Peltwyniwr. Cheryl, i ni wrth yn boddau yma, dydi? O, peradws, odi. Ti'n gwybod beth hwnna'n meddwl, Phil? Na nhw, gair bach eitha nhw i ni yn Sir am y TV. Gyfyrddin nhw ti'n gofio. Ie. O, mae yn baradwys. Mae yn special ma. Fi'n cael gledd ma, gen i wedi dod draw at y jerseys wrth gwrs, achos mae yna 3 dosbarth mae'n rhywbeth fi wedi bod wrth gwrs, ac i ni symud mlaen at wel, mae hwn yn special rosette, maen nhw'n gweud i'r hefer orau yn y sioe yn adran y jerseys wrth gwrs. A mae yna 6 buwch neu hefer gyda ni fan hyn nawr yn amrywio heffrod bach ifanc sych i heffrod lloi cynta, ynddo fe? Dyna beth sydd gyda ni fan hyn. A mae yna wartheg o safon arbennig yma yn does. O, so mae rai heb lloia yma, a mae'r cwpl wedi lloia yn ysgrifennu, Phil. Ore, pwy'n ti'n rhoi gynta, de? Wel, mae'n job i barnu, mae 2 wan o glas dy ti rili, dwi'n dweud, rhywbeth in milk a rhywbeth maiden, mae'n job i... Yn aml iawn, dwi'n meddwl mae rhywbeth sydd mewn llaff sy'n mynd â hun pan mae'n dod i'r dosbarthiadau yma. Mae un neis fan hyn da. A un tieth extra, de? O, ie, sain. O, ti'n cael job i cwpad a peder, ym sôn am un extra, Phil? Wel, y 2 yn ddigon i fi. A peder? Ond mae Tricia neis, mae'n ada Emma Murray o Shropshire. Oes, mae Emma Murray a Phil Manning. Ie. A Imogen fan hyn wedyn, Imogen Ward. Merch Anthea Do, mae... Trisiad yw hwnna fyna, dyn nhw? 58. Series, ie. Hohen Ward, Dawn Ward, Thompson, Jubilee, Choco Chip. Series, ie. Mae'r teulu na'n wedi bod yn boblogaidd ers blynydde mawr de. Teulu series. Maen nhw wedi cael lot o llwyddiant ar teulu yna. Mae yna niferoedd dda o jerseys yn y sioe eleni wrth gwrs fel sydd yn y Holsteins. Dyna'r brydiau mwyaf poblogaidd yn y adran y gwartheg godro yma wrth gwrs yn dyfa ar jerseys i weld fel sy'n nhw'n dechrau mynd chydig yn fwy o fuwch ydw'n iawn felly i weid yna ni'n edrych ar... Ydy, mae'n neirod. Mae'n neirod gryf. Yr un maen nhw. A'r chydi a'i dwnder i, ti'n modd. Febleu, na, mae'n buwch, wel, na, mae'n mor boblogaidd efe, ti'n modd. I wedi i'r boes ma sy'n pori fel y New Zealand type, ti'n modd. Mae'n buwch ysgaf neu thrad, a mae safon llath i'n, wel, yn real, ti'n modd, febleu iddi. A mae'r genetics wedi gwella dros y blynydde, yn dwi, mae'n... Dyna gyd yw e, ti'n colli mas ar y rho, na gyd. Ie. Achos ys ti'n rhoi fel glas Brydeinig ar un neu whatever, ti'n modd, ti yn colli ond am safon y llath, ti'n modd. Ac yn beirniadu mae Mr Matthew Pye, Orchard View. Lancashire, sa'n nabod e. Ti'n nabod e, Phil? Naro. A mae'n pwyso mesur yn edrych ar nhw yn hyn. Chwech buwch neis yn hyn. A twyd mae rhaid ti roi buwch llath na. Oes. Di byd erbyn, yr aneirod y maidens, ond mae'n galed i roi un o'r un amlaen. Twyd o flaen buwch a llath. Rhywbeth am y prif 56 mae'n does Emma Murray yn dyfen arwen Windy Ridge Tequila Finula. A siw gwmyn o ring present, da un o semain. Wedi sydd ych chi de? Oedd, ymsyd ddanwen, un fach o ddanwen, ymsyd i'n dechrau siowan de, so brynon i chlo jersey di wedyn, a oedd i chi arwen buwch jersey, lot yn gynt na arwen buwch Holstein yn y fe. Chos oedd yn byd lot byd Holstein, chi oedd e? Wel, dibendo pwy yn edrych ar ôl yn y fe. A fe'n llawn drogioni heddi, yn dwi? Odi, mae di bod yn y Young People's Village i thor yn cynni. Fel ffarmwr beef nawr yn unan, nawr te, ffarmwr beef fel wyt ti nawr wrth gwrs beef a defyd, oes na fechesi godro sydd yn cadw ambell i fuwch jersey yng nghanol falle wedwn ni biches Holstein neu bach o Frisia, jyst i gael y ransawdd y llath chydig yn well neu na, dos na neb yn cael rhyw gymysgedd o frydierna, ni oes? Mae lot o'r boes ma i wedi gael boes ar y Holsteins, mae jerseys dan o. Os. Wel, dywelwn ni am eiliad, mae'r beirniad yn anerch y dor, felly dewch ni glywed beth sydd ag ddweud. Right through her body. And right through to that back end of her and showing great potential underneath, and it's just how she had that top for me
that gave her the advantage over this heifer here in second. Main calf heifers, again, I'm looking for the strength, and that's what I've got here. It's nice strength through the front end, through the ribs and back end, and it says how she handles those rear legs for me that gave her the advantage over my heifer in second. And then I'll lead on to my milking heifers, and as soon as this heifer walks in the ring, you see the width, and then you see the udder when you get round to the back end of her, and just veination all over that udder, and just strength right through that top line as well. And then it's those legs again for me on the rear legs that gave her the advantage as well over my heifer here in second. So I'd just like to you show appreciation. Wants to tap out my champion and reserve junior. Thank you. Ie'r beirniad yn fyna, Mr Matthew Pye. A nawr le mae e'n mynd, le mae'r garden goch mae'n mynd. I ni'n credu, Cherif a Phil mae buwch mewn llath sy'n mynd â hi a wedi mynd â... 56! Special, Emma Murray. A reserve rhywna. Ar Gil Wobr yn mynd i rhif 58. Na, war y teg. Special. Na, fe'n neis iawn. Maen nhw'n bar iawn yn matcho ond nhw. A dim ni, ti'n modd, bydd hi'n aner neis yn yr interbryd. Bydd, yn union. Na, dechrau da iawn i bethau. Na'r unig bai mae un, twyd fel wedys i, mae un dydd extra bai. Mae hwnna'n mynd i dynnu ddyn ôl yma. Odi, falle, odi. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am y tro. Ac, drach chi'n mlaen at fwy o gystadlu fan hyn ar ddydd Mawrth y Sioe. Mae na binc, a mae na binc. Positifrwydd pinc. Dyma i chi stondin ardderchog Merched y Wawr. Mae'r cyfarwyddwr y fan hyn, Tegwen, a llywydd cenedlaethol, Bethan, Victor Davies yn fan hyn. Dyma beth yw pinc, a mae'r spectol yn edrych yn hyfryd, Bethan. Mae'n ychwanegu at yr edrychiad yn dywed. Ti'n gwybod, os falle bydda i'n mynd ar goll yn ganol yr holl pinc yma, odi. Mae'r ymdrech yn anhygoel. Odi, mae'n eithriadol yn dywed. Ond mae'n ymgyrch bwysig iawn. Odi, ymgyrch fyne fel llywydd cenedlaethol am y 2 flynedd yr elusen dwi wedi dewis yw ymchwil canser Cymru. Oherwydd yn anffodus, 1 mewn 2 sydd yn dioddau a o gancer yn dyfe, a mynd i'n codi arian. A mae'na'r swm yn aruthrol. Mae aelodau wedi bod yn gweithio mewn sut gymaint o wahanol weithgareddau i godi arian. Mae hynny weld ar y stond. Ti'n edrych yn ffantastig os gael ei ddeg. Mae hynny weld yn dydi... Mae'n anhygoel. Mae pobl yn dod mewn a maen nhw'n rhannu eu profiadau a'i straeon. Mae yna bositifrwydd, mae pobl yn hapus i siarad, ond mae pobl wedi bod yn cerdded yn Llanuwchlyn, efo wigs pink amdanyn nhw, ac yn Pontypridd os oedd wetha. Felly mae codi ymwybyddiaeth, ond y peth bwysig yw bod y cyfeillgarwch. Wnaethon ni ddechrau'r ymgyrch mis Medi diwetha, mae dros 55,000 wedi cael ei godi hyd yma, a mae'r ymdrechion bingo bwtch, bingo beth, mae bob fath o bethau wedi digwydd, ond un o'r pethau sydd wedi dod â pawb at ei gilydd yw'r blodau. Mae milodd, 2,000 o flodau wedi cael ei gweu a'i crwsio, a ni'n gwerthu y rhai sydd dros ben nawr fel broiches hyfryd am 2 bunt a pint, ond mae dros 1,000 yr un o'r blodau wedi gweu a crwsio wedi mynd mewn i'r llogiau arbennig sydd wedi cael ei creu. A mae'r heini fan hyn ar y stondin. A Bethan, be fyddwch chi'n gwisgo? Un o'r 2 yna? Byddai'n gwisgo un o'r 2 ynghyd gyda Mari Grig, dydd Mercher yn derbyneb sydd dan i lawr yn Corlan 2 Llanilar, Yspadwarec, a fyddwn ni gwisgo nhw am y tro cynta'n gyhoeddus, ond maen nhw yma i bawb i weld. Mae 1,000 o flodau yr un ar bob ffrog. Maen nhw'n mynd i fod eitha trwm, a gobeithio fydd i ddim rhy dwyn. Ond mae bob aelod sydd yn gallu, a mwy na beth dwi'n gallu gwneud yw closio o gwai. Ond pwy sydd wedi dod ar cyfan at ei gilydd? Mam a merch sydd yn byw yn Aberystwyth, Rhian a Mair, Rhian Jones a'i merch Mair, wedi fod yn roi'r cyfan at ei gilydd sydd wedi wneud y ffrog a gwynio'r blodau wedyn yn igol ar bob un. Fyne a Mari wedi bod yn cael yn fittings ar hyd y ffordd, ond byddwn ni'n cyd gerdded dydd Mercher wedyn yn y derbyneb am y tro cynta ni gwisgo nhw. Dipyn o ddwrnod i chi a Mari felly. Fydd hi'n diwrnod mawr cael gwisgo nhw a gan feddwl yr holl aelodau sydd wedi cyfrannu yn helaeth at y 2 ffrog. Mae'r ymgyrch yma, mae wedi tanio yr aelodau, ond di hynny ddim syndod nac di?
nadi fel ti'n sôn. Mae caredigrwydd yr aelodau yn bell gyrhaeddol, ond busnesau hefyd pan o'n i'n cysylltu dy pobl yn gweud bod ni'n chwilio ymlaen. Wendy's Wolves yn rhoi 120 o bellenni gwlan i ni. Carthenni Dinefwr yn cydweithio dyn ni i greu gwisgo frethin Penmachno. A caredigrwydd y loteri wedi'n galluogi ni i greu stondin o'r math yma. Pawb yn cael dod at ei gilydd i wneud y cwiltiau a'r... Gai sôn am yr un cwilt na sydd ar y mur yn fanna. Be di hanes hwn? Aelod yn y gogledd wedi mynd ati i greu'r cwilt a mae wedi cael ei noddi i wneud y cwilt. Glenys Williams, a mae dros 1,300 o bunnoedd wedi cael ei godi yn barod, y pobl wedi noddi i wneud y cwilt. Felly mae'n gwilt arbennig iawn a ni'n ddiolchgar iawn, ac yn amlwg mae'r symbol mor bwysig cancer y fron. A wedyn mae'r cwilt sy'n gefn yr stondin, hwnna fydd y wobr gyntaf yn y raffl dydd Iau yma. Felly eto aelodau o dan arweiniad haf yn swyddog datblygu ni yn y gogledd ddwyrain wedi mynd ati i greu cwilt fel gwobr. Ac i gloi, mae'r bunting yn naturiol yn binc, ac mae'r rhain wedi creu gan... John Phillips o Gangen Carno. John yn arbennig iawn am greu buntings. Mae'n gwybod bod fi'n caru buntings. Ond mae wedi gadael... Un ymlaen yn bob tri, oherwydd blwyddyn nesaf mae Merched y Wawr yn dathlu 60 mlynedd a bydd na ddiamontiau a 60 dros y bunting erbyn blwyddyn nesaf. Mae hon yn meddwl ymlaen yn barod bethau. Odi, fydd i flwyddyn arall o ddathlu. Ardderchog. Wel, da chi'n edrych yn pictiwr o ddwy'n eich ysgyddeud. Llongor gada. Wel, iechyd da. Wigs amdani a phob hwyl yn y ffrocio fori. Diolch yn fawr iawn, Ian. Diolch yn fawr iawn. Mae canolfan gneifio Meirion o fan hyn yn y sioe fawr yn denu o bellach agos o ran cystadleuwyr hyd yn oed yn yr adran iau. Da ni'n edrych ar un o'r rhagbrofion ar hyn o bryd. Jack Greeno ar stondin 1, Iwan Pugh Thomas ar 2, Guto Price ar 3, Mary Lucas Ridge o Loegr ar 4 ac o Loegr ar 5, Peter Morgan a Will Herdman o Gymru ar 6. Felly dipyn o gywysgedd fan hyn, bechgyn a merched hefyd, ac wrth gwrs da ni yn dechrau gweld mwy a mwy o ferched yn cystadlu'n hollol gydradd gyda'r bechgyn ar hyn o bryd, achos bod eu sgiliau nhw yn cynyddu a'r hyder hefyd i ddod yma i gystadlu yn tyfu. A ni wedi gweld Mary Lucas Ridge mewn yn fanna rwan a Peter Morgan o Loegr Fos ar y brain o ran cyflymdra ar hyn o bryd. Mae yna 3 oen yn y gorlan angen i cneifio. Ie, o'n i'n sôn am Mary Lucas Ridge yn fanna. O'n i wedi gweld hi lawr yn Molfyrn yn Sioe. Dyma hi tair sir, chydig bach o stodiau rownd yr ochr dalu, fel da ni'n galw'n yr ochr gyflog yn fanna iddi hi yn gorffen yr ail oen. 2 oen allan gan bawb ar hyd yr rhes rwan, heblaw am Peter Morgan sydd yn cychwyn i drydydd. Dyma ni, Mary Lucas Ridge, diffodd y peiriant lawr ar oen yna i gael ei ferniadau eto yn y gorlan. Mae'n ddiddorol iawn. Mae'r gyfundrefn y feirniadau chydig bach yn gymleth. Mae yna fwrdd uwch ben bob un o'r cystadleuwyr yma, ac mae yna eiliad yn cael ei ychwanegu, pwynt yn cael ei ychwanegu yn drwy gennau bob 20 eiliad. Ac wedyn mae yna bwyntiau ychwanegol yn cynyddu fel maen nhw yn gadael darnau wlan ar hyd y corff, neu'n methu, neu'n aildorri, neu yn bachu'r croen. Ac felly y sgôr isa ydy'r un sydd wedi lwyddo i fynd trwodd i'r rownd gynderfynol. Ar un fan hyn, Jack Greeno oedd hwnna na ni. Oen arall wedi orffen fanna gan Iwan Pugh Thomas, un ar ôl gan y fo yn y gorlan. Lle mae pawb arni ar hyn o bryd. Mary Lucas Ridge yn mynd rownd y tansail fanna yn gwneud rhyw chydig bach o stodiau o dan pen ôl y ddafad, fel bod hi'n gallu gorffen yr ochr arall yn rhwydd. Hwnna'n bwysig iawn fel rhan o'r broses. O'n i'n sôn am y stodiau neu trawiadau. Faint o weithiau maen nhw yn gwneud symudiad i dorri gwan ar hyd y corff ar bob oen. Wel, tua 45 o drawiadau sydd yna i fynd reit rownd y cni a trio cael y cni yna oddi ar corff yr oen yn un darn. Dyna'r gamp, ond wrth gwrs mae'r rhain wedi cael eu cnifio am y tro cyntaf, felly mae yna wlan eitha ysgam arnyn nhw. Mae'n haws cael cni cyfa efo dafad. Dyma ni ychydig bach o dacluso fan hyn gan Peter Morgan, ac wedyn i mewn a Will Herdman ar gyfer i oen dwytha fo, 3 allan ar hyd y bwrdd rwan. Lle mae Peter Morgan arni ar y stodiau dwytha yna,
Chydig bach ar ôl gan y fo hyd y goes ôl na, wedyn mi fydd o yn anelu I bwyso'r fotwm coch, a dwi'n siŵr braidd mae fo wedi gorffen gyntaf. Dwi'n sbio fyny ar y sgorfwr, a mae gen fo sgôr isel iawn hefyd, sy'n golygu bod o wedi cneifio nid yn unig yn gyflym, ond hefyd yn daclus. Mary Lucas Ridge o fanna, ond Peter Morgan o Loegr sydd yn dod i'r brig yn yr ornest yma. Cofiwch, os da chi eisiau mwy o gneifio, efo ni yma ar Esbydrec, wel bob prynhawn, mi fyddwn ni'n ffrydio'n fyw ar yn gwefan ni ac ar yn cyfryngau cymdeithasol ni. Felly ymunwch efo ni, Alun Elidir a Will Evans Henry Seifion am fwy o gneifio trwy'r bob prynhawn. Welwn chi yno. Ac i'r gogledd, I beirniadu y cobyn Cymraeg a'r ebol. Wel, mae'r het wedi deall yn barod. Cwn enfys Gwenan sydd yn mynd â hi, eiddo I Chloe Deakins, a dwi'n meddwl mae Andrew Thomas wedyn yn ail, ond Cwm Enfys Gwenan. Yr eboles ore yn dosbarth yr ebolesi neu adfarch blwydd cobyn Cymraeg. Ie wir, a'r beirniad Mr Simon Bigley o Frydfa Llanarth. A dyma hi, dyma Gwenan. Llan Morlau Sylwester y tad a Cwm Enfys y Rhisian y Gaseg. Ie wir, ac yn ail wedyn Andrew Thomas, Caiderwen Caprice, y tad Llanarth Fiery Jack a'r fam Caiderwen Sienna. Ond diwrnod Cwm Enfys Gwenan yw I, eiddo Chloe Deakins. Taron y gad I yn syth trad coesau da. Dyna beth un peth oedd Simon Bigley y beirniad wedi bod yn glir yn gweud bod e'n edrych am y bethach na. A sawl peth arall wrth gwrs, ond mae'r gos a'r garn yn bwysig. Lewis, ti cystadlu yn y sioe frenhinol. Wyt ti wedi cael tipyn o'r Ond y clod yn mynd I Cwm Enfys Gwenan. Chloe Deacon? O le mae Chloe Deacon? Wyt ti'n gwybod? Na, wi ddim yn siŵr. Ond wedi magu gan teulu Morgans, ond bosib bod Chloe wedi prynu'r eboles yma. Ydy. O, pa gadlu fyna. Odi, mae'n batrwn. Gallen ni weld bydd Simon yn bles iawn o hon. Ie, yn debyg iawn i'r teip Llanarth yn dwi. Y teip, ti'n lli gweld tebygrwydd Prince of Wales, Llanarth Prince of Wales, yn yr eboles yma. A mae'r corff na'n berffaith yn dwi. Ond, ie, mi ddigwyddodd pethau'n gyflym iawn yn y dosbarth yma. Mi oedd yn bendant yn ei farn. Hon oedd yr eboles gath I ddynnu mewn ar y brig I ddechrau hefyd. Felly wedi hawlio'i lle o'r funed gynta. Oedd dosbarth da, rhyw 36 cais dwi'n deall. Ac fel wyt ti'n gweud Owen, oedd mae Simon yn neud gwaith cyflym. Heb wrth gwrs colli y manylion. Mae fe'n edrych am. Ond Cwm Enfys Gwenan yw'r enillydd. Yr ail ddosbarth yn yr adran dy y flwyddyn hyn. Gorau o'r ebolesi. Blwydd. Disgwyl yn dda am eboles blwydd. Dim gormod, mae rhai nhw gallu gael gormod o fwyd, gormod o waith. Mae hon yn disgwyl fel ceffyl bach ifanc yn y gad I. Ond mae'n disgwyl yn dda, yn barod i'r cylch yn dwi. Ond yn sicrhau bod hi'n cael y llun holl bwysig na. Ni o hyd yn werthu'n am ni'n ar unig beth bydd ar ôl dy ti ar ôl y sioe yn fe. Dim arian, llun bach. Dros tân. A dyma ni, yr ail ddosbarth yn yr adran dy y flwyddyn hyn yn cael ei ennill gan yr eboles flwydd Cwm Enfys Gwenan i'r perchynog Chloe Deacon.
bryd sydd wedi ennill tipyn o enw iddo hun ers cael ei ddarganfod yn ei 70au yn yr iseldiroedd yw'r Texel Glas. Ilan Williams, ti'n parhau gyda fi wrth fy ochr. Glutton for punishment bydd y rai yn gweud? Ie, falle. Ond fi'n rili gyffroes am y dosbarth yma, y ddafad flwydd Texel Glas. Dyma chi ddosbarth, a all hon fod yn ddosbarth pwerus iawn yn y bencampwriaeth, ond hefyd y brif bencampwriaeth o bosib. Gallu, chi'n edrych ar y Blue Texels, o be ni wedi siarad amdano efo Southdowns, maen nhw'n hollol wahanol. Mae'r carcas yn hollol wahanol, dim lot o gwastraffa yn nhw, dim lot o bryster. Mae'r canran y cig ar fain yn aruthrol. Mae'r bryd I hun, mae'n neis I weld. A'r lliw dwi'n joio. Maen nhw'n ddi, ond gyda'r lliw arian arbennig yma yn mynd yn frith trwy'r pen, trwy'r corff. Mae'n dal ar llygad, mae'n drawiadol yn dweud. Ydy, mae fe. Yn y tywydd fel hyn, mae'n esglein ond fe hefyd yn does. Mae fe'n dal y llygad. Maen nhw'n, chi'n edrych ar defyd nawr, mae rhywbeth chi'n sylwi ar pob un yn nhw. Fel fi wedi gweud, mae'r carcas yn carcas penodol iawn ar gyfer cig yn dydi. Mae'r ddafad yn rhedeg yn fyna nawr. Mae'n llydan, a mae'n digon o cig yn y parti ar ei ôl na. A mae'n edrych fel bod yna dipyn o steil yna hefyd gyda'i. Cig yn y lle cywir ar gyfer y farchnad. Mae hwnna yn hanfodol. Dyna beth yw'r pwrpas magu'r defed yma I ryw raddau. Ydy. A be ni yn gweld yma yw I siŵr fod yn gweld bach mwy o'r Texel Glas yma nawr, lle maen nhw'n magu bach mwy o hyd ac yr arfer. So, maen nhw mwy o cig yma hefyd. Maen nhw'n rili yn mynd at y marchnad commercial fel maen nhw'n gweud. A maen nhw'n dda yn neud hyn hefyd. Drecha ar rheina. Mae gwerth arian yn fyna, yn dos e? Gormod I rai pobl sy'n gweud, ond... Dwi'n mocer I ddim yn ddigon nhw fod i'r bryd yma, lla weithio ti, edrych ar hwnna. Mae'n lled yn nhw, maen nhw'n symud. Rhai o bethau di pobl ddim falle'n sylweddoli amdano brydau fel hyn, y rhai sydd wedi dod o'r iseldiroedd a Ffrainc a bethau yw, maen nhw'n siap gwahanol, achos mae'r genetics yn wahanol. Fel maen nhw'n gweud, mae'r double muscling gene I gael yn lot fawr ohonyn nhw. I chi'n gweld yn y gwartheg, rhywbeth, os chi'n gweld lot o gyhrau arno fe a bob beth yna, wel hwnna yw'r cig yn fe, a double muscling gene yma sydd yn neud y nodwedd yma i'r Blue Texels a'r Texels eu hunain. Dyma eiliad nawr yw pobl yn goffo dal y defed. Mae hwnna'n gallu bod yn gamp weithiau, yn dweud. Ambell I ddafad yn trial bod yn gyfrwys yn gwrtho cael ei dal. Mae nhw wedi gwneud I goll llwyddiannus trwy hyn, dwi'n meddwl, yn dyn nhw, war y teg. Weddol llwyddiannus yn fyna. Yn bersonol, fi meddwl bod y byniad yn iawn yn gadw nhw'n rhydd. Mae rhai bobl ddim yn keen iawn yna fe. Ond gadael nhw'n rhydd, chi'n gallu gweld sut maen nhw'n symud steil, ydy'r coesau ôl yn dilyn y coesau ymlaen. Dyna lle chi'n gweld y rhinwedd wedyn. Os nawn ni edrych ar hyd y llinell, lle chi'n gweld safon eithriadol tu hwnt. O'r un pen i'r pen arall, does dim lawer o waniaeth ynddyn nhw, ys e? Na, mae'r beirniad yma, mae gyda fe swydd serious ar ei dwylo fe yma. Dwi ddim yn... Swn I ddim yn licio fod yn ei sefyllfa fe ar hyn o bryd. Gŵr o ogledd Iwerddon, Drian ag mae yna bwysau mawr ar ei ysgwydda fe nawr. Mae'n edrych yn eitha cwl, mae'n dwylo yn ei boced efo yna, mae'n edrych yn eitha hapus I fyd yn dwi. Adi. Ond mae wedi cael 3 clas o dan I felt yn barod, a yn amlwg mae'n gwybod beth mae'n gwneud. Mae'n gwybod fel mae fe eisiau beirniadu nhw, mae'n gwybod y system mae fe sy'n mynd trwyddo. Ac odi, mae'n edrych yn ofalus yn o pob un ohonyn nhw. Fi'n gweld Caryl Nant Gwynedd fyna. A hithau enillodd nôl fan hyn yn 2024 y bencampwriaeth. A hefyd yr is-wobr yn 2023, mae hi'n enillydd cyson iawn. Ar hyd y dosbarth mae yna ddigon o bobl da yma hefyd, oes e? Oes. Mae'r bryd yn ei hun, mae pawb yn gwario amser. Chi'n siarad amdano y sioe gyfan hyd yn oed. Mae yna amser yn mynd mewn, mae pobl yn meddwl amdano sioe yma, amser yma blwyddyn diwetha. Ie, yn union. Mae amser hir yn mynd mewn I baratoi rein. Ac ar frig y dosbarth ar hyn o bryd, ni'n lli gweld Aled Grogot, Swffrwd, Gwent, a mae'r ddafad yma wedi ennill yn barod eleni. Mae wedi ennill y bencampwriaeth yn y Texel Glas yn Swydd Efrog a sioe'r Ucheldir. Hon yw'r un mae pawb eisiau ennill. Os chi'n siarad amdano pocedi dwfn, so ni'n gallu dweud bod hwnna yw'r un llechen yr un dyfnach yn y fe. Drech ar ei fenni? Waw. Os chi'n edrych arnyn nhw, ydy'r pennau nhw ddim yn rhy hir. Maen nhw'n hollol wahanol I rhai o'r brydau eraill.
So, os chi'n cymaru nhw efo rhywbeth arall sy'n dywyll, pen dywyll a syffoc, mae syffoc efo pen mawr hir fel fath o Roman nose, fel cyrf yn fe, ond mae rhain, maen nhw'n hollol wahanol. Byr, trio peidio gael gormod y lled yn fe, mae'r lled yn dod yn y carcas ei hun. Nawr fi'n gwybod yw'r pen ddim yn bwysig, mae'n cael ei luchio i'r bin yn syth bin yn y llawdi, ond ar gyfer y cylch arddangos, mae eisiau pen smart os sy'n dal llygad y beirniad, llygad siarp. Na di, mae rhaid gael rhywbeth sydd efo steil yn fe, rhaid gael rhywbeth sydd yn cerdded yn dda, a mae rhaid i'r pen symud yn dda gyda'r corff yn fe. Os chi'n gael rhywbeth sy'n dal i ben i lawr yn amlwg, dwi ddim yn hapus iawn i fod yn y ring, nag yw e, ond mae hon yn symud nawr, a mae'r coesau yn dilyn, coesau ôl yn dilyn y coesau blaen, mae'n serious o'n i fel. Mae'n edrych yn debygol bod hi wedi cael ei gweld unwaith yn rhagor gyda'r beirniad yma o Ogledd Iwerddon. Wel, mae gen i weld, a fydd hi'n aros ar frig y restr ar y sychdani. Fydden ni'n nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y ddafar flwydd texel glas yn hwyrach mlaen. Reit, fi'n gorau cadw'n llais lawr achos mae yna dipyn o densiwn yma yng nghanol y ffermwyr ifanc. Cystadleuaeth goginio, o'n i'n sôn bod yna amryw o bethau'n gyrru mlaen yma, a dwi'n cael cwmni 2 feirniad. A ddim yn aml iawn, da chi'n gael mam a merch yn cydferniadu, Catherine a Sara. Da chi'n iawn bore yma? Ni'n iawn, diolch. Gobeithio dyn ni'n mlaen heddi na gyd, yn dweud bod ni'n dod i'r un gytundeb. Da chi'n tueddu i wneud fel arfer, neu da chi'n dadle dipyn? Eitha da. Eitha da, gobeithio. Gen i weld. Y dyle bod ti'n gwrando ar mam rili, dyle. A da chi'n athrawes goginio? Ie, athrawes goginio yn Ysgol Caerelen ar Nhwlffordd. Felly digon o brofiad. Y merched fel arfer sydd yn cystadlu fan hyn. So mae'n neis i fod ochr arall y bwrdd yn diwedd mewn ffordd. Chos chi sydd fel arfer dan y pwysau, ond ni sydd ar pwysau heddi nawr. Ie. A Sara, wyt ti yn astudio? Ie, so fi'n astudio bwyd yn Harper Adams fel yn Telford. So fyna fi wedi gorffen ail flwyddyn, yn yr Alban am flwyddyn nawr fel placement. Neis iawn. So dis i nôl am y sioe a gyfer y judge. Beth ydych chi'n neud ar y placement ma? So fi'n gweithio ar y state ar y funud. Gyda, fel, job swyddfa yw e, ond mae butchery a mae farm shop dyn nhw. A maen nhw'n cynnig marchnadoedd bob mis. So trefnu marchnadoedd bwyd a gweithio gyda'r butcheried a'r gweld mae'r stoc yn cyrraedd butcher a... Mae hwnna'n brofiad gwych. O, mae'n really good. Fi wedi bod am mis a fi'n dysgu lot yn barod. Ar y teg. Ond heddiw, ydych chi'n berniadu, cyd-berniadu, a beth yw'r gystadleuaeth yma sydd gen ni ar y gor y funud te? Felly, cystadleuaeth coginio o dan 21, ond mae ytym y bach fel ready steady cook. Right. So ni wedi goffi gosod yr seitiau. Mae'r y bobl sy'n cystadlu heddi wedi cael restr offer ers wythnos. A wedyn heddi maen nhw'n cael y cynhwysion a heddi maen nhw'n gweld ar y site gynta. O'n i eisiau bod tyma bach o her, ond dwi ddim eisiau chwaith bod nhw'n mynd o me wedi cael ofon neu ddim eisiau cystadlu eto. Ni wedi cadw fe'n, bach o her, ond dim yn ormodol. Ond profiad da fedri cael ei wneud rhywbeth on the spot. A wedyn, beth sydd gennym ni fel prif gwrs yma? Chicken? So mae'r ffowlyn dyn ni a saws hifennog gyda madarch, a wedyn fi'n gobeithio bydden nhw'n gwneud tata pwtch wedyn. Tata pwtch, dyn ni'n gael o. Stwmp dyn ni'n dweud. O, ddiddorol. Tafodiaeth gwahanol yna. A ni'n gobeithio wedyn bod nhw'n gwneud bach o asparagus ar yr ochr, ond mae amseru pethau'n bwysig fan hyn nawr, chos mae eisiau bod y tato'n berwi, tra bod nhw'n gwneud rhywbeth arall yn hytrach na. Lot o bethau i feddwl am. Mae eisiau trefn o'n cegin yn does? A wedyn pwdyn wedyn? Tiramisu, lemon a llys wedyn. Swnio'n neis. So lot o elfennau gwahanol. A falle'n wahanol i'r tiramisu cyffredin. Dwi ddim yn bita siocled, so o'n i eisiau cadw fe'n o fi'n gallu blasu fe. Digon teg. So, dim ond blasu fyddwch chi, da chi'n berniadu'r gwaith? Ni'n berniadu'r gwaith hefyd. So ni'n ni'n berniadu'r cefndir, fel maen nhw wedi gosod y lan. Ni'n berniadu siwm nhw'n gweithio fel tîm, a hwnna'n bwysig. So chi eisiau bod un jyst yn gwneud popeth. A'r trefen. A helendid. Fel maen nhw wedi gwisgo. Lot o elfennau bach yn bwysig. Dwi wedi clywed am helendid rhywle. Dwi'n siŵr beth diolch. Bwysig iawn. A mae dyn nhw hefyd holiadur i wneud. So er bod ni'n berniadu'r coginio, mae holiadur helendid yn wneud ar y diwedd. So alle hwnna'n newid yr pwyntiau ar y diwedd yn gallu fe. Reit, Wel, gennych chi lot o waith cadw llygad. Adal llonydd i chi. Ddoi nôl i helpu chi flasu wedyn. Dim rhywbeth hwnna'n gret. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. A pob lwc efo'r cwrs. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, dyma ni wedi dod draw at gystadlu'r Holsteins erbyn hyn ar fore di Mawrth sioe 2026. A mae Cheryl Thomas a Phil Reid gyda fi'n westau o hyd wrth gwrs ac yn
yn gwylio'r cystadlu ac i ni'n... mae'r safon wedi cynyddu nawr unwaith eto yn fe wrth i ni ddod draw at yr Holsteins a gweld y dosbarth yma, dosbarth 7-1-3 Cheryl, i hyffrod mewn llath. Dyna beth i ni moyn gweld yn dyfer wrth gwrs, buwch o godro, llawn llath. Yn bendant, a mae'r clas grif ofnadw fan hyn de. Odi, mae'r judge mynd i gael tipyn o gas fan hyn. Fi'n credu bod e. O blaenau ni fan hyn, nawr tedyn gyntaf, ni'n gweld rhif 23 heffer Cilfeithi. Cilfeithi, mae Wyn sy'n arwen y dreisiad man hyn de. Odi, mae just... Yr chael chader? O, mae'n special. Odi, mae'r gader ôl yn uchel ac yn llydan. Teithau yn y man iawn. Mae'n cerdded yn dda. Mae'n glamp o fywch yn dwi fel mae heffer yw i. Odi, real dairy machine yn y fe. Ydy, mae'n newid droi'n 2 rod. Na, mae'n newid droi'n 2 rod. 2 rod. Ac mae'r cader yn uchel ochr uchar hocs yn y fe. A wyn wrth gwrs ar teulu, mae nhw'n wynebau cyfarwydd yma yn y sioe, ni nhw wedi cael crynlwyddiant ma dros y blynyddoedd. A wyn ni nawr wedi trefeili tipyn yn berniadu dros y UK yn dwi yn gwahanol shows. A mas yn Iwerddon. Ac Andrew Patton sydd yn beirniadu o County Down. Daw Andrew Patton, fe yw'r dyn yn y canol fan hyn, yn cael y dasg anodd iawn o feirniadu'r Holsteins, achos mae'r safon mor uchel. Wrth i ni edrych ar yr un nawr te, sydd o'n blaenau ni fan hyn, rhif 19. Pwy sydd dan ni fan hyn te, Cheryl, nawr, teulu Jones? Matthew Wiltor sydd fan hyn, Mab David y Cled, Tricia Neis o'r Rado. Odi, mae hon wedi dod o Wylfa, lan ardal Calair. Gader na'n uchel, Odi. A mae gwrenw da i Wylfa, Hazardol ffôn. Yn beth o ti ffil? Hazardol. Hazardol. Yn y ddydd, ond wedi mynd nawr. Mae hwnna yn drisio neis. Odi, mae yn. Mae'n arall fan hyn tod, Oli Reid. Tu ôl i hwnna, ie. O, boes bach. Ond mae safon, faes, Mae safon yn uchel. Odi. 22 wedi mynd o'n blaenau ni fan hyn. Emma Manning a... A dim ni y gres ma, i'r ein i cael y llath na ar y da. I gael y bwyd mewn iddyn nhw, cael cynnyrchu'r llath yn y fe. Edrych hwnna'n awdl. Wel, mae hwnna... Boes. Mae hwnna yn heffer ar. Mae hwnna'n. Mae ffermwyr mae'n neud jobyn ragorol yn y fe. Mae eisiau bod nhw'n cael eu cymoli am beth maen nhw'n neud. I ni'n gweld y gweithiennau. Sôn wendl. I ni'n gweld y gweithiennau ar y gader ar wythien fawr na wrth gwrs yn dyfer milk vein o dan y bol. Mae hwnna mor bwysig hefyd yn dweud. Hwnna'n mae'r beirniad yn chwilio am hefyd. Honna sy'n mynd i fynd fi meddwl i fi. Sori, fi roi'n pen y bloc nawr do. 22 ne? 22. Fwy ti'n edrych ar ei? Pam hynna te, Phil? Saimo, mae rhywbeth fi'n syniadu. Mae top line i a mae cader. Wedi di. Mae safon yn uchel. Goins a Matthew Wiltor hefyd. Yr un ddyn na? Ie, mae cader mlaen i'n blendo fwy mewn. So ti'n bwrw am hwnna? Wel, fi'n gweld cader mlaen yn y cornel pella o'n blaenau ni fan hyn nawr yn dyfer. Ni'n gweld llun daw hon i fyna nawr, Cheryl. Odi, yna hi, ie. Mae just... So ti'n rhoi hwnna, a fi'n rhoi hwnna. Gwni weld pwy sy'n mynd i gael i. Ifan, beth ti'n rhoi? Wy'n ystod y ffens. Wy'n mynd i atigon. Wy'n dysgu mwy bob blwyddyn amdani nhw. Wedai, ar ôl y clas ma, fi'n credu byddai un dawel fe'n siwt. Achos y wastod al menyw yn iawn. Wastod? O, bendant. Ie, odi? Ie, odi. Ond mae wedi dechrau tynnu nhw fewn ac... A tynnu hon mewn waldel, yn ddechrau. Boes bach. Mana fi yn gytre. Heffer Tilly Jones mae wedi tynnu fewn, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd. Ond a dyma fydd y penderfyniad terfynol. Wel, cawn weld yn y man. Dewch nôl ato ni felly. Croeso nôl i'r prif gylch ag i'r rhan ddeheuol. Heledd Cynwal, fan hyn gyda chi ac yn gwmni fi hefyd mae Rob Jones. A Rob, yn ni'n edrych nawr ar pencampwriaeth yr hosglwm arbennig yr ebolion ebolesin i'r adfeirch blwydd oed. A mae wedi bod yn gyfnod prysur iawn. Mae wedi bod yn prysur. Mae'r beirniad yn yr outfit smart iawn yma yn ganol y llun. Nicola Jones, brydfa
fronath Rhongoi, ynddo fe, wedi wneud gwaith taclus. Di fi ddim yn hongan bwyty, mae rhaid gweud, ond ni wedi gweld 2 ddosbarth. Ebol a ebolysu. Mae gwaith i naw i wifarnu y gorau o'r anifeiliaid blwydd, ynddo fe. Ie, atgofio Pontardawydd y Pretender oedd yr ebol gorau, a Donis Red Robin oedd yr eboles. Ond i ba gyfeiriad eif yr hosglwm. Rob, wyt ti'n mynd i fentro? Wedyn ni, y ceffyl coch ar y dde o'r llun. Dyna'r ebol. Dyna'i dewis hyn y dosbarth yr ebol blwydd Pontardawydd y Pretender, ond mae'n disgwyl yn dda ar y diwrnod, mae rhaid gweud. Mae hwn yn barod am y cylch ar gystadleuaeth hyn. Ond a wedyn y pen arall o'r llun, dyna hi fan hyn Donis Red Robin i Jackie Kirk, eboles orau y flwyddyn hyn. Yr adranca, wrth gwrs. Ti'n gweud bod i'n barod ar gyfer y prif gylch. Beth yw'r nodweddion sydd wedi mynd y dyliga di te? Gran, digon o waith i droi y mas yn daclus, ac cot yn iawn. A bwysig bod wedi tyfu'n iawn fyd, achos ti'n gallu cael ebol, mae'n fel dy blant i, ti'n deall fel mae plant yn tyfu. Wath yn yr adrannau, yn y dosbarthu 2 flwydd a 3 blwydd, fel ceffyl blwydd, dyle fe ddim tyfu gormod, ond gall ddigwydd. Ond wyt ti'n credu bod e'r pictiwr yn berffaith fan hyn? Mae wedi dod i'r cylch yn disgwyl yn iawn yn y gadi, a mae hyn batrwn o adran C i feddwl o beth oedd y beirniad a Mrs Jones yn edrych am. Wy'n credu bod Mrs Jones... O'r eboles, yn dywi? Odi, mae yn. O, na, mae'n edrych ar yr ebol nawr. Ni beth digwyddiaeth fan hyn. Y criw wedi ymgynnull unwaith eto fan hyn, y criw sydd yn ag... Wel, nawr te, yr eboles i mynd ar wobr am yr ceffyl blwydd gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn, a hynny yw i Jackie Kirk, Donis Red Robin. Wrth y march fronath Robin ag allan o gaseg Donis Lucy Lockett. Richard Pittman sydd yn arwen. Wy'n credu taw Jackie, Mrs Jackie Kirk, brydfa Donis sy'n stil yn perchenau, a rwy'n arall i redeg i. Gall iawn yn Rhowch y gwaith caled i rywun arall ar y dydd. Ond mae yna waith caled wrth gwrs y tŷ cefen ac yn arwen lan. A dyna beth sy'n neud hyn mor arbennig yw mae e'n deyrnged i'r holl waith caled a'r paratoi a'r trefnu sydd yn mynd mewn ac yn arwen lan at y dornod. Mae e fel obsesiwn dangos ceffyl yn dwi yn bendant, os wyt ti'n meddwl bod hi'n da gyda ti. Ond mod i gymaru ceffyl coch, fel ni mae hon benywedd, ti'n gallu gweld rhywbeth mwy at y menu yn o ddeifyn credu bod ni. Tyma fel y boles dyle ddi fod, dim gormod, dim rhy gormod o'r gwrion o ddi. Mae gofyn bod ti'n edrych yn meddwl, dyfydd hwnna mewn i menu neis, i caseg neu y boles da. Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa, a mae'n swyddogol bellach mae Donis Red Robin yn ennill yr hosglwm arbennig, yr ebolion ebolesu neu'r adfeirch, ond yr eboles blwydd a thahi. Richard Pittman, another successful year for you from the outskirts of Cardiff. Now, you and your wife have had a very successful year this year already. Yeah, it's quite unbelievable, really. It's the show that we all aim to come from. You know, it's the biggest accolade we can win, coming and picking a rosette up here, never alone a win. And we both had 2 horses and 2 wins so far, so... How much work goes into this, Richard? Now, this isn't something that you just grab your horse in from the field, is it? And you and the entire family back home near Cardiff are constantly working, getting perfection, really. How much work goes into it? How many arguments are caused over it? Yeah, divorced 3 times, I think, now. And no, yeah, we're very fortunate that, the whole family's involved. So, it makes your life a bit easier. But, you start prepping. Some of the things we start prepping before Christmas, some's after Christmas. Each horse is a bit different, but it's a hell of a commitment, but one we enjoy and And one you're clearly very good at. Well, luck more than judgment, I think. I wouldn't say that. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, a phob lwc. Thank you very much, thank you. Well done,
Nôl am anghylch y defed, nawr te mae'r nerfau yma nawr. Dosbarth y ddafod blwydd. Fi nerfus dros nhw. Mae'r safon yma, mae fe'n erythrol o safon, ond fel ych chi'n gweud gyda, mae'r ddafad yma, mae'n anhygoel. Mae'n wir yn anhygoel. A wedi ennill yn y swydd Efrog a hefyd yn yr ucheldir. The one to beat. The one to beat. A chymod be, fydd hi'n beryglis yn y pencampwriaeth. Fydd hi yn beryglis. A bellach na hynny, mae'n beryglis i'r sioe. I pawb arall sydd wedi gwario amser yn paratoi'r defed, mae hon yn serious o ddafad. Ac yn gobeithio bod y beirniad yn mynd i newid i feddwl yn yr ail safle ar hyn o bryd. Mae Dave Roberts di adell boio. Dim fe sy'n dal wrth gwrs y ddafad, ond fe sy'n A wedyn yn drydydd a phedwerydd, mae Rhys Williams di adell dragon Sir Gyrfyrddin. Ond yn mynd i newid nhw, Ilan? Wel, mae'n newid nhw nawr. Dim amser i fi siarad yn fyna, dim amser i fi mateb, odi. Fi'n gallu gweld pam, sy'n dweud bod hwnna sydd wedi cael ei symud i drydydd, mae chydig yn lletach o be fi'n gallu gweld yn fyma. A wel, mae fel bwrdd. Mae yn dwi. A Rhys, y perchynog sydd yn dal yr un sydd yn y trydydd safle. Mae fe'n gwybod be mae fe'n neud. O, ydi. O be fi'n clywed, mae'r ddiadell o safon uchel gyda fe. A i fod yn onest, os chi'n cael trydydd yn fyma, heb sôn am cynta, i chi wneud yn dda iawn yn y sioe yma, yn y clas yma, efo'r bryd yma. Wel, Rhys yn eithaf y bencampwriaeth y bryd yma a llynedd. Ydw i'n gyda'n yr ifada? Mae fe wedi mynd. Aled Grocott yn greidi o fferm Syffrwd. Fanna am Gwent. Cytuno, yn hollol. Chwarae teg i Aled. Mae fe'n cyrraedd y brig a popeth mae fe'n neud. Aled, we're back again. Back again, yeah. Wow, what are you? Just behaving a bit a minute, but there you go. She's made you proud this year. Definitely. We had a lot of fun with her. She's, I think, quite a bit of her, so... Both types are now popular within Wales. Cross fingers now for later on. You'll have to get a towel, I think, you're sweating points. As usual, Aled. Siargwerchiadau. Thank you very much. That the sheep produce. Wel, dwi wedi cyrraedd y neuadd fwyd unwaith eto ac i gornel Cywain a fi, lle mae'r busnesau bach yn cael cyfle i arddangos i cynnyrch. Mae Hywel yma ar ran Cywain yn disgwyl amdano ni. Bore da. So mae'r hwyl? Da iawn, diolch. Da iawn, mae'n brysur yma. Mae'n brysur o'n di. Sy'n newyddion da i'r cwmnïa yma, sydd yn weddol newydd yn y gêm mewn ffordd, yn dydyn nhw? Yndi, dwi'n meddwl dyna, da ni'n gobeithio wneud yna, dod â 16 cwmni ar hyd yr wythnos yma. A rhoi cyfle yn ôl yma, da chi dod am yr wythnos yma, i'm yn bosib i ddod o'r cwmni yma. Ond, ia, mae'n cael blas yma. Yn dynta, dyn ni Mycobio Cymru. Maen nhw'n gwneud gwahanol drops efo, maen nhw'n tynnu cymegion allan o fadarch. A mae hein efo gwahanol fuddiau, helpu efo cwst, helpu efo iechyd meddwl, math yna beth. Rodyn, ia, na i adol. Hello. Hello. What's your name? Tanya dwi. Tell me about... Oh, ti'n siarad Cymraeg? Oh, tipyn bach. Da iawn. Mae ddrwg yn un gofyn yn Saesneg i ti. Ie, be di hanes Mycobio? Mycobio, yeah. Mycobio. So myco from mushroom, mycelium, and then bio being biology. So we bring together the mushrooms and the human to, create a healing. So what are the benefits of mushrooms? So mushrooms are adaptogens, so they go into your body where they're needed. So unlike pharmaceuticals, which kind of force the body to change, mushrooms encourage healing from the inside out. So they can support with lowering stress, increasing energy, helping with your immune system and your gut, your brain function. So yeah, they're incredible. Wow. They're incredible. We need to put it in the tap water in Wales. Oh, well, mae eisiau fi wario bach o bres o hwnnw, dwi'n meddwl. Cer drwy'r rhain o'n ta'r Lions Mane. Dyn dwi'n gwahanol fadarch gwahanol di hein, am nhw efo cymegion gwahanol a i gyd efo buddiad gwahanol. Be ti angen? Ymlacio? Gofal amdano ti di hun? Be di gut yn Gymraeg? Stimog, di. Stimog, ie. Ie, dwi'n meddwl allan ar ôl wrthnos yma, yr unwind a relax. Dwi angen hwn rwan, dwi'n meddwl, chydig o energy. Ar gyfer y tridiau sy'n weddill. Rwan ta, dyna Mycobio. Hwblin. Cwmni o Sir Fôn. A maen nhw'n gwneud gwahanol lysiau wedi fermentio. Eto mae yna fuddiau o ran ystymog efo'r cynnyrch yma, a maen nhw'n gwneud o'n dymhorol, felly rhain i llysio'r haf o'n. Mae'r rhain yn gut-friendly hefyd, mae hwn yn thema fan hyn. Helo, ti'n siarad Cymraeg? What's your name then? Matthew. Okay, Matthew. So what are the benefits? What have you got here exactly? So we make organic sauerkraut and kimchi and fermented food that's seasonal. It's all British sourced and it's all organic. And we basically, whatever's in season, we ferment that essentially. Okay, so then how do you propose we eat
Oh, you can have it any way, really, that you want. So, say, sometimes I'd say you could have it on a burger, you could have it in a salad, you could just have it with cheese. It depends on the flavour, what it goes with. Yeah. Some people just eat it straight out of the packet. Okay. Some people love it that much. And what are the benefits? Amazing for your gut health. So that has amazing crossover sort of benefits, even up to like your mental health and everything. So yeah, it just makes you feel amazing. Fi teimlo well y barod jyst yn dod yma i cywain heddiw yma. A rwan ta, cwrsiat. Cwrsiat, a dyma cwrsiat. Helo, be di hanes y cwmni yma ta? Cwmni yma, maen nhw'n gwneud gwahanol sawsia a fatha cooking paste y math yna beth. A mae cwrsiat yn gyn dodydd sydd wedi symud drosodd i wneud hein. Right. So where are you based then, Cwrsiat? We are based in Brecon. It's a very young company. It's just been 7 months since we started producing our products. Yeah. So where did the idea come from? I'm a development chef. I do develop recipes for the major retailers. I'm working in Beacon Foods in Brecon. And then I started my company, started IDEO 2 years ago, wanting to do cupboard ingredients and cooking paste from my journey, the countries I visited. So we have different word flavors from different regions. Which is a favourite paste? I probably can't choose because I developed them all. What's your favourite paste? Maybe from my hometown, Ezme paste is a Turkish one. Ezme? Ezme paste, which is the one. So there's a sun-dried tomato, roast peppers, pomegranate molasses. It's very nice and rich flavor. It can be used with lamb. It can be used with like a roast veg for grilling in a panini. Very fresh product. Nice. Okay. So you do all the hard work then? Yeah, I produce them all. Yeah. So, yes. So all I need to do is put this on a bit of whatever. Absolutely. They are ready paste to be flavoured delicious. Sounds good to me. Wel, mae'n ddiddorol yn dydi. A beth sy'n haro fi ydi, mae gen lot o'r cwmnïau yma i gwefanna a ballu'n barod yn doedd. Felly maen nhw wedi cyrraedd rhyw lefel, dydyn? Ond ia, i fynd i'r cam nesaf yma, gobeithio tyfu, ella mynd i datblygu i'w cynnyrch mewn i'w lle hynna, mynd allan o'r gegin, os chi'n meddwl beth. Ie. Ti'n fantio rhywun, sir? Dwi wedi bod yn pigo ar ein drwy'r bora, felly ia, dwi'n dal digon. Ond na, mae'n dret, a dyn ni ystod gymaint o gwmnïau dwanol a fi gyd yn dod yma. A mi fyddai'n mynd at gaws Silian yn y man. Mae'r halwmi werth i'w drio. Arferchog, edrych ymlaen. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch, thank you. Wel, croeso nôl ato ni ac dwi'n meddwl bod yna ganlyniad ar y ffordd. Mae'r beirniad Andrew Patton o County Down wedi tynnu nhw fewn i'w trefn terfynol i ni'n credu. Falle fydd yna newid pwy a wyr, ond rhif 19 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, Wolfa has it all. A mae Cheryl Thomas a Phil Reid gyda'r fi hefyd yn gwylio'r cystadlu. O Cheryl yn iawn, ydi? Ys ti wedi benni tod ar sôn y funud? Na, so'n mynd i ni, sorry. Sa'n credu byd nhw'n gofyn i fi, Bernardi. A fi wedi tod y gwylio'r y glas. Mae e jyst yn tynnu ddi nôl mewn yn cael i setlo fyna nawr yn y llinell, a dyna ni. Ond am ddosbarth. Bobl bach. Ydy. Ydy mae e. Wel, ti'n edrych ar y fuwch ma nawr. Wel, hon sy'n mynd i fyna un bryd yn ei rod. Y rwydd. Ond gallai rhain compito yn unrhyw siow yn lle nhw. Dwi'n meddwl bod wedi newid. Ie, wedi tynnu... Na. Na. Cheryl, ti'n iawn. Ti'n lle gwein addo Elwyn, please? Wel, ti'n bod, wedd e'n iawn i brodi ti, achos oedd e'n gwybod. Doedd sim lot beth i Elwyn, ond pe ble i ti? Gadi nawr. Be newn ni ag e hefyd? Ie, sa'n gwybod, fi'n credu bod e'n gael gormod o shandies neithwr fi gen ni yn y Young People's Village. Na, bore yma, dim neithwr, bore yma. A chi olyg Clas arbennig. Odi, lle rhain gystadlu yn unrhyw sioe dros y wlad. Lle, war y teg ddyn nhw. 19, mae'n symud yn ddafyd yn dwi. Odi. Hon, so mynd i dynnu hon nôl? Na. Fer cilfeithi wedyn. Mae real heffer yn y fe. Ydy o hyn. Mae'n mynd i wneud buwch. Mae'n mynd i wneud buwch arbennig. Dim ond i gael look. Pwy oedran, mae mwy na thebyg, mae aner weddol ifanc wrth i benni. Hon yw'r ienga yn y dosbarth. Ond i genni'n Ionawr 2024. Dwy aner, a mae'n edrych yn ifanc. Mae'n ifanc, Ie, special. Ydy. Dim os ydi godi'n bore o'r dro? Na, dim o gwbl.
Ond wedodd Elwyn bod y job i cael ti mas o gwely'n bore. Dwi'n be, yw Elwyn yn gweud y gwir bob tro. Na. Yw Elwyn yn gwylio heddi nawr? Fi'n credu bod e, fi'n gweithio bod e. Da iawn. Dwi ddim wedi dod lan i'r gŵr nawr Elwyn. Na, sy'n fel y cor gres ma. So lwco beth y dwym? Na. Yn arwerthwr? Odi, mae'n cael digon o wisfa ar y mart bob wythnos. Odi, maen nhw'n gweithio'n galed lawr ar y teg. Oni, mae mat gyfyrddin wedi cynyddu, ydy. Fe blein o gorau gopi nhw. O, edrychau. O, boes. Fwy ti'n edrych ar ni? Ti'n mynd at... O, na. Dwi'n meddwl ydy mae'r beirniad Andrew Patton yn... Edrych ar depth o hil, di wedyn. Twod, mae'n bod depth o hil, di. Mae popeth yn special yn beth i. Di, mae'n barod i afel yn y garden goch. Ond mae hon yn aid o cilfeithi, mae'n neis o'n nadw fyna. A dod â cilfeithi, sa'n siŵr ond mae'n mag unan, bydd cilfeithi, garantid. Garantid, Odi, a i ti troi da mas o'r safon yn tŵr amser. Mae fe'n byr, ei fi di bod yn y job, a i tread i gael yn eirod i ddod mas o'r safon ma. Mae'n galed. Mae'n, odi, achos mae pethau mynd yn rong dy'r ei gorau enw fe. Na, maen nhw yw cymol i'r entrychion. Ydyn. A mae e'n hapus, ti'n meddwl, garden goch dyma hi. O'n i'n mynd i weid, mae beirniad ddim yn rhy anhebyg i Rory McIlroy. Golf wedi gorffen, dyna ni. Ond, na, mae'n deall i stwff. Mae hynny'n sicr. A dyna ni, garden goch wedi mynd i'r teulu Jones. Slangorchiadau i Matthew fyna sydd yn arwen yn Matthew Jones. A diolch i chi am y tro. Mwy wrth gwrs o gystadlu'r godro i ddod.
Foment fawr wedi cyrraedd fan hyn ynghylch y defed yn nosbarthiadau y Texel Glas i Lan Williams. So Lambert, ti'n parhau wrth ochr i. A mae hon yn sydd o'r yn sioe ar hyn o bryd yn dwi? Ori, mae'r clas, mae'r pencampwriaethau, mae'n mynd yn dda yma. Mae'n defed anhygoel i gael yma. Fi'n gwybod mae'r cwestiwn i ddod, beth mewn i'w gorau yma, ar hyd yn hyn, mae'n really anodd gweld. Mae'r safon ma'n uchel iawn. Wel, i ddangos pa mor safonol yw i. Odi. Ar o'n fenyw Cariad Dydd! Wel, chi'n edrych yn o'r oen fenyw yna, mae'n rhinwedd y bryd i gael yna, mae'n sgwar, mae'n hyd yna. Di'r pen ddim yn rhy fawr, mae'n pen binwedd i gael arni. A, wel, o be fi'n gallu gweld yma, mae'r cig dros i gyd. Rhys Williams a Geraint Tinllyn Llanwnen sydd yn ennill pencampwriaeth y Texel Glas gyda'r oen fenw yma. A chwarae teg nhw yn illodd y llynedd hefyd. Wel, does dim syndod fyna. Yn amlwg, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Yn amlwg, mae'r safon i cael yna yn y ddiadell i gyd. Mae fe'n un peth ennill, ond i ennill y dwywaith neu mwy, mae fe'n rhywbeth hollol anhygoel. A i ddangos y safon, yn ennill y gil wobr, mae pencampraig Sioe Ucheldir a pencampraig y swydd Efrog y Texel Glas o eiddo Victoria Bowring a wrth gwrs Aled Grocot. Felly, mae honna i wneud yn dda yn y sioe. Ori. A i ddangos y safon sydd yn dod yma i'r sioe frenhinol yng Nghymru. Odi. Siarad yn gynt efo'r beirniad, oedd yn gweud mae safon mae fe wedi gweld yn y sioe yma heddiw o ran y Blue Textiles yn un o'r safonau uwch. Mae wedi gweld yn y Dinas Unedig, so mae hwnna'n gweud lot amdano'r brydwyr Cymraeg, fi'n meddwl. Diolch o galon y ti, Lan. Wel, Rhys. Da iawn ti. Diolch. Be mae hwn wir yn ei lygu ti? Meddwl lot, i wir. Ond neis dyfannau. O ti'n disgwyl e? Am yr ail flynedd yn olynol? O'n i ddim yn disgwyl ar ôl fyny, o'n i wedi. Ond ie, edrych dy dda i fi, so ie. A chi hefyd oedd ar pencampraig gwrwaidd? Ie, brawl o war nhw. Brawl o war llawn nhw, so ie. Ai, neis mynd o'r oer yn edrych. Mae dad siwr eitha prawd fynd, ydw e? Ai, fi'n credu fod e. Ai. Bydd ambell i reigryn yn cael ei golli heddi, mae'n siŵr. Ai, siŵr fod. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, da iawn. Yn y canol, mae yr adran A yn cael ei beirniadu. Y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma ni, mae'r hat wedi ddiosg, felly mae yna benderfyniad. Os, wedi bod, Adran Bowen fan hyn, yn dal yn sownd i'r gorau o'r ebol 2 flwydd hyn, a hynny yw wastad Welsh Prince i fam a'i dad, wrth gwrs, Brydfag Lyn Coch Banc y Felin, sydd gyfyrddin. Ebol 2 flwydd na wedi fagu wrth Friars Mabon ac allan o Glyn Coch Golden Girl. And this is number 129. This is wastad Welsh Prince. Lle'r hosglwm yn ei le. A di bod yn beirniadu yr adran A, Sarah Heimer o Bowys. Ie, Llanelwedd. Dyma fe, y gorau o'r 2 flwydd yn yr adran A flwyddyn hyn. Ac yn ail, i sôn am yr ail wrth gwrs, Ceilan Chandler, a wy'n deall o'r trydydd oedd Pennech y Gypsy King. Ond mae'r llygad i gyd ar boi bach hyn. Arolwg rhydd yna, sy'n mor bwysig pan i ti'n meddwl am gynefin Merlod Mynydd Cymreig. Odi, oedd Owen a fi'n sôn yn gynharach am pwy batrwn oedd hi'n mynd i fynd am anodd i egluro falle mewn geiriau, ond fi'n siŵr bod bobl gytre yn gallu deall ac cytuno bod Mrs Heimer yn dewis yn dda. Mae yna batrwn i gael yn dod trwyddo, ond eto ar y diwrnod fel ebol 2 flwydd, mae'r ceffil bach hyn wastad Welsh Prince yn bictiwr yn y cylch ar y diwrnod hyn wedi baratoi fel meistr. Yma yn y sef gorau, i ni'n gweld y gorau, a dyma'r gorau, llongyfarchiadau mawr iawn i Erwstad Welsh Prince. Yn eiddo i Brydfa Glyn Coch ac yn dod i'r brig, yr ebol dyflwydd ddod ar ei orau.
Wel, Adrian Bowen och Chris St Clair yn Sir Gyfyrddin, llongyfarchiadau mawr iawn I ti wedi ennill yn y sioe frenhinol. Yeah, diolch yn fawr iawn, Hannah, diolch. Nawr, mae yna hosan ar dy law. Why have you got a sock on your hand, Adrian? It was the show sheep. I was cutting cabbages and stabbed my tendons, so I was having an operation a week ago and just don't tell the doctors I'm here. They may just see it. Is this the only one you've got up here? I know we've got the sheep to run off to in a second as well. Sheep at midday. We're showing a yearling filly this morning, 3 tomorrow and 2 on Thursday, so busy week. I was going to say, just a quiet week at the Royal Welsh then. Well, I had your mum and your wife behind me screaming when you were pulled in. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Cheers. Wel, mae pethau'n poethi yma ynghylch y gwartheg yn llythrenol achos mae da ni bencampwriaeth ar eich cyfer chi nawr, bencampwriaeth yr heffrod yn adran yr Holsteins. A Cheryl Thomas a Phil Reid gyda fi o hyd a Gam Safon sydd yn hyn nawr, Cheryl, yn y bencampwriaeth yma, ynddo fe, dosbarth 7-4. Odi, mae hwn yn ragorol yr trwsiedi sydd wedi lloio unwaith ar un caff effers. So mae'r dyfodol yr hyrns yn wrth gwrs. A mae'r safon mor uchel, mae'n... Odi. A'r beirniad Andrew Patton o County Down wrth gwrs nawr, mi fydd o ganlyniad Phil yn chwilio am rhywbeth sydd yn symud yn dda, yn cerdded. Mae'r trad yn mynd I fod yn bwysig fan hyn, ynddo fe, yn chwilio am rhywbeth am ddiwch sy'n mynd I bara, ynddo fe? Wel, ti'n modd, mae dibyd erbyn, boes ar maidens, o'n drisiad llath mae boes. Mae'n ragorol, ti'n modd. Mae'n sefyll mas, dde. Mae'r ring presence, mae popeth yn y man iawn yn y fe, mae'n top notch de yn y fe. A mae enw ddi'n gweud I, has it all yn y fe, na'r tarw I fi mas o, a she has it all. Ond mae'r drisiad, oedd yn ail I ddi yn y chlasta cilfeithi, mae hwnna'n ragorol hefyd, mae'n dilyn ddi'n yn rhwydd yn dweud, really. Heather Wyn, pwy sydd yn ei fyna nawr? Hwnna'n illodd y clastig, da Wilto. Hwnna, Wilto. Taylor Jones, David Jones yna nawr wrth gwrs ni'n gweld. A dyna hi'r fiwch o'ch chi'n sôn am wrth gwrs yn dyfa. Mae'n anodd gweld teibio hon fel o'ch chi'n gweud. Ydy. Mor safonol. Ond neis gweld yr heffrod bach ifenc mae mas hefyd yn y dosbarth. Ni'n gweld nhw fan hyn nawr. A gweld safon y bryd hefyd yn dyfa, tywod. Ydy. Maen nhw'n troi'r stoc mae mas yn drogorol, maen nhw... A mae'n neis gweld, plant ifenc, y dyfodol, ife, yn bendant. Y trisiedi a'r, yr handlers. A mae rhaid ni gael gwad ifanc mewn i'r diwydiant. Os, yn bendant. Mae'r heb rein sy'n dyfodol I ni. A mae'n braf gweld y niferoedd mor uchel mae fydlenni yn adran y gwartheg godro a'r gwartheg beef a'r cyfandirol y commercials wrth gwrs yn dyfa gwartheg masnachol. Mae'n braf gweld bod y gefnogaeth yma ar nifer y gorau mae wedi bod ers cyn Covid. Ydy. Mae pobl fel Jeremy Clarkson wedi gwneud siwr gwmyn o waith da I pobl sy'n byw yn cefn gwlad ond felly ddim yn deall yn iawn fel mae amaeth yn gweithio yn y fe. Achos I ni fynd I weid, mae'n twff neu mae'n fel un ma ffarmo. Ond I rhywun fel Jeremy Clarkson I weid mae'r following da fe, a mae crowd ma wtio nhw seffil. Mae'r beirniad am anerch y dorf sylweddol sydd yma, felly dewch ni weld beth sydd gan Mr Patton. Can we just first off give all our exhibitors in the championship here just a quick round of applause, please? I think the quality that we have right from our red calf right up to our second place senior heifer today is outstanding. And when we see them all here in the centre of the ring today, it's really quite something to see. And it's such a privilege for me to be stood in the centre of the ring today with the decision to make. We start off with my youngest calves today, just that completeness of the red calf. We moved through with the style of the second place calf to her in the class, a calf that is a real eye-catching calf. We moved on to our maiden heifer class with another really correct heifer with great strength that won today, followed by a real long, stylish red heifer in second. We then had our in-calf heifer, one that's going to make a great cow someday. She has all the boxes ticked to go on and make a really good one. We then had our junior heifer. It's quite fresh today. I think, again, she'll have her day and she'll make a real good cow. And then we moved on to our senior heifer in milk class today. We had this real stylish black heifer, a real modern kind of heifer today. Followed by another heifer that I really admired in second place to her today. But I'm not going to waste any time. I'm going to tap out this black heifer as my heifer champion today.
Wel, dyna ni, And I'm dim going to syndod. follow Wedwch chi cilfeithi yn ail wedyn, ond y garden goch yn mynd i'r teulu Jones, David Jones ar heffer dywyll yna, a mae'n rhagorol yn dywy. Mae'n, odi, mae popeth yn y man iawn da, a drwch ar gadair ôl na, mae'n special, mae'n... So, Ni'r ifanc dyn. Odi. A'r dreisiad yn reserf da cilfeithi, mae hwnna'n un dda, mae'r ddwy yn matcho ond nhw, mae nhw yn yr un. Arbennig, diolch yn fawr i chi am eich cwmni. Yn cael modd i fyw yma yn y cylch gwartheg. Cystadlu'r da byw sy'n wrth galon y sioe yma, ond mae yna ddigon o atyniadau eraill hefyd, a'r tywydd braf mae wedi denu'r miloedd. Gawn ni rhagolygon rwan gan Steff. Diolch Nia. Wel, yn amlwg mae'n parhau'n braf yn hyn ar hyn o bryd yn Llanelwedd, y tymeredd 21 gradd Celsius, ond mae yna heinen o gymylau uchel yn yr awyr sydd yn golygu mae yn teimlo'n ddigon pleserus i gerdded o amgylch y lle. Nawr, dwi ddim fel un i bawb, rhywfaint o fwy cymylog ar hyd ardaloedd y fai Ceredigion a chi ti ar gogledd, 15 gradd Celsius er enghraifft ar Ynys Môn. Nawr, Cymru i weddill y prynawn, mae'r cymylau yma yn mynd i fod yn dechrau symud yn raddol tu ar de i'r ardaloedd o Eryri a'r canolbarth, gorau'r heilwen felly i'r de a'r de ddwyrain yn enwedig yn ystod y prynhawn. Yn yr heilwen yn cyrraedd rhyw 27 o bosib tua 28 gradd Celsius i weddill Cymru 20 i 24 gradd a'r gwyntoedd yn aros yn ysgafn. Heno felly, rhywfaint o fwy cymylog wedyn i'r gorllewin a'r gogledd, unwaith yn rhagor o gynlundau chi, y tymheredd yn mynd dysgu'n fawr is na ryw 13 gradd, yn gliriach i weddill Cymru yn dysgu'n ryw 8 gradd. Bore fori yn ars y ddigon cymylog i'r gorllewin a'r gogledd, gorau'r heilwen i'r de ddwyrain, ond yn ystod y dydd wedyn mae'r cymylau yma yn mynd i fod yn dechrau symud yn raddol tu ar de yn erbyn prynhawn fori, gyda'r rhain yn clirio unwaith yn rhagor, wel cyfnodau braf yn mynd i fod ar draws Cymru. Y gwyntoedd yn cryfhau rhywfaint prynhawn fori yn hyrddio ryw 20 neu 30 milltir yr awr, a gyda'r tymheredd fori yn cyrraedd 26 gradd Celsius yn yr heilwen tu ar de ddwyrain, 24 gradd Celsius i weddill Cymru. Dydd Iau wedyn ni yn sych unwaith rhagor, cyfnodau braf ar draws y wlad, y gwyntoedd yn gostegi sy'n golygu mae yn mynd i fod yn cynhesu unwaith yn rhagor, 27 gradd Celsius eto. Erbyn hynny, Nia. Fawr iawn ti, Steff. Gan yn bod ni yma'n Llanelwedd, mae pobl yn sôn am y bowlen ma dyn ni yno fo. Mae hwnna'n neud gwahaniaeth i'r tywydd fan hyn, dydy? Ydy, yn aml iawn ti'n clywed am y bowl yma. Wel, mae yna fryniau yn amgylchynu Llanelwedd i gyd. Felly, beth sy'n digwydd, mae Cymru, mae'n llawn rhyw fath o microclimates. Mae un o'r rhain i'n digwydd fan hyn yn Llanelwedd. Felly, pan mae'r air cynnes yna yn dod dros y mynyddau, mae'n disgyn, mae'n cywasgu, a mae hefyd yn cynhesu. Ond mae'r bryniau hefyd yn stopio yn drwy wynt i mixo'r tywydd cynnes. Felly, yn aml iawn, mae'n gynnes iawn ar concret, ar tent, ar pobl, y cyfan yn ychwanegu iddo fe. Da ni'n mynd i barhau drafod y tywydd yn fan hyn, a gewch chi draw i weld y newyddion dyn y ddaw nesaf ar S4C.
Pnawn da I chi. Ar ei ddiwrnod llawn cyntaf fel prif weinidog, mae Andy Burnham wedi cyhoeddi y bydd treth ar werth yn cael ei dynnu oddi ar filiau trydan o fis Hydref ymlaen. Yn ôl y prif weinidog newydd, mi fydd yn arbed tua 45 punt y flwyddyn i gartrefi. Mi fydd yn cadeirio cyfarfod cyntaf o'i gabinet heddiw ar ôl gwneud sawl newid, gyda'r aelod seneddol dros Aberafan Maes Teg Stephen Kinnock yn olynu Joe Stevens fel ysgrifennydd gwladol Cymru. Yn y cyfamser, mae Prif Weinidog Cymru, Rhina Mawrth, wedi deud ei fod wedi siarad ag Andy Burnham bore yma. Dywedodd ei fod yn gobeithio meithrin perthynas positif ac adeiladol a chydweithio mwyn mynd i'r afel ar argyfwng costau byw. Mae Cwest wedi agor a'i ohirio i farwolaeth dynes 19 oed fu farw mewn gwyl ar Ynys Môn. Bu farw Lucy Ellen Halpin ar ôl dioddau ataliad ar y galon yng ngwyl Tonne ger Llanfeithlu ar yr 11 o Orffennaf. Dywedodd y crwner bod lle i ame bod achos y farwolaeth yn annaturiol, ond nad oedd hynny wedi gadarnhau. Clywodd Cwest bod gweithiwr wedi darganfod Ann Widdicombe wedi marw yn ei chartref gydag anafiadau amlwg. Yn ôl y crwner, doedd union achos y farwolaeth ddim yn glir eto. Mae'r Cwest yn cael ei ohirio tan ar ôl diwedd yr achos troseddol. Mae disgwyl i Joshua Kerry, dyn 28 oed ymddangos o flaen llys yn adon Westminster heddiw wedi gyhuddo o lofruddiaeth. Mae'r heddlu'n parhau ymchwilio a oedd cysylltiad gwleidyddol neu derfysgol i'r digwyddiad. Mae gan bobl sy'n byw yn y gogledd orllewin tan ddiwedd y dydd i leisio barn ar gynlluniau dadleuol y Grid Cenedlaethol i osod cebl trydan newydd rhwng yr Alban a gogledd Cymru. Yn ôl y cwmni, mi fyddai'r cyswllt yn golygu gallu trydanu tua 2 filiwn o gartrefi. Ond mae rhai pobl leol a ffermwyr yn poeni am yr effaith ar eu cymunedau. Tasa'r busnes yn cables ma'n dod droad, maen nhw'n wedi dyllu yn y cae drws nesaf, neu o dan y cae. Mae hynna'n mynd i roi twrw, llwch, sydd yn neb eisiau dod ar ei gwyliau i building site. Dyn ni'n beinus iawn bod ni'n mynd i golli cwsmeriad, a mae busnes wedi cymryd blynyddoedd i godi fyny. A dyna ni'r diweddara o'r stafell newyddion am y tro. Cofiwch bod yna'r agor am y straeon hyn a llawer iawn mwy ar ap a gwefan newyddion S4C. Mi fyddai nôl efo'r bwletin nesaf am 2 o'r gloch.
A na'n rhedeg ddod, ni wastad yn dangos yn y llawr yn unol, a mae jyst, y garden goch jyst yn neud yn fos special yn rhaid, ynddo fe? Biggest show in the world, you know, this is where we all want to, we strive to win. Mae'r tinsels na ni. Beth bach gwahanol? Mae'n nadolig trwy flwyddyn yn yr Oelwedd. Ydy, mae hi'n ddolig bob dydd yn y sioe fawr, a da ni wedi cael dechrau da i'r cystadlu yma ar y maes ar ail ddiwrnod sioe Sir Frycheiniog 2026. Ac ydy, mae'r sioe yma yn agos iawn at yn calonna ni i gyd, yn dydy. Ac yn sicr mi fydd yn calonna ni yn curo y pnaw yma ynghylch y gwartheg. Mi fydd yna ddrama fawr, cystadleuaeth y tîm o 5 pa bryd fydd yn cipio tlws coffa 2 Llanelwedd ysgwni. Amser a ddengys, ond mae yna ddigon o bethau i ddigwydd cyn hynny. Defaid torddi mynydd Cymreig fydd yn mynd o flaen y beirniad ynghylch y defaid. Ar ddiwrnod mawr arall i'r bridia beef, golwg ar y gwartheg beef masnachol. A mwy o chwysu o'r shed greifio. A chofiwch, mae'r ffryddiau byw o gylchoedd unigol y prif gylch, y gogledd, y canol a'r de, yn parhau tan ddiwedd y cystadlu. Mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth yn eu cyfanrwydd ar s4c.cymru/sioe. Ac un o flaenoriaetha y Gymdeithas Amaethyddol a'r sioe fawr yma ydy helpu pobl i werthfawrogi y bywyd gwledig, a dwi'n abod criw sy'n gwerthfawrogi'r bywyd gwledig yna. Yn sicr, dyma nhw, dyma chi ddarlun hyfryd, pictiwr gwych. Dwch chi wedi bod wedi hanes pawb, Ifan Jones Evans, ti'n iawn yng Ngwashi? Wel, wy'n boeth, oedd bore ddo'n brysur, mae heddi wedi bod fwy prysur ni, a ni wedi cael modd i fyw yma ynghylch y gwartheg, wedi bod yn mynd o un lle'r llall, achos mae yna lot yn digwydd yma heddi. Mae'r beef masnachol wedi bod wrthi'n brysur iawn, mae'r gwartheg godro wedi cael ei cyfle nhw yn y cylch mawr yma, ac mae pencampwriaeth yr Holsteins i ddod yn fuan iawn, a wedyn hwyrach mlaen heddi, pawb yn disgwyl mlaen wrth gwrs at y tîm o 5, uchafbwynt y sioe i fi bob blwyddyn. Mae hynna i ddod cyn diwedd y prynhawn. Wel, 4 ohono ni sydd yn y ffram yn fan hyn rwan. Soprano, alto, tenor y bas, dwi'n yn siŵr. Gei di fod yn soprano, Meinir? Sa'n credu allan ni gyrraedd y nodau top erbyn heddi. Ond dyma ni, dyma chi olygfa, edrych lawr dros gylch y defed. Ar hyn o bryd, mae wedi cael ei rannu mewn i 9 cylch bach, gyda bob bryd wedyn yn cystadlu yn y cylchoedd gwahanol. Ac yr pnaw yma, ni'n edrych ymlaen at ddilyn bryd mwy niferus y sioe, sef y torddi, ac un o ffefrynnau'r ymwelwyr sy'n ymweld â'r sioe yma bob blwyddyn, y Valley Blacknose. Diolch i ti, Meinir. Reit, a dwi am mynd at beth ydwch. Tenor ty bas, fes chi'n... Tenor, ia? Ho ryw nodyn neu ddau i ni, Ron Pyw? Sgynnau'n llais i ganu llawer ar y funud. Dwi wedi bod yn siarad lot trwy'r bore, a mae'n llawn ma paid â sôn, sa'n pen newid y meddwl ma. Ffermwyr ifanc ydyn sylw i bore yma, ond dwi'n gallu gweld 2 bolyn mawr tal ar y gorwel, felly dwi'n mynd draw i'w chyfeiriad nhw i ganol y coedwigaeth. Edrych ymlaen. Da ni'n edrych ymlaen hefyd, a fydd o'n mynd i ben y polyn eleni. Gawn ni weld. Mae gymaint o gwestiynau, dim atebion eto, ond da ni'n darlledu yn fyw yma tan y 5 o'r gloch. A nesaf da ni'n mynd i'r prif gylch at gystadlaethau'r ceffyla. Yn y prif gylch, ar rhan ucha'r prif gylch, i ni wedi bod yn mwynhau dosbarth yr ebolion dyflwydd ddod, yr adran dy, y cobia Cymreig. Dyma ni y gŵr arbennig Simon Bigley yn beirniadu'r gystadleuaeth, wedi bod yn benderfynol iawn i farn drwy gydol y beirniadu Rob. Yn glir, odi, yn y farn i. Rob Jones wedi bod yn gwmni fi hefyd. Yn edrych ar y cyfan, ar hyn o bryd, ar y brig. Geiler Brenin John. A mae'n derfynol. Mae'n derfynol. Dyw Brenin John ddim yn mynd i gallu goron. Ond yna strogen ar yn amser. A mae Jack yn bles gallu ei weld. A mae yna rhywbeth am Jack yn dysau, Jack Bowerman sydd yn dangos fyny. Mae da fe'r ddawn yma i ddangos creadur ar ei orau. Na'r geiriau, allan ni byth wedyn well mewn ffordd. Dechrau'r cystadlu, ti'n gallu gweld, mae'r gwaith yn becso siw gymaint iddo fe.
A mae fe'n dala llyged bobl fyd a dala llyged y beirniad fyd, wrth gwrs. A geler Brenin John yn bencampwr. O'r march, swch yr hafod Cymro Coch ar gaseg, geler Loti. Ydy fam geler Loti. Mae honna wedi... mae wedi ennill yn y sioe frenhinol, falle bod wedi mynd yn well na ni yn y blynydde cynt fyd, y fam geler Loti. Ac y ti'n gallu gweld yn glir pan bod geler Brenin John wedi cipio'r garden goch. Wi yn ni wedi gwir, ie, eto ni'n gweud. Swedys ti ar y dechrau? Oedd e'n dath e mewn i'r cylch, oedd e'n perchen y cylch, a wrth gwrs ar dwylo profiadol sy'n ar ei benne. Oedd y ddoi nhw yn, ti ddim yn miso nhw. Symud yn dda. Eto, gofio... Maen nhw'n nabod i gilydd. Ie, bawn o fod, ie. Simon yn gweud trad da, cos da. Wy'n edrych ar y garn sy'n ar y ceffil hyn, a mae digon o drod. Mae'n bell waith, mae'r trad ar anifeiliaid y cobyn yn gallu bod rhy hir, rhy fawr neu rhy fach. Balans yw e heddedd, balans yw e. Ie, bod pob peth yn gymesur. Ag eto wedi paratoi yn dda. Drych ar gran, ti'n gwybod bod y ceffil wedi cael tym bach o fwyd, dim gormod. Ar y diwrnod mae fe'n heiddi y wobr hyn, y gorau o'r efo 2 flwydd. Ac yn flwyddyn fawr i'r adran dy. Achos byddwn ni yn edrych ar 100 mlwyddiant cwpan Tywysog Cymru pan fawr bencampwriaeth. Ie, y fori. Ar ddiwedd dydd heddiw, wrth gwrs, fe welwn ni'r bencampwriaeth yr ieuenctydd yn yr adran dy. A'r berthynas arbennig sy'n mor bwysig rhwng yr un sy'n dangos a'r creadur, a'r ymarfer sydd wedi bod y tu cefen hefyd. Mae e. Digon o waith, digon o arwen, digon o redeg dros geia. Ti'n gwybod, mae rhaid i'r ddoi hyn mynd fel par yn dyfe. Lot o sôn blynydde cynt bod yr cobyn Cymraeg ddim yn cael digon o waith, digon o fwyd, digon o waith yn y paratoi. Ond mae hwn yn ambictiwr. O mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y gamoliaeth a'r gymeradwyaeth, mae geler Brenin John, llongyfarchiadau mawr iawn i'r tîm, a Jack Bowerman yn dangos yr ebol dyflwyddod buddigol ar ei orau. Well, Jack Bowerman, you've got a very happy winner here, haven't you? Many congratulations. But I do believe this horse comes from brilliant progeny as well. Yeah, his mother won the Prince of Wales Cup here. All his family, his father, all of them, they're all massive winners. But we seen him as a foal up in Dela, and we bought him when he was 2 months old. He won Glanes now this year. Right here. And he's loving it, isn't he? He's really enjoying himself. You've got a bit more running to do a bit later on, but go and cool off now, and many congratulations. Thank you very much. Thank you. Diolch. Mae 'na Sylwebaeth Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the SLC Viewers Hotline. Croeso nôl i chi at gylch y defed ac at fryd mwyaf niferus y sioe y torddi. Nia Roberts, o'r Ryd Ymlaen, ti'n parhau gyda fi wrth ochr i mwynhau fan hyn yng nghanol yr heilwen braf? Mae yna sioe arbennig o ddefed wedi bod yma. Wedyn mae Gareth wedi beirniadu fel sa rwy'n disgwyl yn gyson a wedi cadw i'w daip. A war y teg, mae wedi cael gres i drad yn llythrenol dros 20 o ddefed blwyddyn yn y cylch. Oedd, a wedyn mae wedi tynnu nhw lawr rwan i 15. A mae yna rosgl yma i 15 o hein. So mae'n mynd i fod yn glod mawr i'r enillydd i dod allan ar y brig yma. A mae'n flwyddyn fawr i'r bryd yma. Dathlu garreg filltir go arbennig, 100 mlynedd o fodolaeth y gymdeithas. Y gymdeithas yn ddim yna ddwrnod neu sioe i ddathlu'r achlysur yn cartre'r Workmans ger Aberhonddu ar yr ail 20 o Awst leni. A dwi'n siŵr bydd yna wledd o fan o hefyd. A fi'n siŵr y fydd yna barti mawr hefyd, achos mae cymdeithas y defed Torwen, Torddi, yn gwybod siw mae mwynhau a chymdeithasu gyda'i gilydd. Yn sicr, mae yna gystadlu brwd allan yn y cylch, ond unwaith mae defed nôl yn y gorlan, mae yna lawer iawn o hwyl i gael yna. Cota Gwnon yn dod i ffwrdd a mwynhau
i'r eithaf wedyn. Ar hyn o bryd, os na ni edrych ar y cylch ar y rhestr fer, mae da ni Donna a Matthew Evans o y Fenni yn y safle cyntaf, a wedyn Taylor Josephs yn yr ail safle o Aberhonddu. Ia na fo, ia. Donna a Matt yn illodd y gystadleuaeth yma llynedd. Wel, os da we'n bryd 2 flynedd yn olynol, bydd hwnna'n gamp a hanner. Y brif, nhw yn illodd y bencampwriaeth y tordi y llynedd, yn dyfa? Ia, ia. A hefyd, maen nhw wedi cael sioe dda yn barod. Ond nhw wedi dod â 2 ddafad mynydd dion Cymreig i'r sioe, ac ennill cynta a gael yn y dosbarth gyda'r 2, a ennill y bencampwriaeth. Waw, mae hynna'n arbennig. Dim ond un sydd angen twel y fe? Yn ollol. Ond mae wedi tynnu rhestr fer arall rwan. Taylor Josephs ar y brig nawr. Hesbyn arall y Josephs ar y brig. Ie. Donna a Matt yn yr ail safle. Yndi. A mae fe yn fryd unigryw iawn, yn dweud, y streipiau, yr hynweddau, y marciau gwahanol yma. Maen nhw'n glws iawn. O, yndyn. A nhw, da ni'n gollwng nhw allan i'r mynydd, a maen nhw'n sticio hefo'i gilydd yn ganoldiadau rhyddefau mynydd Cymreig. Nawn nhw ddim cymysgu gyda defaid gwyn? Na, maen rhyfedd fe. Mae'r falwed gwmwys rhyw beth? O, ia. Mae'n rhywbeth eisiau cyr nhw chi. Ond ydych chi'n gweld y tebygrwydd yn y sbinod mae Gareth wedi tynnu allan rwan. Mae gysondeb yn y beirniadu wedi bod yn, yn addysg unrhyw un sy'n eisiau beirniadu. Mae e wedi tynnu'r brwsh allan o'r un pot? Ydy. Ond yn amlwg, mae fe'n dal record mewn 3 o'r 4 adran yn yr arwerthiannau torddi, felly mae'n gwybod yn union siw mae cynhyrchu stoc o safon, mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano wedyn, yn dweud? O, yn sicr. A chwarae teg, mae o wedi sticio i'w deip, mae'n licio hesbyn siarp i'r llygad, clust fach, a bod y rhinweddau, y corff a marciau sydd yn rhinweddol o ddefad orddi. Mae drefed yn mwy o tan rwan a buodd. OK, bod ni gyd yn mynd i fod yn tan ar ôl y sioe frenhinol eleni. O, pa blaen. Da ni'n cael ha go iawn. Ond o ran y marciau, mae'n gallu bod yn rwystredig iawn i gael y marciau'n gywir. O, yndi. Ond does na ddim byd yn hawdd, neu bydda pawb yn neud o, a bydda bob un ddafad rhywun peth. Dyna ydy'r her. Ac i rhai sydd yn cynhyrchu hein i fyny'r safon yma, pob clod ydyn nhw. Mae o'n oes o waith. A ni'n gweld, eich noddwr chi fel cymdeithas yw Brenin Charles. Ydy hwnna'n iawn? Yndi, mae'n debyg. Ers 2009? Ie, yndi. Mae'n debyg, mae'n anrhydedd, mae'n debyg iddo fo gael bod yn noddwr y gymdeithas. Bryd Cymreig go iawn. Yn hollol, yndi. Dyma ni, Taylor Josephs yn gyntaf ac yn drydydd o Aberhonddu, a wedyn Matt a Donna Evans o'r Fenni yn yr ail safle. Dwi'n meddwl bod e eitha hapus gyda'r drefn yna ar hyn o bryd. Dio ddim wedi newid llawer unwaith mae wedi gosod nhw yn y dosbarthiadau blaenorol. A chythau'n cael amser prysur iawn nawr hefyd. Cadeirydd Bwrdd Glân Cymru? Ynddo ar hyn o bryd, yndi, mae yna anrhydeddau yn dod. Os dwi'n teimlo bod rwy'n y gallu cyfrannu, dwi'n frwd dros y diwydiant, a felly dwi'n teimlo i roed rhywbeth yn ôl iddo fo. Ond mae pris glân wedi bod yn eitha sal yn ddiweddar. Beth yw'r broblem? Mae wedi bod o sal iawn. Ers Covid, ei gwir. Oedd yna ddiffyg defnydd o wlân, ac yn ystod y flwyddyn dwytha, mae'r surplus, neu carry-over fel yn dweud, o wlân a draws y byd wedi cael ei glirio. A wwan, mae'r glân yn cael ei gynhyrchu a cael ei werthu o fewn y flwyddyn. Felly, da ni nôl o fewn. O, mae dafad wedi jengyd. Pawb i fod yn ofalus am eiliad. O, mae'n digwydd mor hwydd yn dweud. Ie, ydy, dafad fyny di fod. Mae'n fod y wyll yn dydi. Wel, mae'n dangos bod i'r unweddau i'r dim ar hyn o bryd. Dim i fod i gael, dim di arfer cael ei dal o'na chdi. Wel, tra bod nhw'n trial dal y ddafad, fi'n credu gawn ni hoi bach o gylch y defed, ac fyddawn ni nôl i weld. A'i Taylor Josephs fydd yn cyrraedd y brig yn osbarth y ddafad flwydd torddi yn hwyrach mlaen.
Wel, mae'n gyffroes iawn yma yn y cylch gwartheg ar hyn o bryd achos mae yna bencampwriaeth fawr gyda ni ar eich gyfer chi. Pencampwriaeth y gwartheg jersey, Phil Reid o Aberteifi a Cheryl Thomas o Landdarog gyda fi'n gwmni ac mae yna safon arbennig iawn fan hyn nawr, Cheryl, yn dos. Wel, mae'r gorau o'r dosbarthu i gyd nawr am y championship yn y fe, so mae i gyd lan i gair dywys diwrnod y beirniad yw yn y fe, ni gyd yn beirniadu tu fas y ring fan hyn, ond i ddwrnod yw e. I ddwrnod yw e'n sicr. Sef Matthew Pye o Orchard View. Cheryl, o ti'n iawn ar y clas o'r Holstins, ble ti'n mynd drwy ma nawr? Sa'n mynd i wedi byd achos o'n i diwetha? Mae treisiad, mae fywch sych dyn ni. Rwy'n dda yn y canol fan hyn nawr, dwi'n gweld Iwan o Nat y Bwlan Arwen. 63 yw'r rhif hon. Iwan a Kev Rickard yn joint a hwnna, de. Wedyn mae... Beth yw fywch na, de, Cheryl, yr un ail o'r diwetha na? Rhif 64. Mae hwnna'n trydydd clo, mae hwnna'n fywch aner yn dwi. Manning a Murray sy'n gyda ni fyna. Hwnna, wi? Hwnna, dylun ddim yn gweud na, achos bydd i ddiwetha. Na, fi'n cytuno dy ti, Phil, achos mae fwy correct dros y tailhead ar y rymp yna. Hon yn illodd wrth gwrs pencampwriaeth yr heffrod yn gynharach yw hwnna. Nage. O, dim hwnna oedd? Nage, un arall. Yr anner, mae'n lan yn y blaen, rhif 56. Ond fel ti weid, mae tail setting i gymaru hwnna nawr a fywch fan hyn nawr, mae lot mwy correct ydi. Sôn am y tail setting, ni'n gweld llun da fan nawr. Beth ych chi'n feddwl wrth hynna wedyn te? Chi moyn bod e'n straight yn y fe, bod e... O'r asgwrn cefn yn syth ymlaen i dop y gynffon. Bod e ddim yn codi lan. Mae'n gallu mynd siar lawr tym y bach, ond dim rhy extreme yn y fe, ond mae hwnna eitha da fyna fel, a mae'r hooks to pins yn slopo'n bach wedyn. Yr hooks ni'n gweld y talpin yna nes ymlaen ar y corff, a wedyn y pins wrth gwrs y talpin wrth ochr y gynffon yn dyfu. I bobl adre yn gwylio, wrth gwrs, a wedyn y llath sydd yn bwysig, y gader yn dyfu, ni'n gweld yn sglinio fyna yn yr heilwen. A mae yn, o na wi. Fi'n dod i hun ennill ar dreisiad yn reserf iddi. Ond dim dryno ni, i ni digon beirniadol rhwng yn hyn. Wyt ti'n iawn ar buwchod Holstins yn gynharach, so... A'n credu bod ti'n iawn to? Ond mae'na safon gwych o wartheg yma. Yr beirniad nôl yn edrych ar yr effer o ti'n sôn am fyna nawr, rhif 64. Ac mae nhw gyd yn cyffwrddus mas yma, sy'n mynd yn hwthu na... Mae rhaid gweud, dwi ddim yn rhy boeth y metro. Mae'n awel fach, dwi ddim wedi trwymo'n eithafol metro. Bwysig i weid hynny wrth gwrs. A braf o beth, dyw'r beirniad ddim yn cymryd hir chwaith. Maen nhw'n ymwybodol yn dyn. Maen nhw'n ffermwyr eu hunain yn dyn. Maen nhw'n gwybod bod dim eisiau cadw nhw ma'n rhy hir. Na, mae'n wir. Yn ôl i'r siedau, i'r ffans arnyn nhw. A dŵr o'i blaenau nhw. Chos nisau bod nhw'n ffres wrth gwrs yn dyn ni. Ar gyfer y pencampwriaethau mawr sydd i ddod. A bydd rhai o'r rhain mas ffwr i to, yna fe? Na'r peth, na'r peth. Wedi wneud i benderfyniad. Mae'n mynd at y meicroffon felly. A fe dywelwn ni yn y man te i gael clywed. Pwy sy'n mynd i fynd â hi ym mhencampwriaeth y jerseys yn Sioe 2026. Well, ladies and gentlemen, I'd just like to thank the show, the Royal Welsh, for asking me to come down and judge this show. I've never been to this show, and I've heard plenty about it, and yes, what I've heard is absolutely correct. It's a great standard of cattle right through. And I'd just like everyone to show their appreciation to all the exhibitors of how well they've turned these cattle out today for me and you to see today. So I'll hand this back over and go and tap out my champion reserve and honorary mention. Thank you. Wel, dyna ni Matthew Pye o Swydd Gerhyrfryn yn beirniadu'r jerseys yn y Sioe eleni. Ac mae yn mynd i fynd ati nawr i ddewis pencampwraig y jerseys. Le mae fe'n mynd? Mae e'n cerdded o'i cwmpas unwaith eto. Yn dod nôl lawr. Siar canol. Yr un sa Emma Murray. Ond lawr at Emma Murray mae yn mynd i fe a effer ffilm Manning na trwy'r canol. O, mae'n chwarae fod i nawr, boys. Le mae'n mynd, boys? Bydd e'n troi rown nawr, gei di weld.
Dyma'n dod. A dyma ni! Special. Arbenigwyr yn y pwynt sylwebu, da fi. Sim dwy waith. A Iwan at y bwla. A Kevin. A Kev Rickard yn reserve. A'r dreisiad yn honourable. Mae'r dreisiad yna dyfodol ofnadw da i wedyn ni. Oes. O, mae'n beautiful, drwchwch heddi. Ond eto ni'n angytuno, boes. 64. Na. Heffer y buwch Emma Murray a Phil Manning. Oedd hi'n sefyll allan fel wedwch chi'n dyfe am y rhesymau chi'n sôn am. Special, ydy. Llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Dwi'n ôl yng ngwres yr ardal goedwigaeth ac yn cael cwmni dyn poeth iawn. Andros o foeth i'r da gwl ti eto Lenny. A ti thefyd Iwan. Mae ti fynd yn annual date hwn di. Mae o'n, dydi o, mae wastad yn bleser cael sgwrs. Ti mor brysur ac erioed jŵr yn un o'r cyfarwyddwyr ma'n yr ardal. Mae'r ddoe wedi bod yn andros o brysur a mae heddiw wedi dechrau'n andros o brysur hefyd. Mae yna dipyn yn mynd mlaen heddiw. Andros lot o drafodaethau mynd mlaen efo gwahanol aelodau'r cabinet yma heddiw. A mae gennym ni'r pwyllwyr tu nôl ni. A fyny fan hyn, mae gennym ni'r polion hefyd. Ie, mae'r polion nôl a maen nhw'n edrych yn uchel eto Lenny. Dyn nhw'n di tyfu ers flwyddyn dwytha fed a dweud hynny ti, ond maen nhw dal yn 80 troedfedd. O, na ti. A o'n i'n sylwi, o'n efo'r bwyllwyr ddoe, lot o gystadluwyr tramor Lenny, mwy nag arfer falle. Mae yna fwy na arfer di dod yn wedig ar yr bwyllwyr. Mae yna ddau wedi cyrraedd o Australia bore yma. Oes na fyd? Yn uniongyrchol i wneud yr bwyllwyr felly. Na, mae'n ffantastig gweld nhw. Mae'r sioe yn denu bobl o bob man, bob rhan o'r byd sy'n ffantastig. A da ni wedi cael 2 o Gwlad Belg yn mynd fyny yma bore yma fyd. Am y tro cyntaf ar y polion ni. O'n i'n clywed rhywun yn dweud bod nhw ddim ond yn 10 metr yng Ngwlad Belg a maen nhw'n faint yn o fan hyn? 80 troedfedd. Ti eisiau gweithio'r gwerth, gen i'm syniad. Gen i'm syniad waith, ond edodd rhywun dal i'r hydeg a clywed y gloch a hitiau. A hitiau. Na gyd i wneud. A gurodd o fyd. Yn anffodus, gurodd o'r Cymro fyd, ond dyna ni. Na fo, llyn ni'n cyrra bob peth. Wel na, dra. Felly beth sy'n gen tîm mlaen wythnos yma? Jyst rhyw grwydro a cadw'r golwg a bethau? Neu siw bod pawb yn hapus. O gyd o'r stondina'n hapus, achos diwedd y dydd heb y stondina. Nhw sy'n dod ar pres mewn i'r sioe. Nhw sy'n helpu ni gallu cynnal pethau fel hyn. A da ni'n lwcus iawn bod gennym ni lot o bobl yn sponsor gwahanol gystadlaethau. Heb dyn nhw, sa'n ni methu roi rein ymlaen. Ie, hollol. Dych chi yn, mae'n teimlo fel bod yr ardal mynd yn fwy fyd. Dych chi'n pwysio fewn i ardaloedd eraill? Dwi wedi dechrau pwysio fewn mewn i'r ardal gwledig efo Emyr, ond da ni'n gweithio dda efo'n gilydd. A mae'n ffantastig. Gallu neud hynny. Ie, ti heb fynd i'r llyn eto. Dwi hefyd i'r llyn, dwi'n ofni rwy'n pwysio fi fewn os yw'n onest fo ti. Na i ddim, ti'n sef efo fi. Oes na gystadleuaeth mae'n fan ei wan, da ni'n mynd i o'r aros chydig. Mae'n edrych fel bod nhw'n rhoi ei speics ymlaen, so wrach na aros fi'r rhaid i ni wneud, ond i bai bod ti'n ffansi wneud, ond dwi'n clywed, dwi wedi brifo dyn, Lenny. Dwi wedi bod i'r top, a sa ddim ond un ffordd lle di fynd o fanno, lawr nôl yn ddisymwth, felly neu adael e'n Lenny, dyn ysgwydd ddim wedi bod yn wych iawn. Ti wedi bod fyny Lenny? Es i fyny dydd dwytha, jyst am practis bach. O fyd, i weld yr olygfa. I weld yr olygfa. A mae'n wych gweld, mae yna gymaint o bobl, mae'r tywydd ma'n hel bobl allan, dydy? Mae'r tywydd ma'n hel bobl allan. A maen nhw'n clywed y sain, da ni'n lwcus iawn, mae gennym ni gethyn ar y meic. Mae fatha ti, mae'n licio clywed llais ei hun. Ond mae'n bach, mae'n gallu denu bobl mewn i'r ardal fe. Anwyl Iwan, dwi eisiau mynd y ti. Dwi'n mynd, wan. Falle gwn i'r res cyn diwedd wythnos ar hwn. Dydd iau. Gwn i weld. Am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. Wel, dydd iau. A pob lwch o bopeth yn y wythnos. Diolch. Croeso nôl i'r prif gylch, Finne Heledd Cynwal ac Owen Griffiths yn edrych ar y cystadlu. Ein ni wedi dod am dro i'r de, achos yma mae'r merlod Cymreig Teip Cob, yr adrannec yn byw ar ddi Mawrth. Yr ebolion dyflwydd ddod bellach o dan ligad y beirniad Nicola Jones, Brydfa Fronarth. A Owen, yr oedran yma nawr, ni'n dechrau gweld datblygiad ag eiddfedrwydd yr ebolion, a falle yn gweld ffenest o ran i ba gyfeiriad ewn nhw, achos mi wyt ti'n gallu mynd mwy tuag at y ferlen, neu mwy tuag at y cobil? Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae gyda ti spectrwm yn dweud, mae rhai'n debycach i'r merlin a rhai'n debycach i'r cobin. Eiddfedrwydd wedyn, wyt ti'n gweld y gwddwgau yna, maen nhw'n lot llawnach yn dyn nhw, maen nhw fel cryman y gwddwgau, a ti'n gweld yr asgwr yn cryfhau hefyd, maen nhw'n gystal ar maint wrth gwrs. Stuart McNeill sydd ar y brig ar hyn o bryd, Hilgarth Jeremiah Johnson. Stuart yn dod heb fod ymhell o'r Alban, felly wedi cael crynsiwrnau lawr yma i'r Sioe Frenhinol, ond yn cystadlu yma yn reoledd. Faint o effaith mae hwnna'n cael ar geffyl siwrnau hir? Neu wyt ti'n teilwra'r siwrnau i
siwto'r ceffil? Wel, dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud un siwrne ohoni, felly dechrau o ger yr Alban a dod yr holl ffordd lawr yma i Lanfair y Miallt. Wrth gwrs, stopio bob yn y hyn i sicrhau bod dŵr a bwyd gyda'r ceffylau, wrth gwrs, ond dwi'n meddwl iddyn nhw wneud e mewn un siwrne, ddim wedi stopid ar y ffordd dros nos a dim byd, wedi dod yn unswydd i'r sioe. A bydden nhw'n dod yn gynt fel bod y ceffyl yn cael amser i setlo? Dwi'n meddwl... O ran diwrnodau? Fi'n meddwl mai ddo wnaethon nhw adael. Ife? Fel mae'n digwydd. Mae'r headband, dwi'n meddwl. Head steward yn sicr. Felly dyma ni. Nicola Jones. O, mae'r head... Fi'n credu ydi? Ie, wel, mae head steward i ffordd, anyway. Ydi. Felly bod yn teimlo'r gwres. Mae'n dechrau cynnesu, dwi. Mae'r ceffyl hefyd ti'n gweld wedi chwysu'n dwi. Mae'r gwres yn dechrau codi nawr. Ydi. A ti'n gweld yr effaith hynny ar y ceffylau, ond y ceffyl yma wedi treulio o bosib 7 awr mewn lori i ddod i'r sioe yma, ynddo fe? Stewart arbennig ddigon. Mae yn swyddogol. Yr siglo llaw, yr hosglwm yn saff yn ei feddiant, mi oedd hi werth y siwrne. Hilgarth Jeremiah Johnson. Ie, wir. Gellu fawr Dats y Tad a Hilgarth Dancers Delight y fam wedyn. O ran y llinach? Felly mae'r Brydfa Hilgarth, maen nhw'n wedi bod yn magu ers blynydde maith. Ni ddim wastad yn gweld nhw'n cystadlu yn y sioe brenhinol, ond ni wedi gweld nhw yma yn y gorffennol, wrth gwrs. Gynail wedyn, mae gyda ni teulu Williams, Carles Iam Maximus, y tad Carles Rolex, a wedyn Carles Precious y fam. A Barbara Green wedyn, yn cyfnodi'r canlyniadau. Hi gath llwyddiant y gynharach gyda'r adran A. A mae gwaith y stewardiad yn amrisiadwy. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Nhw sy'n sicrhau bod y dosbarth yn cadw i fynd ac yn cadw i amser hefyd. A braf gweld y camol rhwng ei gilydd ar gyfer y dwyeth. Felly bydd hyn yn ei olygu nawr iddyn nhw fel Brydfa, bod nhw wedi ennill y garden goch, yn amlwg wrth gwrs maen nhw wrth i bodd, ond y rhesymau ymarferol. Felly, wel, mae'r rhiban coch yn golygu cymaint i lawer bobl yn dywe, ond Hilgarth Jeremiah Johnson. O, mae waith blinedig, mae'n waith heriol, ond werth e bob tamed os mae chi sy'n hawlio y safle cyntaf. A dyna'n union yw hanes Hilgarth Jeremiah Johnson, llon gyferchiadau mawr iawn i'r teulu a'r frydfa tu cefen i'r ebol dyflwyddod yma yn yr adran ec. Stuart McNeill, all the way from Bishop Auckland at the Hilgarth stud there. We don't always see you competing here at the Royal Welsh, but you've turned up this year and you've won. Always like to support it, you know. Royal Welsh means a lot to us, especially coming from North, you know, to come down here and give it a go. That's the main thing. And why is this such a shop window? Why the Royal Welsh? This is the biggest show in the world, you know. This is where we all we strive to win or to do well. And we've been in it like 40 odd years now, so it's nice to come down and get a red. Well, many congratulations from us all. A pob lwc am gweddill y dydd. Good luck. Thanks very much. Thank you.
Croeso crasboeth nôl at Gylch y Defed ar gyfer dafad flwydd y torddi. Emlyn, dwi'n meddwl bod Gareth Vince o Sir Gar wedi gwneud I benderfyniad. Yndi, mae wedi bod yn gystadleuaeth arbennig o dda. A mae Ryan Joseph sy'n debyg yn mynd â hi. O Aberhonddu? Ie, gyda'i frawd Christy yn ail allan o'r un undiadell. Ail agos iawn, yn byddai'n meddwl. Mae nhw fel dwy busen allan o'r goden. Ac yn drydydd yn Matt a Donna Evans o Sir Fynwy. Ia, mae yna dair hysbyn arbennig gan y blaen yma. Fi siŵr alla unrhyw un o dair yn ennill. Alle, ond nath o'i gollwn nhw ond wedyn o'n nhw'n gallu gweld nhw fel maen nhw sefyll yn naturiol. A mi newidiodd o un o ddau I sefyllfa nhw. So, yndi, allu rwy'n ddim cwiblo o gwbl ar ei benderfyniad o fanna. Mas o'r 11 mlynedd diwethaf, mae Taylor Joseph wedi ennill pencampwriaeth y torddi 4 gwaith. Mae hwnna'n record arbennig. Ware teg I nhw. A tas mwyn eisiau rhoi'n mhen ar y bloc, allai fod yn bimed. Na fe, chi wedi clywed y cyfan fan hyn. Y gwr fan heddig, ti wedi gweud I nawr, gen I weld. Gwyd I weld. Ond na draw I weld Ryan nawr. Llong gyfyrchiadau, well done. Thank you very much. Thank you. What a record you've got in this breed, and other breeds as well. Well, yeah, it's a lot of work, but we enjoy it, so yeah, it's brilliant. This is a big week for you, but you've got an even bigger day in August. Tell us what's happening. The clock is ticking now, getting married in August, so yeah, exciting times. There's still time to escape then? Yeah, definitely. Stick to the sheep for now, I think. Congratulations to you, and best wishes in August. Yeah, lovely, thank you. Enjoy your day. Thank you very much. Bye now. Mae stondin caws Ilia yn yma ar stondin Cywain, Elliw Dafydd, fan hyn yn ei chanol I menter deuluol di hon, ynddo? Ie. Ydy'r hanes. Ond di weld fi o'n i'n cynhyrchu llath eriod ar y ffarm, ond wrth gwrs ys 5-6 mlynedd, ni wedi bod yn pasteuriddio'r llath. A o'n i'n meddwl, tybed beth gallwn ni wneud gan ddefnyddio y llath, rhywbeth dyn ni'n gwybod beth I wneud, yn hytrach na tyfu mewn gwartheg neu be bynnag. A nathon ni dreialu lot o gawsys gwahanol, ond yr halloumi oedd ni'n teimlo oedd wir yn neud y mwyaf ar blas hifennog sydd gyda ni. Mae rhywun yn meddwl am gaws halloumi gan ddefnyddio y llaeth gafr? Eden. So na beth sydd yn neud hwn yn unigryw iawn, achos llath buwch da ni'n defnyddio. Godro Holsteins mawr da ni'n neud yn Gwarfynon. Pwy sy'n godro te? Wel, mae Aron, mae Dad, mae bach o bob un o hynny ni'n neud os bydd rhaid. Ond ie, na. A wedyn mae'r cwbl lot yn cael I brosesu ar y ffarm gyda ni. Mae gyda ni uned arbennig ar bwys y falwr godro. Sut faint ydych chi'n gwneud hwn te? Ers dechrau'r flwyddyn yn Gwarfynon, ond fe gathon ni dipyn o help gyda canolfan horeb, canolfan fwyd. Mae yna gymaint o arbenigedd yma, ond wedyn ni, maen nhw wedi helpu ni I ddod â'r cyfan adre ar y ffarm. So, o'r pridd i'r pecyn, mae'r cwbl lot yn cael ei wneud. I ddacw y Gwarfynon? Yndi. Mae hwnna'n rhoi dipyn o bleser I chi, dwi'n siŵr yn dydi? A boddhad? Yndi, yn union. A ti'n achos bio ni am 20 mlynedd yn godro llath, a wedyn byddwch chi byth yn gweld y cwsmer oedd yn mwynhau gan bod ni'n rhoi gymaint o waith fewn iddo fe. A pha les ydy pa mor dda ydy'r caws yma I ni o ran yn iechyd? O wel. Hwn yn, I fod yn onest, os ti'n gweld ar y cefn, dim ond 3 cynhwysyn sydd arno fe. Sef llath, halen a rennet vegetarian. So, na'r cyfan sydd yn cael ei wneud Beth yw rennet vegetarian? Rennet! O wel, yn edrych na bod ti, na beth sydd yn rhannu yr braster mwyn gallu gwneud yr caws a'i gael ei seto yn fendigedig. A beth ti'n gallu wneud efo'r caws, efo'r halloumi yma? Wel, ti'n be, mae cwbl o enghreifftiau gyda ni yn fan hyn. Wedi deep fat ffraio, neu mae angen I goginio fe mewn ffordd. So, ti'n grilio fe, yn ffrio fe. As mae'n cadw I siap yn dydi? Edi. So, yn wahanol iawn, dyw hwn ddim yn toddi. Mae fe'n cadw I siap, mae'n neud chips bendigedig. Mae pobl yn defnyddio fe gyda cig, gweithio gyda burger a heinen o halloumi ar y top, neu fel
yn lle cig hefyd. Chi wedi rhoi e mewn, fel ti'n gweld fel hyn, gyda salad, ond hefyd o fewn curries, mae gyda ti risotto, be bynnag ti moyn. Ie, mae yna ansawdd iddo fo does hefyd. Ti'n teimlo bod o gwaith cnoi yn y fel chi'n does, bod ti'n cael rhywbeth go lew. Wel, ti'n mo be? Wyt ti eisiau yn siarad amdano fe nawr? Mae'n ti'n fi rhywbeth nawr? O, mam sydd yn fan hyn. Helo, mam. Helo, shwmai. Be di'ch enw chi? Gwen. Gwen. I chi'n rhan o'r busnes na, Gwen? Wel, dwi yn rhan o fe, ond yn y cefn. Ie. Sicr, mae'r egni yn dod wrth mam. A mae gen hon egni. Does, a mae'r pobl yn y cefndir yn bwysig dros ben dyn nhw. Wel, dyn ni'n deu a fi wneud yn gorau i helpu Elliw ag Aron yn y busnes. Ond mae fe'n rhoi... Sut ydych chi'n gwerthu, achos mae'r stondin yma heddiw yn gret, a stondin cywain fan hyn. Sut ydych chi'n gwerthu'r cynnyrch mae i'r bobl sy'n galw hibio? Dwi'n coginio nhw fan hyn mewn olew lewydd a mel lleol wedyn, chydig. A mae fe fel yn tynnu'r blas allan o fe. Neis. Beth am i ti flasu fe? Reit. Ys y peth, mam? Ie, un bob un. Bob un. Wel, dwi'n dweud, mae'n neis. Diolch yn fawr. A mae rhywun yn teimlo bod o'n cael rhywbeth go lew, ynddi, mae'r mel yn neis, yfyd. Ydy, mae e'n ei gwaniad yn diwedd mewn mel. Wel, byddai'n dod nôl i fan hyn i brynu chynnu gaws ar y ffordd adre. Welai di nes blan. Ie, wir. A ydych chi wedi cael lot o wobran barod yn do? A do, ni'n lwcus iawn. Nath e llath ennill yr air ddoe draw, a wedyn mae'r caws wedi cael yr arian. So, mae'n mor hyfryd. Gwaith dathlu'r ôl y sioe yma, se? O, di, mae'n sioe hanner. Mae sioe dda i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ac mae yna flas rhyngwladol go iawn yma yng nghanolfan Gneifio Meirion ar hyn o bryd. Da ni'n edrych ar ragbrawf yr adran ganolradd ac ar stondin 1 mae Daniel Lett yr holl ffordd o Awstralia ar 2, Alan Tyrrell o Iwerddon. Gwenw Evans, y ferch sydd wedi treulio llawer o amser yn Zeland Newydd ac Awstralia yn Cneifio sydd yn hannu o Geredigion yn y canol yn Cynrychioli Cymru. Thomas Scott wedyn ar 4 o'r Alban ar 5, Chris Lay o Loegr, Andy Corrigan yn y pendraw ar 6 o Iwerddon. Felly dyna chi flas o'r line-up yma ar gyfer yr rhagbrawf yma o'r adran ganolradd. Mae yna 4 o wyn yn y gorlan ebyn hyn ac mae'r cyflymdra ac mae'r her yn cynyddu. Yn cael golwg yn fanna ar Thomas Scott o'r Alban ac wedyn dyma ni Gweno jyst yn setlo'r oen lawr mwyn gorffen y stotiau dwytha ar y goes. 2 mewn efo'i gilydd pen yma, di Daniel Lett ac Alan Tyrrell fawr i ddewis rhwng y 2 ohonyn nhw. Yr oen dwytha allan gan y 2 ohonyn nhw. Yr ychydig bach yn aneswydd y fanna gan Alan Tyrrell yn tyd i colli ychydig bach o eiliadau. Daniel Lett wedi manteisio arno fo. Wedyn draw â ni. I weld 1 a 2 unwaith eto, achos mae'n bron iawn trawiad am drawiad erbyn hyn. Wedyn Gweno Evans ydi hon rwan, jyst yn mynd rownd y goes gyntaf na ar ei thrydydd oen. Mae hi wedi bod yn cneifio yn daclus iawn hyd yma ac mae wedi bod yn adeiladu i gallu i gneifio dros y blynyddoedd yn treulio llawer iawn o amser yn hemisffer y de fel mae sawl un o'r rhain. Mae cneifio draw yr ochr arall y byd na yn denu y bobl ifanc yma, a maen nhw'n dod oddi yna yn ôl yma i Gymru gyda profiad anferthol. Ond dyna chi y cyfle yma am heddiw, bore yma beth bynnag ydi Daniel Lett, fel o'n i'n dweud, yr holl ffordd o Awstralia. Gawn ni weld pwy fydd yn gorffan nesaf ato fo. Ac wrth gwrs mae yna lawer iawn mwy o feirniadu i ddigwydd lawr yn y gorlan gefn cyn bod ni'n gwybod pwy sy'n mynd i fod yn trwodd i'r rownd nesaf. Daniel Lett yn cwblhau'r her yn gyntaf fanna, pwy sy'n fynd i fod yn nesaf i orffen. So ni'n dweud mae i gymarol di ochr o fanna, yr holl ffordd o Iwerddon, Alan Tyrrell fydd nesaf yn tan pwyso'r botwm coch rwan ac yn gorffen efo sgôr bwrdd da iawn y fanna. Mae rhwng y 2 yna. So ni'n meddwl am fuddugoliaeth yn y cymal yma, ond mae yna ddigon i ddod yma ar S4C o ran cneifio. Cneifio trwy'r prynhawn cael ei ffrydio'n fyw ar yn gwefannau cymdeithasol ni ac ar wefan S4C. Welwn i chi yno.
gadael y gwartheg godro am funud neu ddwy wedi dod draw nawr at y beef masnachol, y commercials, achos mae yna wartheg anhygoel yma yn y sioe unwaith yn rhagor. A Gwyn Edwards, Betws Gwerfil Goch, oedd rhaid o draw achos fel o'n i'n gweud, mae'r gwartheg sydd yma eleni'n rhagorol unwaith eto'r safon sydd yma o wartheg beef masnachol. Yndi, mae safon y gwartheg eleni yn uwch na da ni wedi weld ers blynyddoedd lawer. Mae gymaint o wartheg yn y shed cyn i gwneud i fyny. Mae safon mor uchel, os e'n posib i goi yn allan. Na, dwi'n cytuno. Ac ydw i'n iawn i ddweud bod gyda chi, mae gyda chi wartheg yma hefyd yn does yn cystadlu yn y sioe fawr eleni? Oes, da ni wedi dod â 3 i lawr. Dau o rei da ni wedi magu adre'n hunain a un da ni wedi brynu fewn. Ac yn beirniadu nawr y rei donau, y bystych i ni wedi... Mae'r heffrod wedi bod yn gynharach, mi fydd yna bencampwriaeth yn fyny nes ymlaen, ond i ni gyda'r bystych ac Alan Veach o County Fermanagh yng Ngogledd Iwerddon sydd gyda ni yn beirniadu. Ac i ni yn y dosbarth nawr i'r bystych dros 426 kilo. Ac yn dyn nhw'n pwyso'n dda, achos i edrych arnyn nhw, dyn nhw ddim wedi cyrraedd i tyfiant eto nag un o'r bobl bach, maen nhw'n pwyso'n dda. Yndi, mae o yn credit i'r arddangoswyr yma. Mae'r ffidio wan mor bwysig, ac ti'n gallu gweld efo yma, mae'n ei gig ar bob un. Dwi wedi bod tu allan yn dilyn y beirniadu, a dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud job dda iawn. Deall i stwff. Deall i stwff. Lot o lwyddiant wedi bod i'r Cymru. Oedd Glyn Howardson gyda fi yn y pwynt Sylwebaeth Gymraeg. Glyn wedi cael 2 gardyn coch heddi. Glyn Howardson wedi dod â 2 anifel, 2 gardyn coch yn y safon yma. Dipyn o gam. Yndi, a di diwrnod Glyn yn gweud wedi gorffen eto. Na, mae o'n mynd i fynd cam yn bellach, dwi'n meddwl. Yn y pencampwriaethau nes mlaen, pwy a wyr. Ia. Ti'n gwybod, mae yn yr adran Baby Beef, Wendy Morgan a Glyn Howardson fydd yn mynd ben am yr pencampwriaeth yn fanno. Mae'n mynd i fod yn chwilboeth ma. Mae yn chwilboeth. Ym mhob agwedd. Ym mhob agwedd. A mae'n criw wedi bod rownd y cylch yn dilyn y beirniadu trwy bore. Mae yna ddiddordeb dychryn yn does yn y beef masnachol ma, yn y commercials. A mi fydd lot o'r rhain wrth gwrs nawr yn byddan nhw'n dod i'r ffair eiaf yn byddan nhw nawr ym mis Tachwedd. Ni'n mynd i weld sawl un o'r rhain eto, yndyn ni? Da ni'n mynd i weld y mwyafrif ohonyn nhw. Mae nhw wedi dod o'r Alban, o Werddon, De Lloegr a Cymru wrth gwrs. Tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma i'r bystych dros 426 kilo. Ac edrychwn i weld i le mae'r garden goch na mynd. Dewch nôl ato ni felly yma yn y man. Ni'n parhau i graffu ar ddosbarth yr ebolesi'r adfeirch dyflwydd ddod yn yr adran yr Cobia Cymreig. Wrth yn ochr i mae'r encyclopedia ar ddwy gos Owen Griffiths. Mae dy wybodaeth di, Owen, yn ryfeddol am gefnder y ceffylau a'r llinach a'r hanes. Ond, os wyt ti wedi cael dy fi fyny gyda'r ceffylau yma, mae'n rhan o'r sgwrs bob dydd yn dweud, ti'n treulio amser yng nghwmni pobl o bosib lot yn hun na fi, yn dweud, ond yn aml iawn dwi'n siarad trwy lyged pobl eraill, yn dweud, ti'n gwybod. A mae'n amlwg bod y diddordeb wedi bod yn fel ti i glywed y straeon a'r hanesion. Ie, wedi treulio lot o amser yn nghwmni lot o pobl mwy hynach na fi o fewn y gymdeithas. Pobl tebyg i Ifor Lloyd, Will Lloyd, Brydfa Geler wedyn, a Cerdyn y Dyrun yn synod yn ogystal. A heb yn cofio wrth gwrs Dr Wyn Davies nath gofnodi'r holl hanes am y brydiau yma. Heb blaw amdano fe, fydd gyda ni ddim o'r hanes i ni'n gwybod amdano ar hyn o bryd. Mae'n mor bwysig i gofnodi, yn dwi.
lle bod pethau mynd yn angof. Wy'n credu mai Aberlogyn Riba sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Eiddo i Byron Preston, ond Declan Davies wedyn o Llanelli sydd yn arddangos ar ran Byron Preston. Declan yn dipyn o ffefryn i ddangos yn dywe. Ie, mae'n arddangos tipyn. Dwi'n meddwl, dyma yw i waith bob dydd. Paratoi cyffyle, torri cyffyle mewn i farchogaeth ac yn y blaen. Dyw'r her ddim i ffwrdd eto. Ydy? Ydy mae e? Ydy. Dyw Simon ddim yn chwarae'n byty. Mae wedi bod yn... Bendant yn dywe. Odi. Yn ei farn. Ac yn gadarn iawn. Ti'n gweld neu o'r dechrau pan mae'n gofyn iddyn nhw gyd i ddod mewn. Mae'n mynd ar yr argraff gynta bron o bod. Ydy. A dwi'n meddwl bod yn gwybod beth mae'n chwilio amdano hefyd, sy'n neud y swydd yn hawdd iawn wedyn. Ti'n chwilio am y teip hynny, a unwaith ti'n tynnu nhw allan, mae'n hawdd wedyn gosod nhw yn ei trefn. Ond diwrnod Decland yw hi a Byron Preston y perchenog wrth gwrs. Aberlogyn Riba. Ie, byth gofiadwy, rhaid cael y llun i gofio'r eiliad yma. Ac wyt ti'n gallu gweld fan hyn, gyda'r dosbarth dyflwydd ddod i'r ebolesu ar adferch, pam mae Aberlogyn Riba sydd wedi dal llygad Simon? Ie, ti'n gallu gweld y patrwm. Simon wedi cael patrwm cyson iawn yn diwedd yn y dosbarthiadau cyntaf. Pan byddwn ni'n gweld nhw'n dychwelyd nes mlaen o'r bencampwriaeth, byddwn ni'n sylwi bod y gyffyle yn debyg iawn o ran ei edrychiad nhw. Mae gyda ti ben llun un da, mae'r cefn yn gryf. Mi oedd y eboles yma'n symud yn dda hefyd. Ddim yn ordew chwaith sydd yn bwysig iawn. Ond eboles 2 flwydd yw hon. Ac eboles llwyddiannus iawn hefyd. O mae'r gymeradwyaeth yn amlwg ac yn ddewis poblogaidd hefyd. Llongyfarchiadau mawr iawn i Aberlogyn Riba, yr eboles dyflwydd ddod yn yr adran y cobiau Cymreig yn dod i'r brig. Declan Davies yn dangos yn wych a Byron Preston o Sir Gar yn mynd ar wobr gynta. Well, Declan Davies from the outskirts of Llanelli. I'm not going to keep you long. I know you're in the next class, but you have come out a winner. I have indeed, with Byron Preston's filly Aberlogyn Riba. Yeah. And one that you're producing from home? Yeah, producing this filly from home, yeah. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti a phob lwc yn y dosbarth nesaf. Mae yna ddau yn barod i fynd fyny'r poli. Mae'n Iwan Meirion. Da ni wedi bod yn bwgwth. A mae yna ddau yn mynd i ddangos y ffordd rwan. Ti'n nabod y ddau yma si wrthi? Dwi'n nabod Ben, sy'r polyn rhif 2 i'r chwith o'n ni fan hyn. Mae Ben yn dod o'r Trallwn. Mae'n gweithio mewn goedwigaeth dydd i ddydd, yn dringo coed, gweithio ar Pirianna. A mae gennym ni Robert, hogyn ifanc o'r Gwlad Belg, sydd wedi dod yn uniongyrchol i fod ar y bwyall ac i dringo'r polyn. Felly mae gennym ni Cymru nebyn Wlad Belg fan hyn. Mae'n swnio fatha Euros, dydi? Dim mae on, dydy o. Ni gyd yn gwybod beth i gwyddoedd yn fan o. Gan i weld beth i gwyddi fan hyn. Y ras dwytha, gath y Cymru giro rhyw 2 eiliad. Gan i weld as y ras yma os fedrith Ben giro fe i Gymru. A rhyw 4 eiliad ar 20 oedd nhw wedi gymryd i fynd i'r top adeg hynny, ynddo? Ie, dyma nhw'n dod. Mae rhythm sydd di lot yn nhw, dal i fynd a cadw raff na i symud o hyd, ynddo? Ond mae'r bachgen ifanc o Wlad Belg, mae'n hedfan fyny. Mae o'n hedfan fatha whipped. Mae gen i fo speics ar ffrynt ei draed o sy'n mynd mewn i'r coed yn ei dod twt bach yn gynt. Fantastic. Sydd o'na, Ben? Gwych. Wan, oedd chwarae ti. O, hynna'n gyflym. Oedd yn andros o gyflym. Dwi'n gweithio o'r gyflym a ti cynna, os dwi'n cofio'n iawn, ond awn ni efo i. Da ni'n mynd sôn amdana i. Ond o'n ti 20 eiliad, swn i'n dweud. Swn i'n dweud o gwmpas yr 21 eiliad fe. Fysa nhw'n cael lot o marfer te, achos lle fysa rhywun yn mynd i ymarfer y job ma, yn ei gwaith bod dydd. Yn ei gwaith bod dydd yn unig, lle sam llawer o bobl efo polion yn yr ardd nag oes, i gallu gwneud hyn. A ffindio pren hyd yna, heb ganghenen y ffordd, ddim yn debyg. Yn bendant. Fe gafon ni sesiwn yma pethefnos yn ôl, fatha ni practice sesiwn i bobl newydd, novices ddod fewn, a gafon ni 15 yma'r diwrnod yna. Just i iddyn nhw cael bod ar y polion am y tro cynta. Mae rhaid i dod nôl, mae rhaid i dweud, it's not for me. Ond mae'n bwysig cofio bod hyn, sgil effeithiau, gwaith ydy'r cystadlaethau. Mae gyd yn de fwy ellwyr y dringo yma. Mae o'n rhywbeth maen nhw'n neud yn ei gwaith bob dydd, a rhyw hobi di hwn ar yr ochr, ynddo? Yn bendant.
Be da ni hefyd yn ffeindio di, mae yna llawer sy'n weithio ar y polion electric. Maen nhw'n dringo'r polion electric fawrach sy'n 20 troedfadd. A maen nhw'n dod i roi cynnig arni ar hyn. Felly dwi'n meddwl, prawn ma fi gennym ni rhai sy'n weithio i Scottish Power ac yn y blaen yn dol ma. Dwi'n desgio hynna'n fyny ar y polion bach yn fwy. A rai sy'n methu fforddio cherry picker. Y rhai sy'n methu fforddio cherry picker. Er bod gennym ni andros o cherry picker fel ti'n gweld yn fanna. Oes. Just rhag ofn bod na rwy'n yn... Yn mynd yn secyn ar y top. Iwan, diolch i ti eto. Dim problem. Wna di fi am. Wel, mae yna ganlyniad gyda ni ar eich cyferchu fan hyn. Mae ar y ffordd yn osbarth y biff masnachol. Alan Veach o Ogledd Iwerddon, County Fermanagh yn beirniadu. Yn ŵr profiadol iawn yn cadw gwartheg Charlie gatre fyna yng Ngogledd Iwerddon. Biches odros i gyda nhw yn cadw gwartheg pedigree Charlie a Lim ac yn ei croesi nhw wedyn gyda tarw glas Prydeinig i gael y gwartheg siapus, y beef masnachol yma'r baby beef. Felly mae'n deall i stwff y gŵr yma. A mae Gwyn Edwards, rwy'n arall sy'n deall i stwff gyda fi fan hyn yn gwylio'r cystadlu ac mae wedi gwneud gwaith da Gwyn, y beirniad yn do. Yndi, mae o wedi bod yn edrych yn ddidraffaeth gyda fo, mae o yn hamddenol, mae o, yn y marn ni, dwi'n meddwl bod gyda fo lygad eithriadol. Wedi mynd nawr yn y dosbarth yma i fistich dros 460 kilo am 3,586 y bistich dic o Jason Wareham. Ia. Sydd â hwn. Jason wedi dod i fyny De Somerset wedi dod i fyny ac yn un o'r ei mwyaf ffyddlon i gefnogi ni yng Nghymru o'r allan tu allan. Neis gweld Glyn, Tyn Llyn yma yn ail. Glyn di cael sioe dda, di cael cerdyn coch yn gynharach ymlaen efo heffer. Lynn Davies, Tyn Ddreinen yn drydydd yn y trydydd safle a'r mab yna'n dangos. Yn neis gweld yr Eifinc yn dod rwan. A di glei. Yndi, mae dyfodol yr gymdeithas yn gry iawn efo'r Eifinc yn dod yn ei blaenau. Ond am ddosbarth, boes. Arbennig, llongyfrchiadau i Jason a'r bystich dina, mae hwnna'n glamp o idon yn barod yn dweud. Yndi, mae'n fisa cywir iawn. Mae'n dangos hynna'n dda, mae'n dal i ben yn uchel yn dweud. Ond mae gen ti joci go brofiadol ar yr penffrwyn hefyd. Mae'n yn gwneud y gwahaniaeth hefyd. Ie, bandit yw enw'r bystich yma ac yn sicr fe yw'r pen bandit yma heddi yn y dosbarth yma ar faes y sioe.
Dwi wedi dwy'n Anna fan hyn, Anna Terwell, sy'n gweithio i Cywain ers 4 mlynedd erbyn hyn, yn dweud? 4 mlynedd yn dweud. Ti'n cael dy draed yn rhydd rwan i fynd â fi o amgylch y neuadd fwyd. Dwi'n lwcus, dwi'n teimlo lwcus. A ti wedi dewis dy stondina? Yn ofalus? O, mae di cymryd lot o amser i fi ddewis y rhai gorau i ti. Maen nhw gyd efo'r un thema. Ia. Spirits. Wel, oes digon o hwnnw'n does? Oes wir. Felly, ie, dyn ni yma efo, wel, M&M beverages on 2 Bs. A ie, maen nhw wedi dod, maen nhw wedi bod yma ers 3 mlynedd, maen nhw wedi bod yn dod efo alcohol. A mae'r gwirodydd yma, maen nhw efo nail sydd wedi cael ei gwneud gan gwenyn o Sir Hywi. Felly, yeah, maen nhw lot o meal, lot of honey in your so there's honey in the gin? Honey in all the products in the gin, rum, espresso and salted caramel. And what difference does that make? It takes the harshness out of the alcohol, so it makes it very smooth, doesn't make it sweet. Okay, what's the favourite so far in the show? Salted caramel and honey vodka. Doesn't taste like a vodka at all. Right. Be ti'n meddwl, Anna, ti di drio fo? Oh, wel, dwi heb di drio hwn. Can she try it? Oh, fi? Yes, ti. Thank you very much. Okay. Oh, di hwnna ddim yn blaster fel vodka, na dim. That is very, very nice. It tastes like vodka, okay. It's maybe too easy to drink. Have a good show, diolch yn fawr iawn. Faint o gwlch. Bach i gynnar, ydy mae'n bach i gynnar. Ond mae fel... Ond dwi'n cofio llynedd, o ti'n mynd cael yfed? Dwi'n cael yfed, na, ti'n cofio na. Babi bach, Wel, na, blwyddyn cynt yn hwnna. Dyna pa mor da ti'n cwrt i. Ti'n cofio 2 flynedd yn ôl. Ie, mae Idris bach efo ni, a mae o yn mwynhau y sioe. Mae di bod i weld y tractor yn y bopeth, so mae'n digon hapus. Un o'r lliw ti'n wreiddiol ta? O, wel, o Penabont Fawr yn Sir Drefaldwyn. So, ffermwr ifanc? Ffermwr ifanc, neud lot o ffermwr ifanc. Dad yn cneifio, felly tyfu fyny yn mynd efo nhw i rapio'r glân a bopeth o'na. So ti'n lodes sioe go iawn? I'n lodes sioe, wrth gwrs, yn do. Lodes sioe. A ti'n meddwl, mae defed yn rhan mawr o... wastad wedi bod yn rhan mawr o'n teulu ni, really. Mae dad a taid oedden nhw'n cneifio. Mae dad dal i gneifio, a dyna pam nes i Ddela Newydd yn reiddiol. Dyna lle nes i cwrt fy ngwri. A dyna'r Terwell. Terwell. Ie, na ni. Wel, Dutch ydy'r syniad yna. Mae hwnna stori arall. Lle da ni'n mynd nesaf rwan? Wel, da ni'n mynd cadw efo'r thema defed, te. Mae gennym ni'r 5th Block Spirits fan hyn. Dwi'n licio'r enw yma. Be di'r hanes te? Wel, maen nhw'n creu spirits efo llaeth dafad. Llaeth dafad? Yr unig llai yn y byd, dwi'n meddwl, only one in the world at the moment. Yes, with the sheep's milk, yeah. So we're 5th generation sheep farmers down in Haverfordwest in Pembrokeshire, and we decided to diversify into sheep's milk spirits. So we've got gin, pink gin, rum and vodka, and the sheep's milk just basically makes it a very smooth product. And that's our unique selling point. And just trying to back farming, that's what we're trying to do. We've only got 65 acres, so just trying to make the most out of it. And excellent. Yeah. Achos o'n i ddoi yn y pentre defaid newydd, Cynefin, ond o hefen i a llaeth dafad y fanna. A mae yna dipyn o plastic house llaeth dafad i bod yn mynd mlaen. Weld os mae pobl yn gallu gweld y gwahaniaeth. Dwi ddim. Na, melys o'n i'n cael yn iawn. Ond mae jyst yn blaster fath ag aws. A ie, felly, yn 5th generation as well. So that's why it's 5th block. So 5 cenhedlaeth. A mae enwau nhw gyd, y cenhedlaeth, i gyd ar gefn enwau y gefn y boteli. So, can you name them all? Yeah. It's a test here. Me now. But no, yeah, we've got started. So they were the first people. It was a council farm before the first generation to buy it, and it's just come down all the way there. Well, have a great show. I love the name. It's all looking stondin hyfryd. Mae hwnna'n bwysig hefyd, achos mae pobl yn
cael ei denu, mae llyged rhywun yn, ti'n blasu fod o lyged mewn ffordd fel man cychwyn. Ie, mae o'n bach yn leithol. Ie, dwi'n gwybod, mae'n leithol i fod yma, really, i weithio yma trwy'r wythnos. Ydy, mae'n siŵr. Mae hwn yn job. Be wyt ti'n neud yn Cywain rwan? Ie, dwi'n neud. Na, dyna dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod. Wel, dwi yn helpu efo cyfryngau cymdeithasol Cywain yn ystod y sioe, a marchnata Cywain, really, cwmnïau falle sydd ddim yn gwybod be mae Cywain yn neud, a pa fath o gefnogaeth mae Llywodraeth efo i cwmnïau Cymraeg. Achos mae yna gymaint allan yna, mae lot o gwahanol gwledydd heb yr un math o gymorth a dyn ni'n rhoi. Felly, dyn ni'n lwcus iawn yma yng Nghymru. Wel, mae'r cornel Cywain yn werthfawr dros ben yn dydi. Lle da ni'n mynd, lle ti'n mynd â fi nesaf? Wel, dyn ni yma wrth coffi dre. Felly, ddim gwyrodydd, ond mae Ceiryn yma, mae yna coffi sydd wedi cael ei drwytho ar rym. So, felly, dal aros ar y thema, ond mae'r coffi yma yn infused. Helo, Ceirwyn. Shwmai, ydych chi'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. Y fennau di hwn. Y fennau? Ie. Na chi, hwnna. Ac o rym o lle ydych chi'n gael? Felly, rym tywyll o Sir Fôn, gyn Angus i Rymco, a wedyn coffi Columbian gyda ni wedi cael ei drwytho yn y rym cyn iddo gael rostio. Felly, mae yna blas a ogla rym criw ofnadwy yn y fa. Mae'n really nice. Ie. Dwi'n mynd yn fath os yma? Ydy ddoedd nath ni lawnsio fo yn y siow. So, da ni wedi gwerthu allan o hanner yn fo'n barod. Ie. Wel, a mae'r marcwys of Anglesey fo ma ar ei dŵr. Ydy bendant, a wedyn y castell yn y cefndir. A castell. Reit, mae hwnna'n wych iawn. Mae marcwys of Anglesey a gollodd i glin. Sa fo'n colli hwn, sa fo'n nyfad hwn, sa gyda fo'n mynd. Wel, ie, dwi'n meddwl bod i'n mynd o paced o hwnna adre fo fi. Syniad da. Wel, paced o bopeth, dwi'n meddwl, yn y lle yma. Awn ni mlaen i gwreidio? Awn ni mlaen, dwi'n meddwl. Mae'n lot i weld. Dwi'n licio neud fwyd efo ti. Ti'n lot o hwyl. Diolch yn fawr iawn i ti ala fa. Diolch. Yn y canol, mae'r adran A yn byw heddi, yr merlod mynydd Cymreig, ac i ni'n edrych ar ddosbarth, yr ebolesu a'r adferch dyflwydd ddod. Fyne Heledd Cynwal ac Owen Griffiths yn gwmni chi yn edrych ar y dosbarth yma. Ac Sarah Heimer wedi bod yn beirniadu. Ie, ond mae'r tensiwn yn codi i ni bron a cyrraedd diwedd y dosbarth yma. I'r ebolesu dwyflwydd. Ie, mae'n ddrwg dy fi ar doriad y draws. Wy'n credu mae Cilmeri Elegant Edition sy'n ar y blaen ar... Ie, ti'n hollol gywir. Nawr. Hi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Julian Williams yn arddangos. A mae'n cadw i safle. Ydy wir. Felly, Cilmeri Elegant Edition yn ferch i Hope Prince Llywelyn a'r fam Cilmeri Special Edition. A lle anadlu. Felly'r lliw yma, lliw llath y cwrw, maen nhw'n galw fe. Felly, weithiau ti'n gweld y lliw yn dywyllach, bosib bod yna fwy o gwrw, a wedyn weithiau ti'n gweld y lliw yn fwy golau dynod pan mae yna fwy o lath. Felly'r lliw llath y cwrw, neu'r dyn, fel maen nhw'n ei galw yn Saesneg. Gyda'r adran A, y lliwiau golau oedd yr rhai mwy gwreiddiol, mwy traddodiadol, ife? Felly, wel, i ddechrau, lliwiau caled, felly y coch a'r melyn bydde ti'n gweld yn benna ar y mynydde. Wedyn mi oedd yna ferlyn o'r enw Merlin wedi cael ei rhoi ar y mynydde Rhiwabon yng Ngogledd Cymru. A wedyn o ganlyniad i hynny mi ddath y lliw llwyd i fewn i'r bryd wrth gwrs. Ond yn ystod eira mawr nôl yn 40au, fi'n gollwyd llawer o'r cyffylau llwyd. Felly mae llinach neu geneteg y lliwiau tywyll neu'r dyn a'r bei a'r chestnut yn fwy caled. Felly nhw'n medru byw yn ystod cyfnodau caled hynny ar y mynyddau lle oedd y cyffylau llwyd ddim yn medru. Felly mae'n resymau ymarferol i bob dim yn dos e? Ie, mae hynny'n hollol wir. Ond yn rhyfedd iawn, ni wedi gweld mae Sarah wedi bod yn mynd am y lliwiau o bosib. Y lliwiau caled hynny. Ni wedi gweld sawl ceffyl chestnut neu'r cyffylau melynion hynny yn mynd ar wobrau cyntaf, lliw dyn erbyn hyn. Felly ni wedi gweld llawer o gyffylau llwyd yn mynd ar wobr gyntaf hyd yn hyn. Mae'n licio mynd nôl i'r gwreiddiau. Ie, mae hynny'n bosib iawn, ond o bosib bod y lliw yn
plethu gyda'r teip hefyd, y teip mae hi'n chwilio amdano. Felly, Julian Williams, felly, i ni'n gweld patrwm y ceffyl yma nawr. Eto, mae gyda ti spectrwm gyda'r adran A'n yn debyg iawn i'r adran ec. Felly, byddwn ni'n dweud bod Sarah mynd am y deip canolog hynny. Felly, dim y teip hynny sydd yn fawr iawn a'r gwddygau hir, ond yn fwy teip yn y canol, fel sy'n symud yn rhwydd iawn hefyd. Wel, ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle eich eiliad chi i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa. A mae'n swyddogol, Cilmeri Elegant Edition yw'r eboles dyflwydd ddod yn yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig a Julian Williams fenni ar ben i ddigon. Llon gyferchiadau mowr iawn iddyn nhw. Congratulations, Julian Williams of the Cilmeri stud near Brecon, Royal Welsh winner. Yeah, thank you very much. It never grows old. It's a fantastic achievement. She's homebred. She won the Winter Fairs the foal, and it's her first time to the Royal Welsh, and she's won again. So we're absolutely over the moon. And what are the plans now for the future with this filly? To be fair, she'll probably go out now, I expect, and she'll be one of the mares for the stud now, and hopefully she'll breed on, and perhaps we'll show her as a mare. Show her as a mare, and hopefully we'll see her progeny. Hopefully, yeah. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi, many congratulations. Lovely, thank you very much.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Nawr te, bryd sydd wedi gwneud ei farc ar y diwydiant defed sydd o'n blaen ni nawr, y Fywlen Gymreig. Ac un sydd wedi cynhyrchu miloedd ar filoedd ohonyn nhw yn ystod i oes. Hywel Davies, Blaen Rysger, Llansawel, Sir Gar. Croeso ato ni, Hywel. Croeso, Meinir. Ti'n meddwl be, fi yn fy seithfed nef yn hyn. Joio yn yr hael yn gwylio'r dosbarth yma. Un fy ffrwyfryniau i yn ystod y sioe. Wel, Defed Mwl Cymraeg. A rai coloured class yn y galw, rai lliw. A na fe, maen nhw wedi bod yn bodoli os dros 40 blynedd nawr. A na fe, maen nhw'n wedi datblygu ar hyd y blynydde ers y dachrau de. A mae'n lafad wedi crossbred yw e. Mae wedi dod o'r pen las Caerlir. A wedi croesi a Defed Speckled wedyn ni. Bywla Speckled, Epydd Speckled, Aberystwyth Speckled. A fel erth maen nhw wedi dachrau nhw de. A ni yn nosbarth nawr y roi'n fenw lliw. A mae'r Fywlen Gymreig, mae'n bach yn gymleth yn dywe. Gyda'r Fywlen Gymreig, ydych chi sawl teip, tua 20 o deipiau i gyd, ond y ddau brif deip yw y Fywlen Lliw a'r Fywlen Wen. A'r unig waniaeth yw, mae'r ddafad fynydd Gymreig yn cael ei defnyddio i groesi gyda'r Wyneblaeth Caerlir ar gyfer yr un wen. A wedyn y penrith bryniau Cymru, yr Bywla, a brydau tebyg i hynny wedyn yn cael ei croesi gyda'r Wyneblaeth Caerlir i gael yr ai lliw. Ti'n iawn, yn gwyr fel maen nhw. Mae'n mantes i'r Mywlen Gymraeg bod wahanol teip i gael dyn ni. Mae'r dynon sy'n prynu gyda ni de. Mae dewis gyda nhw wedyn ni. Pwy teip o ddafad byddai'n swto i ffarmo nhw pine'r Mywlen Wen neu'r Mywlen Lliw wedyn ni de. Fi'n mynd i bechu nawr, a mae'r rhaid fi ofyn y cwestiwn. Pa un sydd ore? Y Fywlen Wen neu'r Fywlen Lliw sydd dan ni'n y cylch ar hyn o bryd? Digwydd bod yn ni adre de, rai lliw dyn ni yn fagu de. Beth yw'r goniau? Wel, ar y cyfan, dwi ddim yn llawer o wyniaeth, rili. Te pwy ddafad syty a mae'n dafad dda, bydd i wastod yn te pwy pined iddi wyn neu ddafad lliw. Ond maen nhw'n just beth i ni'n siwto a hefyd ni dod i hwrfod penri ar y rai lliw wedyn ni de. A ni'n hoff iawn o'r hwrf penri ar o'r rhain wedyn ni de. Ond dricha nhw, wy'n menw rhain, mae rhain wedi cael ei geni eleni. A maen nhw'n anferth. Maen nhw'n fel meirch, yndyn nhw? Oden. Wel, mae teimged i brydwyr sydd gyda ni ar sy'n brido'r Mywlen Gymraeg de. Maen nhw wedi, fel fi'n gweud, datblygu os blynydde a yna prydwyles yw'r gwirniaeth mwyaf yn symud y bryd mlaen, oedd pan dechreuodd y ffermwyr Cymru hunain i brido rai pen las Caerlir, oedd cyn ni, o'n nhw'n mynd lan i gogledd Lloegr i gael fyny, a mae dechreuodd y boes Cymru brido nhw, a wedyn ni, o'n nhw wedi symud mlaen wedyn ni. Fi wedi dweud bod nhw yn ddylanwadol iawn, bod nhw wedi gwneud i marc yn y diwydiant defed. Beth yw'r reswm am hynny? Maen nhw'n rhwydd amser wyna, maen nhw'n wyna yn rhwydd, a wedyn ni, wrth gwrs, maen nhw'n dod â wy'n a pwysau da iddo nhw droi'r borfa mewn yn cig yn amser eitha byr, rili. Maen nhw'n oedden fyny o fawr mantes mwyaf, ddim a hybrid figwr, dych chi, pan bod y croesiad o'r ddafad mynydd Cymraeg de ar pen las Caerlir wedyn ni. Wel, tra bod y beirniad wrthi yn crafu pen a ma da fe pen tost yn y dosbarth hyn. Mae'n mynd i gymryd ychydig amser, dwi'n meddwl, i benderfynu. Ond Stephen Roberts, pant y briallu trasiwm sy'n beirniadu, a gawn ni weld sut ffordd fydden ni gosod nhw yn hwyrach mewn. A dyma ni yn y de. Yn dala diwedd penderfyniad yr eboles o'r 2 flwydd yn yr adranc wi Rob Jones nôl yn cadw cwmni i Owen Griffiths. Owen, Nicola Jones wedi bod yn daclus yn ei dewis. Ie, Copperthorne, Glitz and Glamour yw'r eboles yma, eiddo i David Newsom. Dwi'n meddwl i hon ennill yma llynedd hefyd, y tad wedyn Donis Dick Turpin a'r fam Copperthorne Special K.
Do, fi'n credu fe enillodd hi, ac fe enillodd hi Sioe Ferch Llambed y flwyddyn hyn, so dachrau da. Canol Dafydd wrth ennill fan hyn y gorau o'r ebolysu 2 flwydd. Yn wir, ac yn ail wedyn, Eleri Walters, 30 tywysoges Ruby, y tad wedyn synod Apollo, a'r fam Cil Maen Gwyn Catrin. Ond dyma'r enillydd. Heb yn gofio'r trydydd wedyn, Llywarch Roberts gyda Sangrig Electra. Ond diwrnod David Newsom yw i, gyda Copathon Glitz and Glamour. Mae David eitha newydd i'r adran ec. Eitha newydd i'r bryd hefyd, ond wedi cael llwyddiant yn gynnar iawn. Dyma ni penderfyniad y beirniad Nicola Jones am y gorau o'r ebolysu 2 flwydd yw'r eboles arbennig hyn, Copthorne Glitz and Glamour. David Newson, 2 out of 2, I believe. I'm very lucky, very fortunate, yeah. Would you say you were a little bit more prepared maybe this year than last year? Well, I asked the question, can I take Lowry in with me? But yeah, I felt a bit more comfortable this year. Well, of course, last year was the first time, I believe, that you were showing up here in the enhanced section, and Lowry Reid of the Tingundon Stud was very helpful to you in the ring. She certainly was, yeah. I'd only done 5 shows in my life before that show, and when we got pulled up, I didn't know where to face or what to do, so she helped me, yeah. And a win last year, a win this year. What does the future hold for this filly now? I don't know, to be honest. You know, obviously, hopefully have another good year with her next year. And then we've got our own stallion now, so maybe we'll start trying to breed some foals and see where it takes us, yeah. Well, many congratulations from all of us here. A phob luck. Good luck for the rest of the week. Diolch, thank you. Wel, parhau mae'r cystadlu yma yn adran y beef masnachol yn y cylch gwartheg ar y dydd Mawrth. Ac i ni'n symud ymlaen nawr i'r bystych dros 426 kilo unwaith eto, achos oedd gymaint ohonyn nhw'n cystadlu. Maen nhw wedi torri nhw lan i sawl dosbarth gwahanol. Felly mae'r rhain nawr, mae'r pwysau yn cynyddu yn sicr. Maen nhw'n wartheg trwm, mae'r rhain dros 500 kilo bob un ohonyn nhw yn y dosbarth yma. A Gwyn Edwards o Betws Gwerfil Goch gyda fi. Y beirniad yma Alan Veach o County Fermanagh yng Ngogledd Iwerddon. Wedi gwneud gwaith arbennig a Gwyn, mae yna ddordeb arbennig gyda chi yn y dosbarth yma nawr, achos mae'r mab Cai yn cystadlu. Mae gennych chi ddiddordeb felly yn y dosbarth yma. 3-5-9 mae yn syth o'n blaenau ni fan hyn yn y pwynt sylwebu a'r bystych coch. Hardd na. Wel, mae'n glamp o eidon yn dywe. Yn dywen eidon da. Ia, unwaith i fagu adre, a Dian yn cael wedi rhoi ymdrech i grio gael o i ddod yma. Barn personol, bydd o'n bach yn drwm i... Ti'n gwybod, dwi ddim yn licio nhw cweith mor drwm a hyn, ond... Top shelf yw enw, mae'n 631 kilo yn barod. Yndi. Anhygoel. Yndi. A, ia, Llo wedi cael ei eni mis Ebrill llynedd, so dydy o, ti'n gwybod, ifanc ydy o. Rhyw 15 mis yn dwi? Ia, mae o. Da, mae safon y dosbarth yma'n... Sa'n llawer rhwngthyn nhw'n agos i fan. Na, ond mae hyd dau i cheidon chi yn does. Mae'n pwyso yn dwi, ti'n gweld y stretch yn dwi ar top line, a'r cwarter ôl na'n llawn cig yn dwi, cwarteri na. Yndi, mae'n gig, mae'n handlo dda. Dio ddim yr un mwyaf pert. Da ni wedi cael, ond da ni, hapus efo fo, ti'n gwybod. Ie, yn union. Mae'n fistach da ar y deg. Ac Alan Veach yn pwyso mesur yn mynd o un lle i'r llall. Cerdded nôl amlaen. Ac yn edrych ar eich bystach chi o hyd mae e. Mae rhywbeth yn tynnu sylw fe, hyd yn dwi? Haid i fi ddweud, mae o yn feirniad sydd yn rhoi sylw teg i bob un. Mae o yn... Mae o wedi rhoi yr un chwarae teg i bob un o'n i fel o dechrau y diwedd, reit trwad. Beirniad sydd yn mynd yn lot efo'i lygad, a mae o'n licio rhywbeth cywir. Mae yw
Mae i'w gardia cynta ail a trydydd o mor debyg i'w gilydd. A mae o di... Ti'n gwybod, mae gynnu fo deip a ti'n gallu dilyn nhw. Wel, edrychwn ni mlaen te i weld le mae'r garden goch na'n mynd i fynd. Da chi, pidwch mynd rhy bell, tewch nôl ato ni am ganlyniad felly, yn y man. Mae yna swyddogion prysur efo bob ardal o ffilm yr ifanc yma, ond mae yna un brysur iawn yn un, Elin. Cadeirydd y cystadlaethau. Na fo. Ti'n cael amser i feddwl ac anadlu wythnos yma? Na, beth yw hwnna? Beth yw hwnna? Sam lot amser cysgu chwaith. Ti'n mynd i cysgu? Wel, mae lot yn ymlaen, does. Does. A mae hon di bod yn cystadleuaeth. Mae'r arddangosfeydd yma yn un o'r rai mawr bob blwyddyn. Yndyn. Be oedd y thema lenni? Thema lenni oedd clwb chi, just dathlu 90 blynedd o ffilm ifanc. Ac mae pawb wedi joio wneud o. A mae popeth wedi troi allan yn ffantastig. Mae wedi bod yn gyfle siw braidd i edrych nôl trwy archif a pwy sydd wedi bod yna blaen chi ar cyn aelodau. A dod â pawb at ei gilydd falle. Yn union. A pawb sy'n dod rownd i weld. Nhw a gweld, gosh, hyn llun o nhw. Yn y boxes yma fyd. Ie, a siw bod yna lot o stwff yn yr atic ac mewn rhyw gorneli llychlyd a mynd allan ôl i gael ei dangos i bawb. Yn union, dyna mai. Os ydych chi'n rhan o ffilm ifanc, mae'r tŷ chi'n llawn stwff, ydy o hyd. Ydy wir. A dwi'n falch o ddeud, sir ni Mawddwyn yn dod i'r brig. Clwb Beryw. Na fo. A casgliad o beth sydd gennym yn un hen grysau. Hen grysau. Coeden fan y canol i ddathlu o dangos Tree of Life o ffilm ifanc. Ie. Bod yn gyd yn rhan o moch y syd. A mae hwn yn gyfle i bawb o fewn y clwb bod yn rhan ohono fo, yn dydi o, rili? Yn union. Mae yna 5 aelod yn dod i rhoi o fyny, gan nhw awr i rhoi o fyny. Oce. Ond mae pawb yn clwb yn cymryd rhan, dwi'n meddwl, i wneud nhw. Achos mae'r job mor fawr, gymaint o waith mynd mewn i wneud hyn, does? Oes. A mae'n siŵr hefyd, mwyn cael yr hen bethau yma, mae rhaid ti gael help gen yr arweinyddion a'r cyn aelodau hefyd, rhaid. Yn union. A Brains hefyd i cael rhai pethau symud ac yn y blaen. Ie. Ond na lot o waith, o gen i 1,000 o aelodau yn cystadlu wrth yma. Oes na fyd. So, brysur iawn ma. Ti'n sôn am y symud, mae gennym ni... Tynnu'r rhaff yma. Tynnu'r rhaff yn un, am yr tractors mae gyd yn symud. A mae yna dynnu'r rhaff. Na beth sy'n wych, dwi'n deud o bob tro, mae yna gymaint o amrywiaeth yn does. Mae yna dynnu'r rhaff fori. Lilian, mae crowd mawr ma fore. Oes. Ti'n tynnu'r rhaff? Ddim mwy. Dwi wedi hongio'r boots fyny. Dwi wedi hongio'r boots i fyny. Ti'n rhi brysur beth yna. Y Lilian, sam angen na goes. A dwi'n wastiad amser di fyny. Ne, lyflu cael chat. A gyfod ti hefyd. Diolch yn fawr i ti am y sgwrs. A chdi. A bob lwc. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac at dosbarth y Ffiwlen Gymreig. Hywel, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud i benderfyniad. Odi, mae'r pris cyntaf yn mynd i Will Jones, tîm mawr Garth. Ail yn mynd i Stephen Bennett, Treslwydon. A trydydd yn mynd i Tom Jones yn Llanelwedd. A trydydd, a pedwerydd wedyn ni, yn mynd i Wyn Jones Ffair Fach. Wyn Jones yn illodd bencampwriaeth y llynedd. Ond llon gorchiadau, Will, ti mawr o'r y teg, mae'r teulu wedi bod yn brydio nhw ers dynodau maith. Odi, mae un o'r rai oedd dynnu ar y dechrau, a bridio nhw ers y dechrau, odi, o'r y teg i nhw. Dod i'r brig yn aml yn y sioe. Ac mo be, mae hon yn gystadleuaeth, mae pawb eisiau ennill yn dweud. Achos mae Seli'r Hydre yn agosau a bydd nhw moyn arian mawr o frein. Bydd, ti'n iawn na, hefyd wrth gwrs mae yna rwyddo i hwrddo pen las cyflir maen nhw'n gwerthu. Brodyr ei hon yn cael ei gwerthu yn sales nawr yn hwrdod wrth gwrs. Diolch yn fawr Hywel am ei siarad o Will nawr. Well, congratulations. Thank you. This is exciting, isn't it? It is. It's been a long time since we won it last anyway. It's been like 7 years since we last won it, just for Crew, I think. So. Why is it so important to win this class? I don't know. Well, the competition makes it pretty good, to be fair. There's a hot shot, like there's 16 cracking lambs come in. It takes a fair judge to sort them out, to be fair. Yeah. And also, it means a lot looking ahead to the sales in the autumn. Yeah, for sure. Well, it's good advertising for your lambs and the rest of the lambs at home as well. Good luck in the autumn. You'll be wanting a lot of money for your meals now. I don't know. You'll have to come by it. Stop working at it.
Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni yma ar gyfer cystadlu'r beef masnachol. Mae Gwyn Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi'n gwmni o hyd. A Gwyn, mae o wedi dechrau tynnu'r gwartheg mewn i'w trefn. Wedi tynnu Ifan Phillips yn gynta. Ydy, Ifan Phillips mewn i'r safle cynta. Cai yn ail. A'ch bystych chi wedyn top shelf i'r ail. A ti'n gwybod, dydy'r beirniad ddim wedi newid un o'n i fel trwy'r dydd. Doedd ddim yn debygol o fod yn newid dim byd. I'w gamol am hynny? Yndi. Mae o mwy neu lai yn gwneud yn ei ben, dwi'n meddwl, cyn iddyn nhw cerdded nhw rownd. Mae o wedi gwneud ydyn. Mae e'n gwybod yn syth yn dweud pwy mae eisiau. Mae e'n pigo'i deip, stico at hynny. A mae wedi gwneud gwaith arbennig. Yndi, a ti'n gwybod fel oedden ni'n deud yn gyngharach, mae yna batrwm i'w deip o. 581 kilo yw'r bystych, 36 dim 2 ni'n gweld gan Ifan Phillips fan hyn. Beth sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, a mae yn fystych da, yn dwi? Mae'n fystych anhygoel. Mae Ifan wedi cael gwobrio efo fo yn gyngharach yn y sioe. Yn y sioe, yn y tymor, do. Yn sioia, do. Wedi cael sioia da. Do, mae o... Wedi cael tymor llwyddiannus. A mae'n brofiadol hefyd, a gyntaf Cai yn nabod i gilydd yn iawn, ydy nhw? Nabod i gilydd dda iawn, yndi. A ti'n gwybod, mae o yn lletach, mae'n lletach bystach na bystach yn Cai. Mae o... mwy o bwer yna fo. Am safon, am wartheg, boes. Mae'r penderfyniad wedi wneud i ti? Ydy, dwi'n meddwl bydd e'n newid. Mae'n dod fyny at y stiwardiad, dwi'n meddwl mae un edrychiad bach arall o'r tu blaen. Dwi'n meddwl na dyma'r hira mae o wedi edrych ar un dau a nifel ar ôl i gosod nhw. Ie, dwi'n cytuno. A mae o'n y dosbarth ola un o'r dydd, a dydy o ddim wedi newid dim cynt. A fydd na newid tybed? Wel, dy'r tensiwn yma ddim wedi bod trwy bore. Nag yw, Gwyn. Na. Eisiau nhw gerdded mlaen, wedi gweud... Dio ddim wedi gwneud hyn. Dio ddim wedi gwneud hyn o'r blaen. Difyr. Wel, Ifan. Difyr iawn. Wel, Ifan. A fydd na newid munud ola. Rai fi weid, mae bystych Cai yn symud yn dda. Mae o'n cerdded y dda, yndi. A'r pwysau, mae'n cario'r pwysau yn dda. Yndi. Wel, crafu pen. Yw e'n mynd i newid i? Dwi ddim wedi gwneud hyn. Mae golwg ar i'w wyneb o fatha, beth dwi'n mynd i wneud? Oes, ti'n iawn. A dydy o ddim wedi gwneud crybachu wyneb penderfyniad trwy'r dydd o gwbl. Ac yn dilyn, mae'n cerdded tu ôl i nhw hefyd. Yndi. Paid â syni na fydd na newid. Mae o ddim wedi newid dim byd. Ifan a Cai yn ei gwaith gwych, chwarae teg i nhw'n. Mae o wedi newid nhw rownd i? Wedi newid nhw? Na, mae'n gadael nhw fel yr oedden nhw. Chwarae teg Ifan a Cai fan hyn, maen nhw'n gwneud gwaith arbennig yn ei tywys nhw ac yn ei dangos. Na, mae o di aros, mae o di apus. Da iawn. Ond neis gweld jyst yn gwneud yna i fe gael dawel i feddwl. Cai ag Ifan wrth i boddau fan ewan. Ond nhw'n chwysu fyna dod. Llan gorchiadau. A'i draw i gael sgwrs da'r ddau. Ei, diolch i ti. Diolch, Gwyn. Wel, Ifan. O, ti siw hysu fyna pan holodd eich chi gerdded rownd to chi? Wel, ennill y dosbarth na, yng ngwaith caled yma re. Mae'r safon sy'n ma, boes, yn anhygol. Mae'n topig gweilod, mae sawl bystach yn dosbarth ma lawr yn drydydd pedwerydd, ti'n meddwl, cyn bod ni'n mynd i gael job meiddi hwnna. Beth yw hanes yr eidon yma? Prynu hwn yn private. Wrth o Brian Jones yn Stanley nôl y mis Chwefror. A mae e'n pencampwyr bystechu yn y Beef Expo ym Melton Mowbray, nôl y mis Mai. A mae wedi bod i tair neu 4 sioe fach, mae wedi ennill i ddosbarth bob tro. Ti wedi cael tymor da?
So far, so good, do So far, so good. So, yeah, mae hwn obviously yn highlight. Ennill y dosbarth yn Gymru, Castella, ennill yr adran yn Sioe yn Lloegr. So, yeah, bach mwy ar home turf. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti fan'na, a pob lwc yn y bencampwr, ie? Diolch yn fawr, thank you. Arbennig iawn. A dyma ni, mae Mrs Hamer, beirniad yr adran A y flwyddyn hyn, yn dod I ben a dosbarth yr ebol gorau tair blwydd, a dyma'r 3 gorau yn ei barn hi ar hyn o bryd, ond ni ddim wedi gweld o'r osglymau'n mynd at yr enillydd to, ond I atgofio Islyn Matholwch, ceffil glas, oedd yn aros yn gyntaf trwy'r dosbarth. Ie, felly'r 3 cyntaf wedi cadw I safleoedd. Dim un newidiad wedi bod y 3 cyntaf, ond ambell I newidiad wedyn lawr tuag at ddiwedd yr hes. Cilmeri Casemiro, a ceffil melyn yn ail, yn cadw I le fyd. Ond, ydw I yn? Na, tacluso yma nhw. O'n i'n meddwl falle byddai'n gofyn i'r cyntaf falle I sefyll ar ei hyd I ddiga camaru fwy, ond na. Creu tyma bach o le yma I fi'n credu. Berwch o becso boes. Tim gormod o newid to. Ie, mae'n dal I... Dyw'r penderfyniad heb I wneud eto, nag yw e? Mae wedi wneud na ar cynta, bob dosbarth yn y farni, mae just fel bod i'n... Mae'n fod yn sicr bod y cynta yn blesio ddi. A mae'n disgwyl fel bod I wedi cael ei blesio. Ond eto, hanner y gwaith yw, mae rhaid wrth gwrs roi'r sylw I diwedd y linell. Ti'n bod, os oes rhywbeth ar diwedd y linell, dyle fod yn bedwerydd, mae rhaid newid nhw. Mae rhaid fod yn deg I bob anifel sydd wedi talu I gael I bantri. Mae siarad yn mynd mlaen yma, diwna byth yn byth da. Na, mae'n dal I drafod. Ar hyn o bryd. Ar stwardiad. Mae rhywbeth yn oes, mae ddim yn siŵr am rhywbeth. Mae'n rhyw feddwl o hyd yn dwi am rhai o'r gosodiadau. Ydy, mae off to. Mae off to. Le mae'n mynd nawr? At diwedd. Y llinell. Pob parch iddi. Mae nôl amlan. Yn rhoi sylw arno bob anifel I wneud siŵr bod bob anifel yn y safle iawn yn ei llyged hi. Sgwni os yw wedi beirniadu'n rhy gyflym o bosib a maen nhw wedi gofyn iddi arafu pethau ychydig. Dim yn aml mae hwnna'n digwydd. Wy'n siŵr erbyn nawr bydd I ddim yn moyn camo agor. Bydd I'n falch gweld diwedd y dosbarth nesa I ddi gael iste am dipyn bach. Gwaith caled. Gwaith taclus. Llygad da yn y farn hi, mae wedi wneud gwaith rhwydd o dewis y gorau o'r ieuenctydd yn yr adran A flwyddyn hyn. Ydy, mae rhaid gweud Islyn Matholwch, y ceffil glas, y ceffil greu yn y pellter. 167, mae hwnna yn disgwyl yn bictiwr. Mae wedi dod i'r cylch yn barod am y diwrnod yn diwe. Dangos tyma bach o'r gwriw na yn y ligad I, a rhaid cofio oedd hi'n bendant. Mae moyn y gwriw I edrych fel dyn. Mae'r ail lap nawr, Mrs Hamer. Mae'r rosglymau yn yr fasged na. Mae'n dal I gymaru yn dwi. Mae rhywbeth ddim cweit yn reit yn ei penni. Mae'n meddwl yn dwi. Dwi ddim wedi benni, falle. Felly mae'n trafod, trwy un a thrafod gyda'r stiwardiad. Sgwn I beth yw'r drafodaeth, Rob? Wi ddim yn gwybod, os dim criw yn dod o'r cylch na, os e? Ond mae wedi cerdded lan y lawr y rhestr, fwy nag unwaith, yn dwi? Odi mai. Mae'r dyn bach sy'n trafod
ceffyl glas ar y brig ar hyn o bryd Islyn Matholwch. Mae fe'n dechrau anadlu, wy'n credu. Dechrau becso. Wy moyn gweud paid y becso, am wy ffili ar hyn o bryd. Wy ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'r het wedi diosg. Na, mae'n gofyn iddyn nhw. Na, mae hwnna yn gweud bod y llinell yn saff. Yn saff, dyna fe. O'n i'n siŵr os yn gofyn nhw sefyll ar ei ochr. O'n i'n siŵr beth oedd yn mynd Mae rai fi gael live down fach nawr. Wel, bles, dim na'r gair wedyn ni. Apus mas draw yn ennill. Dosbarth yr ebol tair blwydd y flwyddyn hyn. I teulu Jones-Evans, Islwyn Matholwch. A dyma ni, y gorau, yr ebol gorau, tair blwydd yn yr adran A. Ar ôl tipyn o bwyso a mesur, Islwyn Matholwch i teulu Evans, Jones-Evans. Wel, Iowan o frydfa Islyn ar ochr y trawsfynydd. Carden coch arall i'r frydfa. Sut mae fe'n teimlo? Ydy'r teimlad o ennill yn mynd o hyd? Never. It's always a good feeling. Ennill yr Welsh. Dyna beth sy'n eimio am bob blwyddyn, so mae'n ffantastig. A mi ydych chi fel teulu yma blwyddyn ar ôl blwyddyn. Pam bod e mor bwysig i'r frydfa i ddangos yn y sioe yma? Da ni'n meddwl er lles y bryd, really. Mae o'n siop window di pob beth. Fan hyn mae pobl o bob man yn dod mae weld y cyffylau efo ti, a siop window. Ac wrth gwrs fel march ifanc, falle y dyfodol ar gyfer y ceffyl yma yw ddefnyddio fe wedyn i bryd o'r rhagor y cyffylau. Yn hollol. Wedyn, mae'n cael ei wisio llynedd fel ceffyl dyflwydd yn barod, so fydd hwn yn helpu'r gwerthu'r cywion gobeithio. Wrth gwrs, wel mae'ch gwraig newydd mynd mewn i'r cylch eto, felly na i adael chi fynd, ond llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Mawr iawn, thank you. A di mae'r dallun parhau yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. Mae'n parhau yn boeth hefyd. Ewch wedi fynd draw at Steff am yr rhagolygon. Diolch, Nia. Odi, mae yn dechrau cynnesu fan hyn ar faes y sioe, 24 gradd Celsius ar hyn o bryd y gwasgedd uchel na. O'n i'n sôn amdano ddoe yn cael rhywbeth o'n ddigon sefydlog. Ond ddim i bawb, cofiwch, dal rhywbeth o fwy cymylog i chi tua'r gorllewin ar gogledd, rhyw 15 gradd Celsius ar Ynys Môn ar hyn o bryd. Nawr, Cymru heno a dros nos, mae ddim wedi fod yn parhau ddigon cymylog i chi tua'r gorllewin a'r gogledd, ond o dan y gorchudd cwmwl, wel fyddi yn noson gymharol fwy yn y tymheredd ddim yn disgyn fawr is na ryw 13 neu 14 gradd Celsius ar eisaf i weddill Cymru, wel fyddi yn aros yn glir, pocedi niwl yn ffurfio ac felly'n oerach yn disgyn i'r 8 neu 9 gradd. Peth cyntaf, bod y fori ddigon tebyg i heddi i'r gogledd a'r gorllewin, fyddi yn aros y ddigon cymylog ar y cyfan yn braf i weddill Cymru. Ond yn ystod y dydd wedyn ni, wel mae'r cymylau yma yn mynd i fod yn dechrau symud yn raddol tua'r canolbarth a'r de, ond erbyn ganol neu hwyrach pnawn fori, wel cyfnodau braf yn datblygu unwaith yn rhagor. Ond mae'r gwynt yn mynd i fod yn cryfhau rhywfaint yn ystod y dydd, fori'n hyrddio rhyw 20 neu 30 milltir yr awr ar hyd yr arfordiroedd, sy'n golygu i'r dwyrain a'r de-ddwyrain yn cyrraedd 26 neu 27 gradd, 22 neu 23 gradd i weddill Cymru erbyn dydd Iau wedyn ni, wel yn sych gyda chyfnodau da iawn o heilwn i fwynhau unwaith yn rhagor. Yn gwynt yn gostegu erbyn hynny beth bynnag sy'n golygu i'r dwyrain. Bydd yn teimlo'n gynesach eto i 26 neu 27 gradd Celsius. Diolch. Ie, sy'n byd wedi gwneud i droi'r gres ma lawr o dwys bach, nag oes da ni'n diodda dipyn bach. Dim cweit, mae hwnna'n lyflu. Ti wedi cael dy ginio? Dim to na, dyna'r job nesaf. Achos mae'r teulu yn y neuaddfwyd. Fi wedi clywed bod yna halwmi neis iawn i gael yn y lle bwyd. Cawsilian. Ie, wyt ti'n ffarmwr felly? Wel, hanner. Da ni'n bell iawn o'r tir nag oes. Dos ti gael dy ginio felly. Da ni wedi cael ginio, gobeithio bod chi'n ddadra hefyd. Ac yn eista yn gyffyrddus rwan i fwynhau yn darllediad ni. Ond seibiant byr rwan, dwch yn ôl ato ni. Hynny wedi'r newyddion, ddaw nesa yma ar S4C.